khâu hay đi có mày rồi cái sao riêng rồi cái su băng khó này là na dài cái riu lâu thuần cu na lu xuân băng đi khó bu bam la luna kan đi khao riêng ra mi na quay tiếng sen quăng bam tay in khoan na he ta bui nôm cà riu đi cho dinh bang này là na cà riu bam sini cặp na in tâm mai này là he ni nghe in tâm mặc quy ra bu bam la luna kan đi khao riêng ra mi na quay tiếng sen quăng bam tay in khoan na he ta bui nôm cà riu ni cho đi khó tăng mắc quy ram ai lúc mày đi in tâm sini thuần cu na cà riu bam đi khó gu lâu mày bu bam la luna
cái hymn đại điều hallelujah cái hymn đại điều hallelujah anh yêu thuần này Manuel mới quen lá sắm khóc 1 2 2 1 2 2 hai khát suy nát cái này
175 ra gọn rồi anh yêu ta riêng là cậu bầm mấy người nữa hoàn danh còn thao riêng này làm ra thằng cô sống khâu ra gọn rồi anh yêu tên riêng là cậu bầm mấy gậy na cái bầm tung cây lâu cái nè tuy thầy anh như tuồng program cả hậu nụ khang ra cũng là pop lâu nè cái lum lâu ni mấy thầy cậu Philip cả mày pastor cả rụ long Baptist Church cả mày ra cũng mà ra cũng không cạch của lâu cái như thế
Proverbs chapter 19 verse 21 ไม่นนรีสำแรงไปนะแรงบนหน่วยที่เกริงเป่ารีส่วนมีนัดใจวางตังคนนี้อันนี้เราวางตาสักวงสุนามีไว้นัดปีบุงไกลเราข้อเราวางตาทนกุนเอาในเราข้องามปรีมีราววังติงแสงแสงราววังนังตักงานมังนาได้นะทนกุไว้นังรี the fifth women conference from my Baptist Churches Council RBCC ที่ให้เจ้าลูกไปแจ้งคุยใส่ปุ้ยนุ่งไว้ตรงสำแรงให้กายนาทีวางตังเราบ้างจะทนกุไทย that 17 คนน่ะใส่20ขับมีเงินน่ะเราคนใจเราเท่นังรีสกินจะเรียนกายมีที่เราเท่อดีตกรรมกายโซ่เราองตักงานมังนาทนกุไว้ตอนนี้อันนี้ตะไคร้ตอนนี้มีตรงตัวกูเห็นเขาก็เลยนั่งเสียเราดับไปตรงไทยใจเราหน้าบ้านไม่รู้อะไรนะสุยไม่กะไม่แต่เขานี่เราคนนี้นับปุ่มตันจีเรานับบุมังที่ปฏิกิริยาเดียวกันไม่กูเห็นนั่นแต่ใจสุยนั่นใจงามขนาดนี้ข้าเราท้องให้นั่นเราไม่นั่งตรงไกด์ซัมเดลิเวอรี่นี่ไม่รีเบรนอภิลาทางกาลก็ไม่ได้นี่ไม่นุ่นให้ซูไม่นุ่นกูเห็นขังนั่งตรงไกด์ซัมไม่พุ่งไปวงนับนี้ไทยไกด์พอเราคนนั่งปุ่มตันจีเรานั่งตรงบุมังปันรีตะเกียนายไม่กวยวางลงมาไม่ให้ซูไม่กวยขังตะเกียนายรับไม่ได้สับปัสสาวะปังฟังนั่นข้าเราต้องไหนตรงไทยไอ้นั่นเราเมื่อกี้วางลงมาไม่มาใส่กวยนั่นลุงนิ่งที่นั่งรีกสูเราวกันดีตรงจนกวยจะละกันเราวกันนี้ริไม่รักวงไม่ตรงกระลงเขากระแพงครอยอันนี้ตัว disturbance นุ่มไม่กวยที่นั่งรี control เราวนั่งตรงบุมังท่านไม่ได้ไม่กวยนั่นแต่ inspire เรานะนั่งรีลำรวยเรานะอันนี้กวยนั่นนั่งตรงสยามไกนั่นละตรงนั่นแต่ปัจจุบันไม่สูงขังไม่ต้องดวนให้แต่ใครนี่ไม่ต้อง activities ก็กวยนั่นบ้านศิลปินของไทยเขาทำก็เลยลอยมีเผานั่งรีข้าลูกผู้เท่านะให้ให้งามปรีมีรางวัลป้อมสุคริสต์จังก็ศิลปินของไทยอาเมนท่านมิสซ์ตัดที่เราหวังเขาเนี่ยต้อง service ด่วนกว่าตัดไก่ขังเขามาเนี่ยต้อง pastor นะเขามากระลมเรากันเท่ตอนนี้ต้อง service ด่วนกว่าเขามาตัดไก่แบบนี้เท่เขามาตัดไก่มั่งไม่หัวเขา call to worship แต่เขามาอเบียกทั้งนี้เขามาป้าเรานี้ไม่ไก่ได้กินจำเขางงอันนี้เราหวังตัดทวนเขาเราหวังอันนี้ตัดเก็กเราไม่ปูเขาอันนี้ในล่านะส่วนเขาอันนี้ทวนกูนะทวนปิลูในล่านะส่วนนะก็หูเขาหวังเขากำลังทูริงเป่าหายได้ไม่ระวังเงรากวยรู้เขาได้เลี้ยงไม่กวางเงกวางโง่อันนี้คุ้มไก่นักตะกลุมโคอันนี้แต่ดำเล่าไม่ปูริงเป่ามาเขาตั้งคุ้งไข่โคก็ไม่ให้อันนี้ระวังเงอันนี้ให้ก็ไม่รีแกงเราบ่ไม่นุ่นเน่ก็ไม่รีมากวดบ่ไม่เราจิบบังเงก็ไม่รีซาไม่ใส่กิงโคไม่หาระวังตรงหลักกลางเทจุเล่าไม่กระถุยเขาระวังตรงสวยทำได้ไม่สุดีวไม่ไก่น่ะตาไก่ไม่จิงบังทวนกูเวมาใส่ให้ fifth women conference ตวงขับไม่ตวง service เขากระดำลานจำขังกวงเราหน้าบ้านไม่มันใส่ให้ซูไม่ที่หาคริสตาจันครูนักมาทวนเรื่องไม่ตวงเงมากวงเราบ้านไม่มันใส่ซูไม่เขาในลามันชุนจักไม่แต่ไม่แต่ก็มาในไม่สุกันเดียวมาใส่อันนี้เราหน้า conference ตัวน่ะสานบ้านไม่ได้ใส่จิงบังเราก็มาลอยกันนี่เทมันทวนทูนี่ตรง conference ใส่ history ใบกันนี่เท history สุกันนี่เทก็มีเจนเราหน้าคำช่วยมีตรง service เขาไม่ก็นั่นในลานะเราเขากลุ่มไม่เลยก็จะเอาแล้วนะไกเลี้ยงไม่ต้องจิงบังที่สุเราโคก็มาเราต้องสวยเหี่ยมได้ลากเดียร์เราขังไม่ไกนักการำโคสามเหี่ยก็มาสาเรานี่เท่ก็นะservice ตัดการนี้ไม่ต้องด่วนก็ไว้ให้ไม่ไกนักเขาไอ้ก็มาป้าละแค่กำลังทุกโปรแกรมแต่ไม่ไกนะนายบำการเท่แต่นะก็มาสาเรานี่ลุงไก่เท่มาเต่าต้อง service เขาเราต้องไก่จำอันนี้ก็พุ่งกังเรานี่ไม่ให้ Reverend อภิลาทังกาลRBCC ตรง Women Secretary ก็ไม่รู้ก็มาเราหวังตรงไกลซ้ำแต่พุ่งวังเราปนี้นะlet people นะ new woman in Christ คริสต์เขากระทัดไม่ปุยเราไม่แต่กระทัดไม่จูไม่ตัวนี้ก็ไม่เราไม่ตรงลัดกูบังเขาปรีระช่วยนะก็มาเราปนี้เทมาแต่เอาทุกอันอยู่ขัง service ไรเลี้ยงไม่เขานุ่งบาโซนขังก็มาลูกเขาก็มานายนะบัมเทมากันอยู่รัตันนะก็มากันอยู่ตรงกันแต่ก็มากงลาเราบัมปุถุมากันอยู่รอนาตานาบัมขดตาอันนี้ตวงก็ลาตันนี้ก็มา inform เรากันเท
churches ko goi na tuang women tuang president kanyuta hay tuang hu biak khau gwangdung lo khang tuna inform shlo kan mitai thokup mai gwangdung lo mu mai nai e tui thai tau kuma hu kha kha mai ga ina ni tuang bam ta kuma gong la lo diu khang ti thai ka loi dan mi tuang the nong ba zon kuna ra gwang tuang lu gai mi tan mi ga nan king cham ra kho Hello, churches ko na tong president way hu khogang dung lo khang tuna samitai tu itong thakum itong church president gong mage sai ta tho vice ni bam noe ka leader secretary ni bam noe mai ha ka new phans na gong dung lo wo samitai ka loi da na ti thai da mi tong the
ทอนกุเทน้องบาจอนเราหวังตวงลัดกลางแต่ก็มาลู่สุนะคนไกลมันน่ะชวนเรากันไหมนั่นอยู่รู้เขาเราหวังตวงสวยทำได้มีที่เราไม่สุกันดีทั่วก็มันเต่าทั่วอันอยู่ขังไกลเลี้ยงไม่ตรงกันแต่ก็มาวงเทอันอยู่ตวงปรีไปแต่ก็มาเต่ากันกงลาบัมปันเทให้ก็ไม่เจริญนะไม่ไกลน่าติ้งสิกไม่อจุดไหนบัมสนิทแข่งเราหนักกันลุ่มไม่เล็กเจ้าแล้วนะอันอยู่เขาเราหวังแล้วนะตะบุยตวงกระชุเราปนิเจ้าแต่ไม่ไกลน่าแข่งนะบัมขังแต่ก็มาริมนะซิมสินะแข่งเราบัมขังแต่ก็มาที่ไทยไม่ตรงเท Now I would like to call upon our respected speaker Reverend Apila Thangal to come over the stage and deliver the message ไม่ต่างเงี้ยที่ท่าโปรแกรมกันไหลไม่ได้ไม่กระสักไหนเท่ก็ไม่เจริญนะ Music team คันนี้ judges คันนี้เลยนะก็มา song presentation กันไหนเป็นเทปปรีเลยรัตที่ท่าCheck. Good evening to all. Guy meeting sin mo na. I wish we are beginning tonight. Asay ka ko di guy no connect na ka ne. But tonight we are coming to the end of our conference. Kumige say hello mai tong ting sin na bang kon thai. I want to just shout this slogan. I want you to respond. God is good. Okay. He has blessed us today better and better each day. Even by the weather, God shows His favor for us. And I also thank God for this rare privilege for me. Because during my more than 25 years of ministry in God's field, I have never come across such a big gathering. I will really like to say that from the bottom of my heart, and this is a really sincere expression, that this is a really big gathering that which we have not seen even in the international. International level 3 days coming together, singing with all the different choirs from different women's societies. I think it is worthy to enter in the Guinness record. Do you agree with me? Lift up your hands. Yes, let God do the remaining things what we desire in our hearts. I'm so happy that I have been working with the RNBA Women RNBA Association. And I'm sure RBCC now, the present with the new nomenclature, is still the constituent body of MBC. RBCC but by coming to this 5th Women Conference, I've come to know more about what Rongmei Naga, what this convention or churches council is. Women Conference, 5th Women Conference, my Baptist Churches Convention Council to be God has really blessed upon the Rongmei people with more than 193 churches. With members, more than 28,000. Baptized member and out of that, today we are seeing more than 10,000 women members. I'm so encouraged because under MBC Women Department, RBCC Women Wing is there to support the ministry.
MBC ตรงบังเขา Women Department เขาใส่ RBCC ตรง Women ตรงนี้ไปนะครับมาตุ้งเสือบ่ไม่เขาจะทุ่งกุไทย I see God's blessing upon this tribe and the council. ก็มาอะไรไม่ต้องจัดขังไม่ต้องรองไม่ต้องจัดขังระวังตรงสุเฮียมที่เราว่าไม่คันนี้ไม่ต้อง Church Council ขังระวังสุเฮียมที่เราไม่เข้าไทย Not only blessing the population. มันใส่ไก่ไม่ต้องปัดไม่ขังนะคะสุเฮียมรับมาไง God has placed upon with all the blessings so many doctors, engineers, ICE officers, MCS officers, and so many award winners. ก็มาสรินไม่ต้องระบบนะสุเฮียมที่เราไม่ให้ด็อกเตอร์ระดับมาใคร IS officer ระดับมาใครไอ้วัดกระซาปังนะระบบนั้นนี่มาใส่นั่นก็นิ่งติงตักที่เรานะอาจุสุเฮียมที่เราว่ามันจะเฮาไทย I see the resources here, right here in this place, to build upon the Church of Christ on this earth. ก็มันไม่ต้องพุ่มลิงเขาอาศัยให้ไม่ต้องบังก็สนะระวังตรงพุ่มลิงตั้งเท้าข้างนั่นนี่เขาปฏิกเงินได้ไม่ต้องมันใส่เขาปนิดตะบุยเขาปนิดนายว่ามันจะเฮานะบอมไทย And I also must thank the RBCC Working Committee for giving a place, an avenue for the women to be the directors in one of their zonals. ก็มาอะไรนะ RBCC ตรงcouncil ถึงทุ่งกูเวตุไม่กี่ทุ่งตุบิสนาตุบิเทนั่นนี่ตรง council ก็ director ปังกูแต่นี่ตู้ไม่แต่นี่ตีกระสาวเราว่ามันจะทุ่งกูเว And when I see today's conference, the whole from beginning till this end, ก็มาใส่ไม่ต้อง conference เขาไม่กันเขาทำเขาใส่ล้วนไม่กันก็เขาไม่กันก็พาย I see the support of the men partners. ก็มาอะไรเขาไว้ทำไมตัวกายไม่กวาดนี่นั่นอยู่เรามาตรงเราว่ามันจะเขามากันแต่ไปนั่นทุ่งกูเว And I see the positive response coming from our Rongmei men society. ก็มากายไม่กวาดคนนี้นั่นอยู่ลงได้แล้วนะตู้ไม่จะกัดจิ้วเราว่าไม่ได้เขาไม่กันเขาไปนั่นทุ่งกูไทย Without your support, I think the program would not come this far. นั่นนี่เราข่าวเราว่ามาคนนี้ติดต่อกายไม่นั่นน่ะอาศัยตรงโปรแกรมข่าวเราว่ามาคนนี้ติดต่ออาศัยตรงโปรแกรมให้ลุ่นเขาไปบำตุ้มมาไง And I see the future, I see the vision that more and more the support will come from our churches to support the women in the ministry. ก็มาอะไรลุ่มไม่ตัวไม่ถูกงงนี่ไม่กันข่าวไงนะอาศัยของสนิทไงดันนะตู้ไม่นึกไว้ตรงตันดวนเขาตุ้ยเขาก็ไว้นะครับนั่นนี่เราข่าวเราไม่ต้องสนับตะวงปฏิเทศที่ไม่เขาไทย I'm going away tomorrow with this good news that what God is doing within the people of Rongmei. ก็มาอะไรนะใส่ไงไม่รักซ้ำพงษ์อัฐวนกันแต่ตะกันปฏิเทศรักวงนั้นนั่นนี่ร้องไม่นั่นดิ้งเขาตุ้ยต้องไงไม่ต้องตันตาเราบ่มเศร้าตุ้ยไม่ได้พงษ์แต่ตะกันปฏิเทศ And let us not forget to thank God for all the blessings that He has bestowed upon us. มารักวงนั้นนี่ขังไงไม่ต้องตันตาเราบ่ไม่กลัวขังแต่ทนกูขมูริเขา For the closing of our conference tonight, our topic is based on new women in Christ. ก็มาใส่ตรงลอยนี่ไม่ตรง conference ตรง service ขังที่เราไม่ตรง topic ใคร And ดูไม่กระทันคริสตาเขา And tonight we are going to share, so we may take longer time. ก็มาใส่ละหันไม่นายที่ไปจางกับการที่นั่นเราสังหลักบางคนนี่เว้ย And I'm sure since tonight is the closing service, there will be so many other things to be done. ก็มาใส่ลอยไม่ตรงจิมังที่ไปจางคนนะรำบ่ายมินิอาจุดินาบางของไง But I continue to pray to all the delegates, especially for 3 nights and days sitting outside upon the bamboo so patiently. I really appreciate you. ก็มาเอาหน้าทุ่งกูเราหักนี่ทำไมทุใส่กงดุงนับปมไก่ไปพุ้ยก้อยจางในทุ่มจิมังก็ทุ่มจางในทุ่มนั่นนี่ไงไปบุกนะครับกระรักล้มเขาแต่ดุงแล้วนะนั่นนี่สิรินข้างซักไม่ตรงแข่งอะดุงเราว่าไม่คนแต่เขาเราไปนะทุ่งกู Thank you for your patience and perseverance. นั่นนี่เราแข่งซักแล้วไงคันนี้ลงนิ่งซังอะแข่งแล้วมันจะทุ่งกูเว้ยจำแต่สาดนี่ Yes, when we talk about the new women, อันนี้รู้นะตู้ไม่กระทันลำเขาซาคนนี้ไทย I want to quote a statement. ก็มาอะไรละปั๊มขัดอะไรซาลงนี้ Everyone has inside of her, ไม่ก้อยนะครับกระลุกเขา inside of her, a good news. ไม่ก้อยนะกระลุกเขาไก่ไม่ต้องรัดซ้ำที่ไหน And the good news is that ก็ไม่ให้ไก่ไม่รัดซ้ำคือตุบิโซ่ตุบิทิท่อ you don't know how great you can be. นางร้านนางไทยมาไก่นางอธิกรรมสรินไหมนางตะสรินไหมอธิกรรมได้ไก่นะดำเราสู้ทำไมนางไทยมาไก่ And how much you can love. นางรัสรินไหมรำเซียนนางเซียนเอาไว้ทำไมนางไทยมาบัง What you can accomplish. นางพันธีของนางรัสรินไหมตรงนางตันงำเอาไว้ทำไม And what your potential is. นางเขาที่เราว่าไม่ตรงตันตั้งขังนายว่าไม่ตรงอาจุนายว่าไม่โซ่ทำไมนางไทยมา I close the quotation is by Annie. อันนี้ทำไมเราก็ไม่หิวเอาไว้ Another quotation is here. มาโคเทชันคันนี้หิวเอาได้เลย I quote, the women who follows the crowd
tu mai kharona masai kangdai ta lai zon ta ba mai ta ho will usually go no further, ka mai ron ta dungam to khai not further than the crowd. ไม่ต้องกังได้ไทยไรแต่ว่าไม่ต้องกังได้ไทยตั้งไรแต่ละต้านกันเป็นไทย The woman who walks alone เกี่ยวตู้ไม่ขาดกระดาษนะครับตัดละนะ is likely to find herself ไม่ตู้ไม่ตะทอกระดาษนักก็ไม่ผู้โตคนนี้ in a places no one has ever been before. มันใส่กันขั้นนั้นตัดเต่าไม่บ้างแต่ก็ไม่กระดาษนักตัดเต่าคนนี้ I close the quotation. ไม่ต้อง It is by Albert Einstein. Albert Einstein สาโลเมลาไทย He talks about a person. มาใส่กันขัดลำเขาก็ไม่ก็สาโลมี The Latin word nov means new. ละตินเวลาก็นอฟตัวไม่เห็นกระทันตัวเป็นอะไร This Latin root word is the word origin of number of English vocabulary. ก็มาให้ตรงละตินไม่ตรงลัดโครนาอังกฤษไม่ตรงลัดเข้าไปนั่นละกลางปากไอ้มาคนนี้ Because from the nov we hear about novel, นอกตัวไม่ลัดโครนา novel ตัวไม่ต้องเล็กบุกขี้เล่าไม่ต้อง novel นั่นนี่เก่าเว้ supernova, supernova ตัวไม่นี่ตรงลัดโครนา and ไม่ตรงไง renovate. ก็มากระทันกระเสียมทำไม renovate ตัวไม่นี่กุตรพันไม่ตรงไง So the Latin root nov is easily recalled through the English word novel. ก็มันนะละตินไม่ตรงลัดเขา nov ตัวว่าไม่ลัดไทย novel ตัวไหนคันนี้เราไม่ใช่novel Yeah, it is like recall through novel. Okay. English. novel ตัวไม่ตรงลัดกลางกุตรนะไม่ต้อง nov ตัวไม่ตรงลัดแต่ก็มาตีนิ่งเต่าเราได้ So when we read a novel, we experience like the one that has never happened, and so is new to you. อันนี้เรา novel ตัวไม่ปรีบุกขี้เล่าไม่ novel ตัวให้แต่ปากวัดไม่กันข่าวอันนี้ปาเต้าจังไม่ต้องปาเต้าเนาะอันนี้ปากวัดเป็นไง Women in English has progressed over the past millenniums. The word women. ก็มา WOMAN แต่ว่าไม่ให้คำเลี้ยงมันให้ปันแต่ว่าไม่ตรงไง So this wife man means female human. wife man แต่ว่าไม่ให้ตู้ไม่กายไม่ก็ไม่ตู้ไม่ขาดตัวไม่ตรงกันน่ะนี่กายไม่ขาดเท่ให้ก็ไม่ตู้ไม่ตัวไม่ตรงกันน่ะ And when we see the word man, it has got gender neutral meaning. ก็มา man ตัวที่ทอดบางเวลาก็ man ตัวที่ทอดกายไม่ที่นี่ตู้ไม่ที่นี่ man ตัวที่มันใส่ตะตัวนั้นสาบงคนเนี่ย So like the human corresponding to the modern word, English word like person or someone we call. เท่าไรก็ตัว English เวลาเขา person ตัวมันขาดแต่สาบไม่ตรงตัวก็มา man ตัวว่าไม่เลยสาบงคนเนี่ย man MAN ตัวที่กายไม่ตระไม่มันใส่ตะสาบงคนเนี่ยตัวไม่ตรงไง Again, when we see the new woman in the term that is used at the end of 19th century, ก็มาตาว่าอันนี้กระทัดพัฒนาไม่กันขอกระทัดตู้ไม่ตรงที่ตอน 19th century ถึงรวยกันไม่กันก็จะเอาทุกคนที่ถ่าย this group of women were pushing against the limits which the society imposed on women. ก็มาให้ตู้ไม่นุ่นดูนะกันที่ไม่กลัวนะตู้ไม่ต้องก้มนี่ตรงที่ตู้ไม่ก็ตากันนี่ดูนะให้ก็ตานุ่มมาเกตุนะกันนี่กันนี่รันนะโอ้ตาบางคนนะให้กัน So today when we talk about new women, we can say about like liberated women or feminism. ก็มาตาว่าอันนี้ดูนะตู้ไม่กระทัดวิธีทอตู้ไม่ไอ้นี่ตู้ไม่ให้กายไม่เลยสับเด็ดนะกายนะว่าไม่ต้อง feminist สาวว่าไม่ต้องให้ก็ไม่นุ่นแต่นี่สาวบางคนได้ So the new women was a response to this limiting roles of wife and mother. ก็มันตากระทัดตู้ไม่กระทัด new woman แต่ว่าไม่นุ่นท่าเท่าไรก็ตู้ไม่เหาะไม่ขัดเนาไม่ขัดนาตู้ไม่นักเรียนมากันนะตู้ไม่ตาซามีฮะให้ฟังขอตู้ไม่นี่สนุกเด้ตู้ไม่ก็ให้ตู้ไม่กระทัดนั่นนะไม่ขังตะกันอยู่นะรีอดอบงคนได้ Starting from late 19th century, more and more women remain unmarried. ก็มัน 19th century ตรงรวยกันไม่กันก็ตัวตู้ไม่นุ่นไอ้ตัวมีแต่ละแค่ไม่ขัดเนาสุดละแค่ไอ้ตู้ไม่ไอคิวเด้ตัวน่ะก็นี่มีละแค่ตัวดิ่งนะบ้ามีนี่อสุนัยบางคนได้ Until later in their lives, they gain education, organize more for women's group, and they work outside the home. ก็มันกันนิวแฮหลายเด็กนี่ซ้ำเต่าแต่เท่ก็ไม่กันถูกกันนิวนะกายตรงปางเขาตู้ไม่กว่าจะตีกริ้วแล้วนะกันนิวนะตู้ไม่นุ่นตรงอันนี้ตรงคิวไข่ได้ตัวไม่ก็แต่กันนิวนะไม่ขังแต่กันนิวนะกระรำตะบำคนได้ And when we read in the history, we also come across that women were also supporting the war effort during the First World War. ก็มาตู้ไม่กว่าเดี๋ยวนี้รีดาวนะบ้าไม่กันก็รีดาวไรไหม World War I คนตรงนี้ตู้ไม่เราไปนะคะคุยแต่หมดตรงนะคะนะบ้าที่นี่ So Rajeshwari Sundar Rajan, Rajeshwari Sundar Rajan ตัวไม่รู้ 1993 has termed the new Indian women 1993 ที่ให้
อินเดียกระทันตัวนะก็มากริ้วไม่อินเดียกระทันตัวนะสาวบางคนเนี่ย It is to say an independent or professional women. ก็มาให้เราสาวบางคนที่ตู้ไม่กระนั้นก็ดิ้งน้ำไม่คันนี้ตู้ไม่กระนั้นตันตาอันดิ้งน้ำไม่ตัวไม่ตรงก็สาวบางคนเนี่ย Able to stand on our own feet. กระนั้นก็ไม่ดิ้งน้ำไม่แม่งข้าก็งั่งแล้วมันดิ้งน้ำไม่ตู้ไม่นนตัวนะก็บางคนเนี่ย And able to defy even certain customs that is against her. ก็นะไม่กระนั้นตู้ไม่กระนั้นดิ้งน้ำไม่เกี่ยวกระเรียกเรานั่งก้มหนุ่มอะไรตัวนั้นไอ้ก้มกันนี่เดียวตัวนั้นดิ้งอักขังน้ำไม่ปุยนนตัวนั้นก็มาก็บางคนเนี่ย So the term new women always referred to the women who control over their own lives, be it personal, social, or economics. ก็มา new woman ตู้ไม่กระทันแต่ว่าไม่เกี่ยวเท่าโซ่ตัวที่เท่ากระนั้นก็ดิ้งน้ำตัวนั้นกระนั้นก็ปันตีคันนี้เราไม่ได้ใกล้ขุดเขาคันนี้เราไม่ได้ใกล้น้องกับปันบ้าไม่ให้คนตะกระนั้นไอ้นิ่งไม่เกี่ยวให้ดีตัวนั้นดิ้งน้ำไม่ปุยนนที่ให้ก็มาตู้ไม่กระทันตัวนั้นก็บางคนเนี่ย new woman ตัวนั้นสาวไม่หาย That is the general word meaning that we find. Let us turn to the Bible, what the Bible say about this new woman. ก็มาเอาสาวไม่เห็นท่อ general เขาคันนี้เราไม่ได้อันนี้ตรง social aspect เขาตู้ไม่ขัดรนะกระตรงตู้ไม่ขัดสุไม่ตรงคังรีอัดดาวนะดิ้งนะบ้าไม่ตรงลำเขาตัวสาวไม่ตรงก็มีอัดดาวท่อ Bible เขาเราบอกรนะอันนี้เขาตู้ไม่ขัดทัดเกี่ยวตู้ปุยโซ่ตัวไม่ที่นี่เจ้าตัวเขา 2 Corinthians chapter 5 2 Corinthians กันไหนไม่ Corinthians ปุ่งตวง17เล18รุ่นนัสไนเลยรุ่นนัตศาสตร์กันไหนไม่ Corinthians ปุ่งตวงรุ่นนัสไนเลยรุ่นนัตศาสตร์กันไหนไม่ Corinthians ปุ่งตวงรุ่นนัสไนเลยรุ่นนัตศาสตร์ให้จางรวยเท่าปุ่นี่คริสต์ขับบ้านปุ่นไม่ได้ก็ไม่กระทันดีเทกระานได้ตัดกันเทกระทันกงตัดเทมีกวยหายคริสต์ปานรวยอันนี้อุตกะเขากวดที่สุเราดัดไม่ปูขัดนี้มีกวดที่สุเราดัดไม่ตานให้ตานขังอันนี้เขาอินสิเราไม่ปูระวังก็ไม่รอยตาเราไม่ตานแน่ So this from the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 16 and 17 and 18 is talking about the new creature in Christ. ก็มาให้ตาสาวไม่กันไหนไม่กรินปุ่งตรงรุ่นนัสไนรุ่นนัตศาสตร์ก็สาวไม่ได้เพราะว่าไม่ยิสุคริสต์เขาไม่กระทันบัมได้ไม่ตรงลำก็สานาบัมไม่ตรงไง Behold, all the old has gone, and now in Christ we have become new. เจ้าที่เธอกระานแต่ตั้งน้ำกันไทยเพราะว่าไม่สุคริสต์เขานี่กระทันสุลงไทยตัวนี้สาระ When we talk about this new, that means we were having ourselves, but again that the particular person has become a new being in Christ. อาตาไม่ต้องไม่กระทันสาวไม่เกี่ยวอันนี้หัวอันนี้ตันเด็กคิดว่าคริสต์เขาอันนี้ใครอันนี้ต้องใครเรียกอันนี้หลวงอันนี้ปันตีให้กระทันกว่าลีพ่อไม่ได้ So when we think about the creation of human being, again we go back to Genesis chapter 1 verse 26. ก็ว่าอันนี้เรามันใส่กระเสียบไปตรงดำไปตรงลำภาษาทุกคนนี่ที่ท่อเท่าไรไหมอาคาตรงจุดนัจรกแต่ก็มันตักอันนี้เผาตะปนิไทย God said, "Let us create men and women in our own image." เราบอกเราสาคนนี้อันนี้มันใส่ตาอันนี้ลุนลุยไปคนสันดำเข้าตัวนั้นเราบอกสาบงคนนี้ Male and female. กายไม่ได้ทูไหม So the women is there in God's creation. ก็ไม่จางอันนี้ไบเบิลเขาสาวิไทยทูไม่เห็นนี่เราบอกเราดำเล่ามาคนนายบางคนไทย Again, when we see the same creation story in Genesis chapter 2 verse 21, ก็มาอันนี้เรานายซับไม่ตรงดำเล่าไม่ตรงปรีแต่เท่าไรไหมกันนายตรงจุดตะขาคนจะสาวตัวที่นี่เขาตะปนิเห God created the women from the rib of Adam. เราบอกเรานะตู้ไม่ที่เหอดัมตรงจัดเบียกตรงนั้นไปเราคนละปานก็เสียไม่ตรงนี้ So in Genesis chapter 2 verse 22 it says, เท่าไรไม่กันนายตรงจุดนักนายคนจะสาวที่เขาปนิ Adam named her women. ก็มาอดัมเรานะตู้ไม่ปุยที่เห woman ตู้ไม่ตัวนั้นก็เก่ากันนายก็สั่นพอเราคนไทย And we also must understand that this woman is created in God's own image. ก็มาอันนี้ไทยข้างในตัวไม่ตัวไม่ตู้ไม่เห็นนี่รักหวังตรงลุ่นลุยไปเขาดำกันในตัวอันนี้ไทยข้างใน The right helper for Adam. อดัมแต่มาตุงเราหนุ่มไม่ข้างดำเรากันใน So when we talk of helper, many a times we misinterpret and we use like servant. ก็มาอันนี้เรานะ helper ขาเราไม่ตัวไม่ใช่เนี่ยบังก็มาเนี่ยนี่สามไปตรงนี้นาย But helper means it's not a servant, not a slave. เกขาเราไม่ตัวไม่กี่โทบังรับมาไง But in the Old Testament, oftentimes the people of Israelites cry out to the God, God my helper.
ก็มาอิสราเอลมันนู่นนะระกงเขาเก่าเว้ยระกงเลยอาจจะข้าเราไม่ปูตัวนะเก่ากันได้เก่าไปได้ So if the term helper is addressed to God, how can that helper be a slave? ก็มาให้ตรง helper สาวว่าไม่ข้าเราไม่แต่ว่าไม่ตู้ไม่จะดำเราไม่กันก็พินสินปิ้วไม่ต้องละกลางให้เพราะว่าไม่ระวังอาจจะข้าเราไม่ปูตัวนะเก่าไว้ที่ท่ออากูมาให้ข้าเราไม่กิ้วบังนี่น่ะเศร้าตัวเป็นอะไร Again, we'll see from Genesis chapter 3, verse 9. อันนี้เรานะเท่าไรไหมสกิลตรง 3:9 เท่าไรไหมกระทุ่มตรงสกิลก็จะเจ้าตัวที่เขาปนี้ God created everything so beautifully, and after the completion of creating the woman, God, after seeing His creation, He said, "Very good." ก็มาระกงเรานะดำเราไม่ต้องกูให้เลยงั้นไม่ต่างมันใส่ตู้ไม่ขันนี่กายไม่ดำเรางั้นไม่ต่างแต่ก็ไม่ตาเราไม่ดำเราไม่กว่าจะเจ้าเรานะมีเหตุกายหาเกยจนระกงเราสักกันได้ The complete creation of God was fulfilled after creating the women. ก็มาระกงตัวดำเราไม่ให้รวยกันไม่ให้ตุบิกันเพราะโซ่ตุบิที่ท่อก็ไม่ไรไม่น้องให้ก็ไม่ที่เมฆขันนี่นายขันนี่กูไอ้นั่นดำเราแล้วนะตู้ไม่จะดำลอยเรารับตัวไม่กันก็ไปอะตัวตาในลอยเท่ตัวน่ะฮาวายเท่ตัวลอยเราไม่ตัวไง And God has given everything to Adam and Eve to enjoy and control and take care of the creation that He has created. ก็มาระกงเรานะอดัมและอีฟครั้งไม่ตาเราไม่กวยดำเราไม่กวยที่แห่นั่งในเราเจ้าสินน่ะบำเท่าตัวน่ะกันในของสินเราไม่ตรงไทย They were naked, but they don't feel ashamed of themselves. กันในปวนปิ้วมาขวัญในก็ตัวกันในขัดเท้าน่ะกันในจักมาไง But when they commit sin by eating the fruit that God has forbidden them, ก็ไม่กี่กันในเรานะป้าผู้กดมีกันก็ตายกันในตัวเดียวตัวไม่ตัวไม่กันก็ตาย they have fallen into the sin. กันในป้าก็กันในปนไก่เหล่าไทย And from there, the creation, the human being, we have strayed from our Creator. ก็มาให้คุยตัวน่ะอันนี้มันใส่น่ะกวยให้ระกงอันนี้ดำเราไม่ปูคนอันนี้ตัดดูน่ะตัดไทย In Genesis chapter 3, verse 9, when God was searching and coming to talk to Adam, God said, Adam, Adam, where are you? ก็มาอันนี้ Genesis chapter 3ตรงก็ได้16 3:9. 3:9ก็จะเจ้าไว้ไทยอดัมน้องตัวเพียงความโซ่ตัวน่ะระกงน่ะผู้ว่ามันจะนี่เฮาปนี่ Adam and Eve, they were hiding because they have committed sin. อดัมและอีฟระดุบอมคนไทยกลับมากันในปาบสุนัขไทย And when God was searching them, they were hiding themselves. ระกงน่ะผู้น่ะบ่มีกันก็กันในร้านน่ะกันในดุบอมคนไทย This is just my interpretation. I studied this scripture passage, or every time the preacher will preach on the pulpit that they commit sin by eating the forbidden fruit. ก็มาให้เห็นสาวบางคนเนี่ยไม่ต้องปรีดิดไม่กวยนะกันในนั้นให้ตรงตัวเดียวซ้ำไม่ตรงตัวไม่กันกันในป๊าบไปเราเทจนะก็มาสาวไม่แต่ก็มาอันนี้สุนทรบางคนเนี่ย But tonight I want to clearly say that what does it mean by the fruit? ใส่อันนี้จะมั้งไอ้นั่นนะสัตว์ท่าเหล่านี้จะไม่ทั่วไม่ไทยไม่ต้องติ้งไทยแต่ว่าไม่เกิดตัวบุยตัวเศร้าตัวไม่แต่ไอ้ซาเหล่านี้ The serpent tempted them. ไม่ต้องกายว่าไม่รุยตัวน่ะกงแล้วนะกันในแต่เทียมคนไหน And they met together. ก็มากันในชาวริวคนไหน And they committed the sex that God was forbidding them. ก็มากันในไม่กันก็ได้แต่ forbidden fruit นั่นสำคัญตัวบุยตัวเศร้าตัวเท่ตู้ไม่ละกายมันจะกันในแต่ดำเล่าไม่เข้าระกเรานะ forbidden fruit นั่นสาวไม่เกี่ยวกันในขั้นในขั้นตัวชาวริวเลยนะน้าปูสนะไทยไม่ได้ And when God was coming in search of them, Adam them to respond to God that it was not me but my wife. Eve was insisting me to eat. ก็ไม่ให้กันก็ได้ระกเราพูดนะว่าไม่กันก็ได้อดัมเราสาวคนไหนไอ้หัวเรามาแก่อันนั้นอีฟเราอาจจะเทียมตรงใดตัวน่ะอดัมเราก็มาสาวบางคนไหน And Eve was also trying to escape from that, and she was blaming the serpent. ก็มาอีฟเราเนี่ยนี่ไม่แต่ก็มาเรากระดานนักเขาตีไกลๆเรานี่ที่บ้านพิจารณ์คนน่ะไอ้เรามาแก่ให้ตรงรุยเราได้ตัวน่ะก็มาเราก็มาสาวบางคนไหนรุยกระโปรงเราได้สาวบางคนไหน This is the point where we are still the human beings. We are struggling today because of this failure. ก็มาให้ตรงน้ำมักไม่เขาแต่ตาวันอันนี้มันใส่ไว้ให้ตาวันอันนี้กระนั้นบำไทย If Adam and Eve could have responded to God saying, "Oh God, we have committed sin," God would have forgiven them immediately. อดัมและอีฟนะเขาเลยขัดตะคำมักแล้วนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเนี่ยอันไหนล้านดิ่งไทยอันไหนสวยดิ่งไทยแต่เพราะว่าไม่รู้ว่าหูบางคนนี่ไทยเราของเราโกงเราก็จะเลยแบบนี้ตัวไง But because of that sinful nature, we are still today with the sinful nature. ก็เลยขัดตะคำแล้วนะป๊าบตรงคนลุงคนแต่ลุงว่าไม่ตรงคนไทยอาศัยงานอันนี้ให้ตรงป๊าบตรงลุงแต่ลุงไก่นะว่าไม่ตรงไทย That's why we are called the sons and daughters of the sinful nature. ให้สาวอันนี้แต่ใส่ให้ป๊าบตรง
nalu na pau to ni to kau na ba mi to ngai And we still cannot escape from this sinful nature. kam hai tong pa tong lulung khu tra ani ta ngwan ani ta tuang ngam ba mai Tonight, I want all of us to think seriously about what does it mean by the new women. kam sai ji mang hai jang kro na tu mai ka than to na sa ba me kiu tu bui ta so to me ani ma gwa ta sai ka khat khla ni ai Imagine all the families, all the mothers, all the fathers tonight. asai ko na ba mai pui gwai pu gwai ko na ba mai me gwai We talk about the holy marriage. ani holy marriage nau than so me tong lam sa bam khonai As father and mothers, are we clean? asai pui khale pu kha sun ba ma ani sai than na lung na bang gwai ti so We always talk about holy marriage, but before getting married, we already met. We already commit sin. ani na holy marriage than mai na suan to ba me ke tho than mai to na suan sung mai hu ko na ariu la na ani sorry lo na khale kha ta thai na bam tong so Our crown is not clean. sai ani tong kan di than ma khai Our seed is not clean. ani tong pa bi than ma khai And we produce so many young children. kuma ani na mi ko tai ani na non aju alaw non de pon pa lo da kai thai They are all in the big cities, kani he ta we city da dai khulung na bam kai thai pursuing their studies. kani to na rek phu na sam na ta bam kai ai They are living there. Some of them are literally living like husband and wives. ngam ta we ani na non kai si tu na gan he lung na ani ta ani ko to na rek sam ta kan he ta bam kai min nun go he na pu so lung na bam na kai thai city khao They'll come back, but the parents will say, I want my children to have holy marriage. kuma kani ro han ngona me gan ko ta ana no to no thon son so ni dai ta na kuma ani sa ba me patik thai We are making mistake there. ko ta ani pai na ani lat me tong ta na Today the church cannot say no. kum ta be za sai phum le to lan thai tan sangam ma khai Because the wealthy people, the wealthy family, the educated family, the leaders of our society, they are coming and asking, so the church is mum. kuma sai he lungai me kai khun do na ana to solo ni de tu na ana han to talo manu ma kai tu na asai phum ling goi la sa ta ngam nga lungai me nu ding so sang dai me nu ding so tu na sa mang na talo ba me ta thai thai Tonight I want to challenge to all of us, if we want to bring the new person, new society, new tribe for the Rongmeis, let us make new from tonight. kuma ai sai salo challenge lo ni me to asai ani kiu ka that me tung za chulo na rong me ka that me ani ka kam thau to lo kho tu ti to ani ka pang ka lung kho ma me to ka that ta sai zima ani ka hau ni na dai Let us, as parents, let us be faithful and truthful before God. sai ani pui pu kha chulo na ani ra gong hu kha ani sup mai kani lum nu mai su ra khao And if we want to have the holy marriage, let us bring up our children in the right path. sai ani ron ani na nun ti hai than me na so ti solo ni ti to ani na nun ti hai sup me tong khao ani ka ni ti dai thau lo khao And I want the church also to tell the prophetic voice. kuma sai phum ling goi le na ni ni mai tong ra gong to la kang sala ba mai tong la kang ni amu ro sala ba mai tong la kang na ni hai le din ta ro Then when the things happen, there the new creation will start. hai tung din tat me ta khau ka ni ti to hai kui ta ka that ka ni ka hau thau ka ni thai Okay, when we think about the women, the status and role of women, sai ani tu me nun tuang ani tong ta ni mai khani ani tung ani ki tu bui so tu me ani ka khat ni thai women were treated inferior. tu mai ti he ka tin na kha kai mai me ko mani ani ko ma Second lo we class citizens. second class citizen ka nai mai citizen number 1 me number 2 ko mai kham khat lo we And even from the Old Testament, when we see the law of Moses, women were unclean. ani ro na old testament ka za me ga ko tai tu mai ti he pho mai dei tu na kam la lo we A woman who commits adultery should be stoned to death. tu mai kharona mai lung ma lo we thai ka tu ta da loi lo ni dei tu na moses tung lo ro sai They were not allowed to enter into the synagogue, kani synagogue ko da nu ma khai kani tong rakai ko da nu ma khai neither the temple. kani tong temple ni ko da nu ma khai They were not allowed to read the Torah, kani the tong law book. tu mai non te kara mai tong bible te torah te ti pa ma khai Teaching to women was not allowed. tu mai non khang ra gong la kang de lo nu ma khai Talking to a woman was a taboo. tu mai la ka su we thai mai te kham mak mai dei Women has to just bear children and do the household work. tu mai tong tan ki nga na ki pola na kai khot tong tan ki ta na ba mo to na ko ma old testament ko ni ko ma hai kum suam khanai Yeah, when we think of those things, when we think of the status of women, ani ra tu mai non tong standard tu mai non tong kai mai ku mai kai mai kan khao not only in the Old Testament time, even within our tribal societies, we still have that. ata ani tong tu mai tong
เกี่ยวกับโซ่ตัวนั้นจะไม่กันก็โอเทสเมนต์กันก็ตู้ไม่เจอไก่ไม้นักขัดมันมีตัวกุมอัตาวงานอันนี้ตรงจัดเขาอันนี้ตรงเรียกคนนี้ตะไก่นักกุมบัมได้ Because all the tribals we are from the patriarchal societies, patrilineal. เราไม่พิจารณาที่อันนี้ตรง tribal ไม่จ่ายบ่อยท่อ patrilineal patriarchal society เพราะกายไม่รู้นะก็ขุดลวกงากายไม่ต้องจันเขาตะไก่ไม่ต้องจัดสุดที่ไปจางครนะ patrilineal แต่ไม่ต้องกายไม่ต้องไก่ห่วงตัดไม่จัดสุดนะ The man decides for the society, the father decides for the daughter, the wife. ก็มากายไม่รู้นะก็ต้องก็ขุดไม่ข้างกันนี่ก็ต้องจัดข้างกันเน่าข้างกันหน้าข้างก็ไม่นะทุกส่วนนี้โซ่ทำไมก็ไม่ได้ข้างเราไม่ต้องได้ And the property is given to the boy child. ก็มารำด้วยให้กันหน้ากายไม่ข้างนั้นได้ตีนี่ไหม If the family does not have boy child, they give to the nearest family those who have boys. ก็มากระกายคนเขาจะกายไม่น่าพูดมาเกยตัววิธีท่อกระขังกระคนเดียงเลี้ยงมาขังกระคนตีลวกเรากันนี่ได้ So when we just compare it, our tribal society is also not better than the Old Testament during the time of Old แต่ Testament. อันนี้อยู่ตรงเต่าตะไคร้เนี่ยบ้านอันนี้รวมไม่ตรงใจคนนี้แท้อันนี้ตรง tribal society ก็จะคนนี้แท้ตะไคร้ไม่กันเขา Old Testament เขาเสียแต่ว่าไม่เท่าไรก็จะขันได้ So when we are talking about new women in Christ, when Jesus came to this earth, อันนี้ใส่ให้ตู้ไม่กระทัดตัวนั้นซานะว่าไม่ตรงลำเขาไว้ยิสุคริสต์ไม่ต้องกันที่เขาไก่ล้อมไม่กันเขา God has created us in His image, but we have fallen away from His presence. We have fallen into our sin, but He does not want us to perish. So He wants us to be saved. And there was no other way but only to send His only begotten Son, Jesus Christ. ว่าไม่สุเพราะว่าไม่รักวงเรานะอันนี้มันใส่ที่ให้ก็ลุ่นลุยนะดำล้อมไม่ตรงที่ไทยแกเถอะป้าไปผมที่พิจารณาอันนี้ก็เขาเราดูนะตาไทยก็ลุ่นลุยเราดูนะตาไทยก็พิจารณากระต่างก็ที่เมียงก็นี่ไม่ให้ว่าไม่สุคริสต์เรานะคะไกลเราแล้วนะอันนี้มันไกลไทยเราไม่รับมั้งนุตมากพิจารณาว่าไม่สุคริสต์เท่าไกล So เราไม่ตรงไท today ย it's only by the grace of our Lord Jesus Christ we are enjoying this status. ก็มาใส่ให้เพราะว่าไม่สุคริสต์จางคนนะใส่ให้นั่งเลยไอ้ใส่คริสต์ไทยใหม่ปุยขัดสุนใส่อันนี้ไม่ตรงบัมคนนี้บัมไม่ตรงไทยเนี่ยล้านบัมไม่ตรงไทย Because in Nazareth manifesto in the Lucan record, อันนี้เราลุกก็เจ้าคนนี้ไทย Nazareth manifesto ตัวมันก็เจ้าคนนี้ไทย Luke chapter 4 verse 18 from following when we read, Luke chapter 4 verse 18 คนใกล้ๆมันก็เจ้าคนนี้ไท God ย has appointed me เราบอกนะอาทิตย์เท่าเราไทย to preach good news to the poor, กายไม่ต้องป้าไว้ดินข้างลงซีไม่ต้องก็ดิน to ข้าง set the captives free, บังเราบ้ามันจะตีรีเราข้าง to make the blind see, แม่ข้างบ้ามันจะตีเฮาเราตะข้าง and to set liberty. ก็มาตีนะกังของบังเราบ้ามันตีให้ตีนะรีเราข้างตีรีดวกเราข้างตัวไม่ให้ So within this Nazareth manifesto, women were the most privileged group whom Jesus met, or for whom Jesus has ก็ให้ come. พวกมิสคริสต์ข้างตีเราไม่ต้องให้ตัวNazareth manifesto ตัวสาวไม่ต้อง Luke chapter 4 verse 18สาวไม่ต้องให้ไม่ต้องมันใส่ปังเท่าโซ่กังปังเราไม่ไม่ข้างบ้าไม่รีเรามันก็เท่าโซ่แต่ตู้ไม่นุ่นให้ปังก็แต่สังไงเลี้ยงไม่สมคนไทย I want to say that thank you God for creating me a woman. ไอ้เราบอกภาษานี้พวกมันได้ได้ทุ่งกูไว้แต่ตู้ไม่ทางตำเราไม่ข้างตาตัวน่ะไอ้เกานี่เอง All the women, I thank God because I am a woman created in His own image, and I get all the opportunities. อาทิตย์ตู้ไม่กันลุ่นลุยไปข้างตำเราแล้วนะไอ้ตาตานุรักไปดำเราไม่ต้องขอตานุไม่ต้องกวยข้างกระบักข้ามลาเราแล้วนะตานุข้างอัตเก่าเราไทย Yeah, when we see in John chapter 8 verse 2 to 11, John chapter 8 verse 2 to 11ก็จะวิธี we see here about Jesus and the adultery woman. อันนี้คุยจ้าคนนี้ไทย John chapter 8 verse 2 to John chapter 11. 8 ตรง verse 2คนน่ะ Yeah, it's about the story of the adultery women and Jesus, their discussion. just 11 2คน11ก็จะวิธีตู้ไม่ปุยลุงมาไม่ปุยตรงลำก็แต่นี่เราก็มาเอาปนี้ So when Jesus left Mount Olive, ที่สุดนะ Mount Olive แต่ก็หมายนะก็เราดูนะไกลไม่กันก็ได้ and went to the temple, ก็หมายนะรักใครก็ตัวไม่กันก็ได้ and he was talking to the people, those who were in the temple. ก็หมายด้วยรักใครก็บ้าไม่นุ่งแต่ก็หมายก็สุบางคนนะ The Sanhedrins, the Pharisees, the religious leaders, they came. ก็แต่รัฐสับตัดไม่ลีดเดอร์ก็เฟรซีก็หมายสเนดรินก็หมายก็บ้าไม่กวยแต่ก็หมายก็สุบางคนไทย They came and told him that they brought an adulterous woman. ก็แต่นี่สาวคนนี้ไทยให้ก็แต่ลุงม่านไม่ปุยตีให้ลุงม่านแล้วไม่ปุยแต่ผู้งงตรงไทยแต่น่ะก็มา
สาวไม่ได้นี่เขาคนไหน They asked Jesus, according to the law of Moses, if anyone commits adultery, she has to be stoned to death. So what do you say? ก็ไม่ให้การคนใดกันนี่เราจะสู้กับทันเท่อันนี้ตรงล้อเขาทลายนะท่ออันนี้ตรงเร็กดันทลายนะท่อตู้ไม่ขาดนะลงมาเราอีกท่อตู้ปุยสุนีนะเจ้านางรวยกันนะทันบางคนไทย So here when we see this adultery woman's position, she is condemned already to be dead. ก็ไม่ให้คุยอันนี้เจ้าไม่กันเขาไว้ให้ตู้ไม่ปุยลงมาเราไม่ปุยหายก็ไม่ให้กะทิให้ต้าเรานะกลมน้อยขังก็ไม่ให้ก็มาบ้าไม่ปุยที่ไปมากไม่ปุยบางคนที่ไทย Penalty for adultery was to be executed. ก็มาไม่ตรงลงมาเราไม่ตรงpunishment ก็ไม่ตรงลงมาเราไม่ตรงก็ต้องไทยขังที่ไทยก็ขังบ่ายไม่ตรงมาก But you know the law of Moses, when we look carefully from the book of Leviticus chapter 20 verse 10. อันนี้เรานะ Leviticus 20 verse 10ก็จะเจ้าคนที่ไทย And Deuteronomy chapter 22 verse 22 to 23. Deuteronomy verse 22 ตรง22 23เจ้าคนที่ไทย The law clearly states that both men and women who commit adultery are to be put to death. ให้คุยจะเจ้าคนที่ไทยตู้ไม่จะนั่นหรอไหมกายไม่ที่นี่ตู้ไม่ที่นี่ท้องปนนี่ลงมาไม่กันนั่นไม่ที่ให้สลวยนี่น่ะได้กันไหนตรงลาซันคิวตรงนั้นสาบงคนไหน So even to commit adultery it involves two, men and women. แม่งขัดลงมาไม่ตัวที่ท้อกระรานั่นลงมาหนุมาไง They brought only the women. They brought only the ก็ women. ไม่คิดให้กันคนใดที่สู้ทางพงงไม่แต่ตู้ไม่ปุยแต่นักพงงบางคนไหน How can a woman alone commit adultery? ตู้ไม่กระรานะครับก็มาลงมานี่นะเจ้า So here the religious leaders came to ask Jesus to hear from him. ก็มาให้คุยให้รัฐสับตัดไม่อุตสาหนุนตรุนะว่าไม่สุขสาที่ให้ตัวเทียบ When we continue to read this John chapter 8, Jesus did not answer them. He tried to avoid to respond to them. อันนี้ John chapter 8 ตรง verses 11นี่ปากไอ้คนนี้ที่เขาเอาคนนี้ยิสุคริสต์กันนี่ก็ลัดมุนดาวมากันเนี่ย But after pausing some time, he told them, if any one of you does not have sin, you may take the stone and stone her. ก็มายิสุรสากันเนี่ยนั่นนี่คุยดิ่งนะบ้าไม่ปังเขาไว้นั่นนี่เท่ากับไม่ป้าข้าสุมาเกตัวไม่นายคนนี้ที่เท่านางรำเต่ากินดัดเท่าตัวนั้น All the men left and the woman was left alone. ก็มาให้กันก็ได้กายไม่กวยให้ปุยที่ให้ละจันสุรนะสุรวยนี่ให้นะบ้าไม่กวยให้กะเล่าดูลมตะกันไม่ได้นี่ไทยใหญ่ให้ปรีก When Jesus looked around, she was all alone. มายิสุรนะจ้าพูดได้ไม่กันก็ได้ไม่ปุยแต่กระดาษบางคนไทย So Jesus asked her, where are those accusers? ให้ปุยก็ทันคนนี้โอ้นางที่ให้ล้านแท่น่ะสามารถมีนุ่นกว่ากิจเพนตะกันให้น่ะเจ้า Has no one condemned you? นางทำให้ขันนี่นางที่ให้ละจันสมมติไม่เกี่ยวนางจะสุดท้ายให้น่ะเจ้า No man, Lord, she responded. ก็ไม่ให้กันก็ได้ให้ตูนปุยตรศาสตร์ให้ไม่ขันสุมาไข่ตัวนั้นสักคน So ได้ even Jesus also responded, neither do I condemn you. ก็มายิสุรนี่สักคนนี้ไอ้เรื่องนี้นางที่ให้ละจันสุมาไข่นางที่สินละจันสุมาไข่ Go and sin no more. ตลาดนับปั๊บตามได้ริ้วได้ตัวนั้นยิสุรกดีละคนได้ This particular word of Jesus to the women was a one word of affirmation and commission. ก็มาให้ตรงหลักการยิสุรสาเรามีให้นางให้ตานตมาขังคันนี้ตัดละนะตัดปัละนะตานตมาขังตีตาเราไม่ต้องขัดบางคนได้ In this story, the women knew that she is inferior and she cannot say against the law. She cannot defend herself. So she was simply keeping silent. ไม่ต้องปรีกนี่สาวคนนี้ถ่ายให้ตุ้มปุยให้กระไม้ท่อกายไม่ขังสงตะไก่ไม่ได้จนนิ่งที่เขาท่อกระดานนักกระไม้อะตรงอะดานนักไม่ละไม่ขับปูเนี่ยในกระเจ้าตรงตะกี้นักกระไม้กระดานนักกระไม้สังเอามาคนนี้น่ะสิ She might be aware that she didn't commit the adultery alone, but she cannot tell the people, those religious leaders, because the religious leaders were holding the laws in their hands, as if it is their duty to do everything. ก็มาให้กันก็ได้อะตากระเรียกละดันตรงคันนี้เราไม่ได้อุตส่าห์ไว้ตรงทุกกระเรียกละดันแต่ก็นี่บ้านก็สิละนะนั่งละไม่ดีเท่จนก็จะเศร้าไม่กันก็ได้ก็ไม่ให้กระดานนะคะอะไรนั่นเราไม่กันขันอะไรปั๊บตันสักตรงตะกี้เต็มแต่กระดานนั่นก็ไม่ให้ดิ่งเท้าก็มาสังก็มาบงคนไทย But the moment she met Jesus, Jesus' action was not death, but he gave her a new life. เกจิสุคริสต์แต่ก็ไม่อารุไม่กันเขาจิสุรู้ว่าก็จะสุดไทยไปทางสุดเราไม่แค่เท่าก็ขังปันทีก็ทันทีตะกันไทย Jesus knew her that she is a woman. จิสุไทยเด็กก็ไม่ตู้ไม่ได้ไม่ไทย
But Jesus wants to let her know that she has a dignity and a right to live as a person. ก็มาจิสูนี่ไทยให้ตู้ไม่ขาดไทยก็เข้าก็ไม่ระกระดำเล่าไม่เข้าก็ไม่นี่ริงนุริงขังคดีก็ไม่ก็ขังตู้ไม่ขาดสนมันไงระกระดำเล่าไม่เข้าริงนุขังในไอ้ตัวนั้นมาระกจิสูไทยคนไหน And here Jesus was trying to reject the double standard law. ก็มาให้กันก็ได้จิสูเรานะท่ออาตาวกุยแต่อุตส่าห์นี่ก็ไม่เป็นนุ่นปังแต่กระปังคนนั้นค่ะไก่พิลุนสุมิตะก็ไม่ให้แต่นุ่งไก่ตัวมิตะก็ไม่ And the judgment upon the inferior or the weaker section. ก็มากันนี่เรานะงำมักไม่นุ่นตะกระดานนั้นดิ้งนั่งไม่นุ่นที่กันนี่เราลัซันสุนนะบ้ามิที่นุ่งไก่ตัวมิตะจิสูเราดิ้งมิตะไก่ก็ได้ This sinful woman found herself challenged to a new life. ก็มาแต่ให้ป๊าบสุบ้าไม่ปุยหายตาตัวกระขังปันตีกระทัดเร่งตะนุ่งขังกระขังตากระพำตีเราไทย Understanding and having a new life. ก็หมายถึงว่าไอ้ตรงปันตีกระทัดนายตะนุ่งทิ้งที่เกตทำไมลงทัดลงสุนกระทัดตีเราไทย Because in spite of all the sins that she has committed, and in spite of all the laws that is surrounding her, binding her, with all the weaknesses, Jesus did not condemn her, but Jesus gave her a condition. And then with against all the discrimination, she was given the right to live. ก็หมายไทยกระด่างเขาลัดดันสุไม่ตรงรวยกันนี่เราไม่ใช่ลัดดันรวยอัจุกระด่างเขากันนิ่งนะบ่าไม่เกี่ยวว่าไม่สุขสารนะให้ไหวแต่รับบ่าเกี่ยวกระข้างให้ปันตีกระทันคันนี้ตันเท่าตันนุ่มไอ้ตรงกระทัดขัดที่เราต้องไม่เข้าใจกันไหมให้แต่ I think somewhere in our society we need today the same action what Jesus did. ก็มาใส่อันนี้ตรง society เขาอันนี้ตรงกันที่เขาอันนี้ตรงจัดลงคนนี้จิสูตาเราก็ไม่ถูกมานิ้วใส่ตาของกันยังไง Do we really recognize and accept women as a fully person? ใส่ตู้ไม่ตีให้มันใส่ขังสุนัขเราคงเราดำล้อมันก็กลุนลุยมันขังดำล้อตรงที่เศร้าแต่อันนี้เราลองนับบัมได้เศร้า In a community and in a church. อันนี้ตรงพรมลิงคนนี้อันนี้ตรงนำคนนี้ Without laying any restrictions and limitations. ตู้ไม่ได้ตัวไปจางคนนั้นให้สนุกให้สนุกมาแก่ตัวไม่ตัวเรียกเรานะทิ้งนับบัมตรงนี้ This passage is often preached upon the forgiveness of sin. ไม่ตรงใส่ตาป้านับบัมไม่ตรง John chapter 8 ตรง verse 11เขาสาบไม่ตรงบัมผมให้ป้าตรงเราไม่ตรงนำคนนี้ราไว้คนนี้ But we can also take it as a passage where we can preach about the justice and gender discrimination. ก็ไม่เกี่ยวไม่ต้องลัดบัมคนนี้ลัดจันสุดล้มใหม่คนนี้ตู้ไม่เนี่ยกายไม่ที่ให้มาใส่ข้าจะสนเราคงดำเราตรงเด้ตัวไม่ตรงลำเขาเราคงนักการกายไม่ดินเราครั้งนี้ให้ต้องลัดบัมคนละคนไว้ In what way this woman's story proclaimed to us today with a word of hope? ก็มาใส่ให้ปุยตรงปรีเลยนะนี่ของตีเราไม่โตให้คนสาวเราไม่โตอันนี้ของริกุนไม่นายไทย Again, I want to see another woman from John chapter 4, verse 13 to 18. John chapter 4, verse 13 to 18 คนนี้ไอ้ก็มาตู้ไม่ปุยขาตรงปรีราดันนี่ไอ้ The women from Sychar, ไซการของก็ไม่ตู้ไม่ปุย not far away from Jacob's well. จะกบตรงดูคุณคือดูฮักมึงอ่ะ She came to fetch water. ก็ไม่ดูสู้ของคนนั้น Water is very necessary for survival. ดูให้ริงขังกันไง It is the source and symbol of life. ดูให้ปันตีตรงปัดไม่ตรงนั้นก็มาลาเราเว้ And we also know that water removes all the uncleanness. ดูให้เรานะอันนี้ตรงพ่อไม่ก็สุดท้ายเราเว้ Here the women came to fetch water and met Jesus. ให้กูให้ตู้ไม่ปุยเรานะดูให้สู้ของก็ไม่กันกับพ่อมิสุคริสต์อาริวกัน At that very moment she was having 5 husbands. ก็ให้ปุยให้กับการปงนายบางคนได้ The one she was living with was also not married. ก็ไม่ลุงนับบ้าไม่ปุยนี่ก็นายสวดมาก็ไอ้ Jesus was about to cross Samaria. ยิสุรุนะสมาริยาให้ก็ไม่ตะการตะขังปะบางคนได้ And he came to that particular Jacob's well and he was resting. ก็ไม่ให้ตรงจักรตรงดิคุณก็ตะก็ไม่นี่กงแล้วนะจังทับบางคนได้ He sent his disciples to go to the town and bring something to eat. ก็ไม่ได้ก็ตรงดิไซเปิลนั้นแต่รำตู้ขังตามขังลาตะโทษตรงเท้าเราบางคนได้ So when Jesus was resting alone in the well, the Samaritan women came all alone to fetch water. ก็มาให้ยิสุคริสต์เรานะด้วยคนดังเขาจังทักนะบ้าไม่กังก็ได้ให้สมัยนั้นไม่ปุยนี่กระนั้นนะคะก็ไม่นี่ดิสุของคนได้ Commentaries and all, according to that, when we see most of the Jews, they don't want to cross Samaria. ก็มาอันนี้เราคอมเมนต์รีก็จะคนนี้ไทยจิวส์ไม่รู้นะสมัยตะการนี้มาไกลที่มันนี่ไทย Even though it's a long journey, they don't want to enter Samaria, so they take the double way, longer road to go to Judea. ก็มาจูเดียเขาตอนนี้ไม่แห่สมัยตะการนี้จะทศจังซ้ำตัวก็ไม่เกี่ยวสมัยตะการนี้มักไปจังครจิวส์ไม่รู้นะกันนี่เว้
chang sang he kom ta na bam to ngai Judea to Galilee and Galilee to Judea. So in between this Samaria is there, but they don't want to cross this Judea Samaria. Galilee kro kom ta da ni mai ta kani na takwai na ta bam kon dai takan magana Samaria ta takan magana takwai ta bam kon dai Because these Samaritan people were thought to be unclean. klam hai Samaria me nun hai pho me nun dai to na kani ning kon nai They were also not trustworthy. ma kani to lum nu magai So with all those conditions, they don't want to get in touch. They were the best enemy between Jews and Samaritans. ma kani kha ka ko wa kani he zauji ba sin bam kon nai ma kani ti pho mai sin na kom Jews me khat mang kon thai So just think of this particular Samaritan women also in this passage. Jesus is meeting to a person who is outcast. kuma Jesu ro na ni ani ko khat kai de the kamai taw sori ni mai ha kani ro na tho lagan palau mai ka hi nu baget tu mai te sori bam kon thai A woman, ha ke tu mai da di he and she is also a divorcee, having 5 husbands. kui to kamai he ka na galau mai ka ga pung na na ba mai ha kamai pui kha bam kon nai Triple downtrodden women. kamai he ka tuang suan me ka za ka thum the tu mai da loi Samaria mai da loi gan ta lau mai ni tu mai ka ga pung na ba mai ha kumai si hak mai kai hak mai pui kha bam kon thai And according to the Johannine Gospel writers, this particular place in this Jacob's well, Jesus confessed that he is the Messiah. ani ro na za ko ni thai John tung Bible ko za wi thai mai tung bam ko hai Jesu Christ ka mai Messiah to mai ta sapat mi bam kharai We would have thought, well, Jesus could have come in this big gathering where more than 10,000 women are gathered here. Here he would have said, oh, I'm the Messiah. Jesus could have gone to Jerusalem temple, the temple where the Jews go and worship, the big gathering. Jesu ro na ka mai tung gathering ta dire ma ko masai asing sing ba me ga ko ai Messiah ki the da ka ba mu tung dai Jerusalem ho kai la na temple ko masai asing sing ba mi tun ko ta ai Messiah ki the da ka mai ka ba mu tung dai Or with the big people, big shots, dignitaries, or with his disciples. lungai me nun khao khani ro na me sang mai dai me nun khao ko tung disciple nun hu khao ma ko na hu ko ta ka ma ai Messiah ki the da ka mai ka ba mu tung dai But his disciples were already gone to the town to fetch some food. hai gan ko ta ka mai ra ko tung disciple goi te ni tu jang me la khang ko ta ka mai thaulo bam ko nai And this is Jacob's well, ka mai hai Jacob tung ti khun ko bam kon thai nearby the temple of the Samaritans. Samaritan me tung temple dang khao Jacob well ko ta Jacob And tung ti khun here ko in thai this particular place, Jesus is speaking so highly about the spiritual matter. Kam hai tung bam ko hai Jesu ro na bumang tung lam khao sarin me tung ko kamai ra bam kon thai In the first century, Palestinian, to talk to women was a taboo. tu me khao hai tung gan ko ta kamai tung lam ka su ni me tho khadai mak tung dai Outcast, marginalized, excluded, oppressed, and she was women, and her race and religion also quite different from the Jews. kama kamai hai tu me da loi kamai hai pap me su da loi kamai nau tai ngan ta lo me da loi kamai si me khao number ka thom padai kai me pui khat bam kon dai pui tai But when Jesus was talking to these Samaritan women, Jesus was trying to say that he has been saying that it was prophesied that Messiah will come, but Jews, they never understand. Even after the coming of Jesus, they did not recognize Jesus as the Messiah. kama ka Jesu sabang kon ne Jews me nun na tho Messiah gong pri the na ka ni khon ma kon ne ka to ka kai pa gong me ga ko thai ma mai te sabang kon thai So here Jesus is talking to the particular woman who was downtrodden, outcast, a divorcee. He was trying to talk to this woman, and he declared that he is the Messiah. kama hai tum bam ko ani pri ko za ko ni ti tho hai ko mai kai kan mai pui khani ta si kan mai Jews me tung za ko ta ka hi la nu la mai pui ko ha wa me su Christ na ai Messiah ki ti de te kama hai ko ta sabang kon thai Here Jesus was demonstrating that his salvation is not only to the particular Jewish community, kama Jesu Christ na kama gulo khong gong mi hai Jews me ta na ba khai but to everyone. me ko na khang ti thai So even the Samaritan women, the downtrodden, the outcast also, she received this salvation. kamai kai kan mai tu mai kai kan mai pap mai sa azu kai kan mai hai ko mai hai nong ta kamai na wa me ra gong ko She was also a human being. She was also a human being kamai ni man sai kha der in na her own right. kara da khang sup me nai dai
And she was also with strong characters and good qualities. ka khau ni gai me pai na nai dai She was outspoken ka ma he lat sa pa de and she was so practical. ka ma he ta na me tum ta na me pui And she also was courageous ka ma ba me ni nai dai and she was also sensitive. ka ma he mai khat kom te ko pa di so tum ni ka khat thai me And pui she dai was alert because when Jesus was asking her to drink, to get water for drinking, she was telling, how can a Samaritan give to the Jew for a drink? And how can I? She knew that she was having more husbands. That means she was also an adulterous woman, unclean at the bow. How can Jesus ask water from her? That she was well aware of herself. ka ma ka pui ha ka mai thau so tum thai ko ne wa me su krisa ra ka ta akhang dui ti yao tan sa me gan ko ako manang ahau nai bang tung sao ai ko mai tu mai pa kai kan mai ai ko mai na khang ko ma dui ti na nang juice me pur ko jang ni na sao tum sa bang ko nai But the moment she realized that this is not a prophet, this is not somebody ordinary person, but he is the Messiah, she responded to him. ka ma jisu ka mai hai pui ha o mai to sup na masai amu ra ma ke hai to masai bai me le chak ma ke ka mai masaya hi ke tun thai ma gan ko tai ka mai bai na la sa kan thai With this conversation we see Jesus was talking to the Samaritan woman. Samaritan woman was conversing with Jesus, both of them talking together. Here we see the cultural pairs and tradition breaking. Kam hai ko ani hau me ke to kuizo ti to Samaria me le Jews me khale khat ka chu magana kuma me ka Jesu Christa na Samaria pu ka chu thai Samaria pu din lat mun dau ta thai ka na khale khat ka chu thai mai ko to Jews me le Samaria me ka khao nai me tung riang to subao lo kan thai Jesu ru subao lo kan thai So a new life for this woman was given. kuma hai pui khang hai panti ka that ti lo kan Jesus thai did not reject her because she has got 5 husbands. Jesu ru na ka mai nang to pa me de nang to nang gan he su nai me de ka ta lagat magai Rather, instead of judging her, he accepted her and she also accepted. kuma ka mai na Jesu ru na mai pui ti la zan su lo na top ga phang ka te Jesu ru la lo kan thai pui ti Some of the scholars tend to say that the 5 husbands which the Samaritan woman is having, it may not be again very literal, but it must be a metaphor, like saying that in the Old Testament, the 5 books, the law book of Moses, which is also called Pentateuch, the laws will be condemned her. But it is when she met Jesus, Jesus gave a new life. kuma sai scholar pang sa me to hey gan pang to me he hey gan sak ma sai sang khala ke to lo Moses tung lo buk pang nai me ta hey pang to sabam to khongai hey buk pang to ka ta condemn su thina nang nu ma khe to na nang ka ta la zan su na ka the thai khang su lo me ko tong di hena ke to Jesus Christ ra na hai te gulau ka nai to me to ngai Jesus liberated this woman and awakened her to a new life. Jesus Christ ra ka te tiri lo kan thai khani khang pan ti ka than ti lo kan thai And when she received that, the moment she received Jesus, she cannot remain herself alone, but she went and passed it on to others. kuma ro Jesus Christ ai thau so to me thai la na Jesus Christ tung sam gai me su lo me gan ko mai kra na bam ga ma khai mai pak ta la na me bai din ta kan thai This is the place where the broken relationship with the Samaritans and the Jews were repealed. kuma hai tung bam ko na Samaria me le Jews me ka bak kan me ta ta ka sep da thai ka riang da bang da thai Jesus ignores the social and religious restriction to entrust his word to a woman. kuma Jesus Christ ro na tu mai khat khao ka tuang lat khani ka mai ra ka long ning ka tu pui khang kai tong so tu mai tong lat tai hai Samaria me pui ko ta ka mai sala ka ni na dilo ka ni na Scripture clearly says that the women preached Jesus and his word in Samaria. kuma hai pui tu na Jesus Christ tong lam tai Samaria khao ka mai ta na din ta kan thai tu na sai She left her bucket and she ran to her town to Samaria and she proclaimed, come and see this man who can even tell what I did in my life, even my past. He is not an ordinary man. Come and see this. kuma hai pui tu pak bol na ka tong bucket mai dui la khang na go mai tong zai go bucket ka lau tu na ka ram hang Samaria pak ta na gong thao atong panti lam thai na mai pu hai kui nai na bam thai gong zau thao da ka mai gong kau ta ka And the nai Samaritans accept the salvation or the gospel of Jesus through these women. The scripture is very clearly written. ani khao Bible lo than hi la wa me hai pui tong through khurona Samaria me non hai wa me su Christ khani ring bam hai kani phang ka nai tu ni hi lo thai
It is in this particular passage, John chapter 4, verse 35, Jesus is talking to his disciples and the multitudes who were with him. Look up, lift up your eyes and see. The fields are white and laborers are few. John chapter 4 verse 35 ko tapo bisu kisa sa lokane kaziap nun kani mainum sa lokane namek da phang ku na jaw tho srin me lang pok di thai law tai thang pai na nai thai ke ma sai raw thai te sa kanai. You see, yesterday when we were about to have this photo session, people coming around this stage, Dula nai ani photo session la khon gong ba me gang ko tai masai patik nu gom khonai the crowd coming but non-stop. masai kum gong na bam khon thai. We can just imagine and see the scene where Jesus was talking to the Samaritan people. Ma jisu ni kuma masai zu me kang dai ko ta lakang di mam khongai. When the women ran to the city and told them, they came out and they rushed to hear the word about Jesus. Kuma mai Samaria me pui turuna mai tung Samaria bolana pathau pazau thau masai gom mam thai ta na kaw me gang ko tai kani goi he hey jisu da zau khang ta krap me kang dai pa bang khonai. So here Jesus is telling to his disciples, look at them. Who is going to tell about the good news to them? Kuma jisu sa bang khonai ka siap nang khau zau ti thau kani khong thau na ragok lakang The urgency of the work. ragok lakang ni tin kang katum ha kan tin kang nai thai. This is a commission by Jesus. Kuma hai he jisu krista na ani ma goi lakang la dan kani krien ti Go to Judea, Samaria, and to the ends of the earth. ragok jisu sa lawe na ni Judea ko Samaria ko kani tin nga na talana. Take my gospel. Atong latsam gai mi din ta thau ta jisu sa And this commission is not only to a particular group of people. Kuma hai tong dan hai masai asa khana ra makhai. It is to both men and women, those who believe in the name of Jesus, accept as his personal Savior, and we are commissioned to go and proclaim this good news. Mai tong jisu krista tong la thau mai khani kamera ni ta din na ta ro tu na ba mi ke ta thau ta so tu bi ta masai asa khana ra mai ke tu mai gai mai po jisu krista la lo kan mai goi kha mi la ta sana ba mi tong thai. Samaritan woman is a model for us today. Samaritan woman hai Samaritan me pui hai ani mo na khang model kha the. Do you have Christ in your life? Asa ina panti ko jisu krista na ni mak. If you meet Jesus Christ, you will not simply sit like this. jisu krista na khau nai ti tho nang sup na kha dung la rai na bam tu khai. Whatever your background is, whatever your past is, you will run and you will work for God's glory. Nang sai he jisu krista ke nang khau nang lung khonai ba mai ti tho rai rai na dung mam tu mai padup pani ti thai jisu krista khang nang pak pani ti talan nang din ta pani ti thai Paul- background tu bi bam kan dia. Paul must have written that he said, there is no male or female, we are all equal in Christ. Paul must have written on this. Paul hai jang hello mi tong ai jisu krista thai ka me goi kan jisu krista bang ka tu me gai me ma khai. And this one central Pauline teaching we are missing today in our churches. Kam hai tong Paul at sam lo mi tong lakang hai ani tong phomling pang ko hai sai mak ma mai. Christ has broken the pillars. Rago on hai tong riang ka ko bang la mi tong riang te tu me le gai me ta khak lang me tong riang bang la mi tai wa bi su krista ra su ba lo kan thai. When Christ died, when he was crucified, the curtain in the Jerusalem temple was torn into pieces. jisu krista thai me gai ko tai Jerusalem tong rakai tong kham thing phai ta ka kan thai bak kan thai ka chung ro phak kan thai. There is no Jew, there is no Greek. Everyone is equal in Jews Christ. ma khai Greek ma khai Gentile ma khai Jews ma khai sam di thai su krista hu khao. Are we still having partition in our churches? Sai ani tong rakai ko sai he ani kan nai kham thing phai lo on bam thi so. Jesus has commanded every one of us, whoever has come across the saving grace of Jesus, to go and proclaim for his salvation. Jisu krista sa lo ko ne thau ko mai atala lo mai goi ha tu mai gai mai tu ma ke thau ko mata la lo mai goi thia mai dai mai tu ma ke la lo mai goi ha atong lat sam gai mai din ta thau to me Jisu krista thau lo mi thai. We are following in the footsteps of Christ. Sai Jisu krista ro ta lo ka mai tong sang kam ko ni ta na lai ko The church is commissioned to do that. sai phom leng ta pa Jisu krista thau lo tong thai ta tang kha. Therefore today, the pastors, deacons, the association leaders, or whoever is denying the leadership of the women, no, we are doing wrong. Asai lakan kyo ani tong phomling ko ro pani ra ma ke ani tong association ko purin thai ma ge tu bi na bro thai ma ge asai tu mai khat ra gong thai me pui ka ti he ka ta tin thing bam de tu to ani ra gong la pi me ra ma ge We are not talking about the position. ani koi sa ma me la ko position dai mai thiam mai pastor sulon de kum sa pa ra ma ge But we are talking about the equal partnership in God's ministry. ko me ke thon sam la na tu me le ga me sam la na bang du sulon tan na ta ko tu me la re.
And I am so shocked to see that in one of the books, women now and then sharing untold lives of women in Northeast India, the role and status of Rongmei women in the traditional and present society, which was written by Longsang Liu. Here it is mentioned that 173 churches have got 200 theologically trained, and out of that 70 women are theologically trained. And just think of now, it is already 192 churches. So how many theologically trained women the Rongmei Baptist Churches Council will have today? Hey gan ko 173 churches na bang ko ne hey gan ko 200 theologically trained na ito na sai hey ko gan reaction na ito tu mai ito na sai ataw hey song gairan na bam khong the ko mai to tu mai tu bam ko tam kai na bam so tu mai to. I'm just wondering whether all the 70 women theologically trained are here tonight or not. Sai he mai tong sa mai to reaction na gan reaction na ito like theology sam lo na bam me puinun kyu asai ko itan bam na bam di so. I want the theologically trained women to recommit your life for God's ministry. Sai hai kui bamam ko ni to sai theologically trained so na nang theology sam lo na nang bamam ko ni te khas ta bam ko ni thai asai to panti ra go kati ko lo do rao. And even if they are willing, if the churches are not opening the doors, how will they come and do the ministry? How can they fit in? Kani ra tani na bam sani phomling na kani ka kham la lo ma ka ti to tu mai nun ki tu hang to ko patani na so. When we work together, men and women, we can achieve better, more. Tu me laga me kriu la na wong ta me gan ko hai ani dai na ta nu wai dai na ngam nu wai ani hai. The churches where more praying mothers are there, it's very strong spiritually. Thau ko mai tong phomling ko tai hoi nai me pui nun na me tong phomling tai bumang ko pai na ka tan na dai ko me ni thai ai. The churches where young people are encouraged and where when we put more resources for them for molding the leadership, the church becomes stronger. Thao ko mai khao sabon pang ti hai zau sin la na ka ni khang thao ni mai dai thao ni mai tung thia ka bumang khao sang da thao ni mai tung thia ka phomling na ka ni ko min na ka ni ta tan su lo bi thai. I'm sure we have got so many Rongmei ladies, those who have undergone theological studies. But I'm sure, where are they? I don't know me to theology sam lo kan mai sai rong me pui nun ga nan bang khong kan ni ko mi ke tu hang bam thana taw hai. Out of 70 out of 100, only one women director is given in the zone, the Menglong zone. Where will we fit in for them all this more than 100 or more than 70s? Ataw ito masai phai bu pa bam khong the sai to theology sam lo mai tu mi nun ke ataw tu me khana de ani dong RBCC bang ko na na ba mai ko mi to tu mai ba mai gan rex rock rex na ke tu bu su bam lo ko to ani kyao. God has given with different talents, so many abilities are there. God has gifted with different gifts among the Rongmei ladies. Why don't we make use of their resources? Rongmei pui nun khang sarin me tong ra gong na kan kai patti lo ba mai tan thai mai son thai mai sa thai mai azu ti lo na ba mai hai goi tu bi su na sin mang chao piu khao piu lo ti khao. What is wrong for Rongmei ladies to be ordained? Rongmei pui nun khao asai he kan ni khong ordination ti na si me tong tu bi nai na chao. What are the qualifications they are lacking for that? Tu bi tong qualification ka ge nai bo tu bi tong career ka dat ka ge nai bo tu me khat audience lo ni Rongmei nun ding khao. Are we still like the Sanhedrians and the religious leaders? We want to still go with the law. Right kho Jehudi me tong Sanhedrin ka pang wai mai Pharisee me ke ni kuma career la dan ko tani na de na ta pho ni bamam tong ni. Let us not misinterpret the scripture. Ani ring me la kang ta ani rona din la lo recall interpret su la de kho han la de kho tu mi tong ai. We need to reread the scripture. Ani sai ani ro la kang ta pa. And we need to recognize the women as a person, as Jesus saw the women. Kuma wa mi su krista na mai kai kan mai pa pe pui nai ta man sai kang hau lo na panti ka that di do mi kuma sai ani kum hau lo ka ge na ye. I want to hear very fast, very soon, that even the RBCC has got ordained women. Kum ara ka tum chu ni tu me to zai mi long khang RBCC ro ni sai tu mai khati hai ordained so lo ni thai to suba me khon da chu ni thai. Because we are not going to work only within our Rongmei area. Asai ani ro mai tung long khana tan tan khang ra magai. When we go beyond,
รอไม่ต้องปังเขานี่ตอนนี้ที่ไทย someone ordained ladies are also required. โอเดนสุดแล้วไม่ตูไม่เห็นนี่กระปังตะปังกันเกียนายไทยกระปังกันเกียนายมาไม่ But if our ladies are not given with that, how can we get the opportunities to serve beyond our region? กระปังเขาตูไม่โอเดนสุดแล้วไม่รักหวงซิมรวยสุขังกระบัมนายบ้าไม่บัมก็ตายอันนี้ตูไม่แต่สุดแล้วมาบอกคนนี้ที่โตกระบัมก็แต่ตะกุตะคนนุกมาค่ายอันนี้สุดแล้วทุกมักพิจารณา I'm sure within few years, even in searching for someone who to serve in MBC, ordination also will one of the criteria among the women. อาตาตู้ไม่นึกขัง MBC ของงันน่ะตู้ไม่ขัดตา post ของเรานี่ที่โตออเดนสุดแล้วไม่สุนีเนี่ยเด็ดไม่โกงคนนี้ไทย Why should we close the doors for the women, the able leaders, those who are trained already? ก็ไม่ต้องรอไม่นึกขังนี่ให้ฮักไม่ก็ฮักบางคนสินี่ก็แต่ออเดนสุดแล้วไม่จางคนน่ะ MBC ของเราหนุ่มมาขเกตุไม่ต้องโกงคนนี้ก็ไม่จางที่ผู้สื่อข่าวเรานี่เจ้า The zeal and the commitment they have given to God. กันนี่เรานะกันนี่ลุงนิ่งซิงกันนี่เราติปาลนะรักว่าหันตานี่ที่นั่นติปาลนะบ้าไม่เข้าใจ Who am I to stop that? ไอ้เราเนี่ยผู้สื่อข่าวก็แต่ติดทักนี่เจ้า Am I not afraid of God? ไอ้รักว่าจะปิ้งมังกรเจ้าก็แต่ติดทักองค์ขังตานกันนี่ปุ่ยแต่ติดทักองค์ขัง Because this is the direct command from our Lord Jesus เราไม่มี Christ. จิตสุขสารนะก็ไม่กำมังคนละสลาวดูเวลาได้ให้ยัย Tonight, ใส่สมังให้ I want to call upon our women. ใส่ตู้เมนุนตัวไอ้เราปุ้ยกวยใส่เก่าปนี้ From the very beginning, I said, we are a fallen creature. We are fallen in the sin. ไอ้ท่อมรสาบางคนเนี่ยอันนี้เห็นป๊อปเมนุนป๊อปเขาใครเราเมนุนได้ Tonight, let's commit ourselves and say, Father, forgive my sins. ไม่จางเราใส่อันนี้ปูระกวงดังเขาเพราะว่าไม่ระกวงเลยไอ้เห็นลาดดิ่งไทยอภาพโกงเราว่าตัวนักวงข้างในยัย Tonight, let us once again meet Jesus Christ, ใส่สิมังให้ว่าไม่สุขสันต์อาริวตะละเข้า who is the liberator อันนี้แต่ที่นารีกันเราเนี่ยไม่รีดวงเราเนี่ยพูดอาริวตะละเข้า and who saves our souls. อันนี้ต้องดูอันนี้ต้องบูมังแต่กูเราไม่พูดตา And if we trust on Him, อันนี้ก็จะลุ่มมิตรเท่า and if we commit our lives, อันนี้ก็เขาอันนี้ปันติติโกเราวิทาย He will lift us. ก็ไม่อันนี้แต่ใช้เท่าเราปฏิไทย He will break the barriers, ก็ไม่เราสุภาพเราปฏิไทยก็ไม่ต้อง and ทำทิ้ง He ไปไว้ will ไทย open the way for ก็ us. ไม่อันนี้คือสร้างแล้วเราปฏิไทย He will justify ก็ us. ไม่อันนี้ติดสุบเราป And ฏิไทย He will be on our side. ก็ไม่อันนี้ไทยดิ่งเราปฏิทิได้ And this is not for competition, ก็ไม่ให้ competition ของเราแบบอาเขียมของเรา but ได้ it is simply to submit ourselves to the calling of our Lord Jesus Christ. ก็ไม่เกี่ยวอาศัยให้ว่าไม่สุขสันต์เก่าเราไม่เข้าใจอ๋อน่ะมุนดาวเราขังไง God, I want to bring godly children who wants to pray tonight. ไอ้เราใส่ให้อันน่ะเราคงจะถ่ายไม่นะไอ้เราจะเท่าเราเนี่ยจนน่ะสานี่ไม่เท่าไหนเจ้าสานี่ปังเขา God, I want to commit my children for your ministry. Who wants to pray? อาศัยให้เท่าวิบัมบ้าไม่ปุยนุนปังเขาให้อันน่ะที่ให้เพราะว่าไม่เล่นนักขังไอทีปาไทยจนน่ะภายในนี่ไม่เท่าไหนเจ้า God, I want to pray for Rongmei tribe. Who wants to pray for our tribe? อาศัยให้ตรงไม่นุนขังอาซาดขังไอ้ภายในบางคนนี่ที่ไทยจนน่ะใส่เท่าก็ต้องปันติที่ปานี่ไม่นายเจ้า God, I want to pray for the Rongmei people to be righteous. Who wants to pray for that? อาศัยอันนี้โรคไม่ต้องซาไทยนะฮูก็ซุบไม่สนลุงกันเดียวจนน่ะให้ขังเราภายในนี่ไม่ก็เท่าเจ้าอันนี้ดิ่งเขาเท่านายเจ้า God, I don't want to stop with this 5th women conference, but from this onwards again, I want to stand for your gospel. Who wants to pray for อา that? ศัยไม่ต้องฟิฟคอนเฟรนซ์กันนะลอยเล่ามาให้พวกใหม่ก็ไม่กี่เท่าอาศัยคนละกระหักแล้วนะน้องตวงพวงลิงข้างคันนี้น้องตวงต้านข้างไอ้ดิ่งนี่จนนะสาวนี่ไม่กี่เท่าไหนเจ้านี่ปังเขา God has blessed upon so many gifts, so many talents, but who wants to pray again? God send us extraordinary talents so that people will come to know about the Rongmei people. Who wants to pray for that? อาศัยให้อันนี้ปังคนละวงนะซีนไม่ไกลปฏิเราเว้อันนี้ของรู้ส่วนข้างให้ข้างซ้ายข้างอาจุที่เราไม่กี่เท่าให้ข้างสองสินี้ก็รู้สิ่งนะข้างไกลปฏิเราตลอดนะบ้าหนูให้ไหนงั้นไม่เท่าไหนเจ้าใส่ให้อันนี้ปังเขา Whatever I have spoken in the presence of our Lord Jesus อาตามไอ้ Christ. สัพพะก็ไม่กวยให้ว่ามีสุขสันต์หุกสัพพะมีตรง And นี้ more than that, whatever you want to ask, you can ask. ให้ข้างสองสินี้ไกลในนางในนี่ที่ไหนหนูเว้ So may I know how many mothers we want to pray tonight before we end up our service. อาศัยให้ไม่ตรงตรงปรีตรงกันในร้อยไม่หูเขา May I ask you to stand? ให้ตรงให้ไหน We want to pray together. เท่าดิ่งเราปะว่าอันนี้ลมจับเขาอาตาสักก็ไม่ต้องป่วยก็ได้ Any mothers, any women. ไอ้นี่ให้ข้างดิ่งด้านนี้เท่อารมณ์ดิ่งให้ข้างดิ่งด้านนี้เท่นั่นซ้ำไม่กวยอาศัยให้ป่วยกวยเท่าดิ่งเราปะว่าตัวไม่ตรงไง
ตาสักกันไหมอันน่าไอระกงที่ปานิไทยอัตงปันตีระกงที่ปานิไทยหอยไหนเดนิไทยอาซาของหอยไหนเดนิไทยอาขังไก่ปอดระกงเล่อาขังที่เราไม่ต้องไก่ปอดเขาสู้นี่ไก่ดันไหม Thank you for the mothers those who are standing. Anyone more? เท่าที่เราต้องพอเท่าสู้เท่าที่เรานี่ไหม We want to close with this prayer. I want to close my message with this prayer. ทุกคนเว้ยเท่าที่เราไม่กลัวใจไม่ต้องรัสวยเราเลยนะตาตรงหินเรานี่ไทย I'm happy that many mothers are willing to pray. And let this be the starting of our prayer, not only tonight, but until we receive what we claim from our Lord Jesus Christ tonight. Let us all have a mass spoken prayer. Let us pray together. ก็มาตาวเฮตาดิ้งเราไอ้บังจะไปได้ถึงกูเทก็มาตาดิ้งเราไม่เห็นนะก้าวไม่สุกันดีท้อให้กูหอยไหนก้าวไม่สุกันดีท้อก็มาตาวไม่กล้วยนะคะ mass spoken prayers นะหอยไหนหรอกเขาไม่กล้วยนะก็ลงเขา Puba parira kan ga koi nang nipi katha ku yang bu nang thon kate sini kai lapang ka kui kan hi to dira nang di hi gumbo nang kui cham hi har mini kang na ba nang nipi katha ku yang bu dira nang thon kate o pa parira nang kui cham kang ba kan do ka soi ka man nai chuli dira nang ni ko khilo to chuli cham kang khat chuli dira par mi ku yang bu dira kanale gram bu yang bu kang ni nei bana puba nang ni thon bi bilo to chuli dira nang cha do kang ni nei ye wa parira hi ja ka dira sini mi ka tang nang ni pi pi yaw to ni hi ja ka dira nang ni pi ka tho hi dira nang ni marai ni o pa parira nang kan thang bu yang bu nang ni dira nang bu thon khale khale pi ni ja ka nei bo dira nang ni mi khang gui har mi khang gui ko soi ji nang ni dira nang ni ko pilo chuna dira nang gui kan thang gui yang bu sini to dira nang gui cham ka theng ko kang ni kum bo dira su kum ni nang cha to lo hu ni ne bo pari mi ko pun chi to dira nang ni thon bi bi ni nang ni dira pari mi ko yang bo dira chap pi ka chi wa nang ni chap pi sa lo nang ni ko si pi sa lo nang ni kai kham ji lat pio to ni dira nang ni thon ji bi lo ka chi dira nang cha to khang ni ne ye pa pa dira hari mini nang khalat ko thon ka te ba pa dira nang thon ka ni hari mini nang cha to praise the Lord praise God to go there to revive the nang tong revive the tung ko way nang tong panti ka than di lo ka nang tung ko way nang tong mai ti ka lo ka tung ko way ring merong le oh praise the Lord tong mai ti ka lo ka tung ko te nang sa ni ba ni su kan de asa ikoi ko na ba mi pu way na fifth kan praise the Lord mi pu way na sa na ka ta ka ki ki ko le nang ko panti ka than khani na ka na kum tan ka than na ka da mi su kan ko ni ka salam ito ngai dai na tung ko te ring merong le nang sa ni da mi su kan de Praise the Lord, praise the Lord. Kama sa ihe ring lena na tanda me talo mo kada thun ku wering me ring lena ani pang khao. Na no sa ihe ani tong pre something phongom me pui ta na sing pi lo lena. Nang tong strain me tong tanda me talo mo kada thun ku thai. Asa ani rong me pui nun ding ka na ro nei ro le. Ani khang panti ka that nang tilo ka me ta tining talo ta me khang thun ku wering me ring le. Ani zang mak na pa me ta na ani tong zang ti talo ta me khang thun ku we pa me ring le. O ring me ring le ani sa ye. Ai tu me na khade ai ra khasrap me ka ning na pa me goi ko trona. Na hai goi to suba lo ngam kan thai ring me ring le. Asa ina ani khang pum tan ka that ti lo to thau ring me ring le. Asa ini kui kong na pa me goi khang ani na lu goi tai nang khang roi tan ani jok thau lang me ti sulobo pom tan na me lu sun ti jok thau lang me sulobo ani na pa goi tai nang ta thai mi pu suna nang ta ping me pu suna kan di khaw khani ko goi na khaw o ring ma leader khat sun ti sa pa ngam mi to na nun ta ani ro na ma ko pa ngam phang to pom tan ti kai lo tu mi nai ta klot mi to ngai asa he ani goi na hoi na ye ring me ro gong le ani ro sa ani na nun ta na khang roi ti pa rai ta ni hoi na ye ring me ro gong le asa ani ta ta ngam me pom khaw ani na nun ta tang kan dio ta ni hoi na ye po me ro gong le hai kang ta ani na nun ta na khang mo ko lo khang ka ge na ye ring me ro gong le wo me ro gong to ning ting ti la wo di pui goi khang ani na nun ta nang tong sap de khaw nang tong ram khai ka mo ko ta lo gam khang nang ani khang tong pum tan ti la wo po me ro gong le asa ani swan ka me pui nun ani samaritan me pui khang so ani si ka me pui nun ti hai na ro ka lo na na ro la lo na ani khang sai pan ti ka than ti lo ta thai ring me ro gong le hai jang khro sai hai wa me ro gong le ani khang tong pan ti ka than ti lo ta mi jang khrai pom tan ka than ti lo ta me kumma ani khang tong kai pan ti ka than ti lo ta ro ring me ro gong le oh praise the Lord praise the Lord asa ko ko na pom kai pui nun goi khang nang tong kai pan ka than ti lo ta ro ring me ro gong le bao na tong kai pan ti pa mi su ti lo ring me ro gong le dai na tung ko thai ka ma sai hai ani goi ni hai tong fifth
conference ของเราไม่รู้นะซาคุยของเรานะอันนี้รู้นะตาดนะตายไม่รับไม่เกิดโตนั่งต้องรัดซ้ำกันไม่สุลก็ไม่กลัวตัวนะผมตันกระทัดละแต่ละนะอันนี้ใครคนเขาอันนี้ร้านอันนี้ปันตีเขาอันนี้ต้องพรมลิงเขาอันนี้ต้องนำเขากระทัดพงวงไหมกายไม่พงวงไหมเสียนไม่พงวงไหมกองเราไม่พงวงไหมสุจักไม่พงวงไหมคุยน้อยกิสุกันที่เท่าทำไมเราเสียเราไม่ต้องไงเราแรงได้นะจุงกุเทไม่ต้องติ้งเส้นอันนี้มวยนะเขานารันนี่เขาไม่ต้องลุงดิ่งกระทัดที่ตะขังที่เราไม่กุมมาอาศัยเท่าดิ่งเราก็ไม่นำมาเท่าดิ่งเราก็ไม่กุมมานางอันนี้ไว้เท่าก็ไม่กุมมานางอันนี้ไว้ของตรงผมตันคันนี้ตรงสวยที่เรากันเทที่ไม่ทายไปจังเลยท่านก็ไม่ต้องรักสวยสมัยว่าเป็นของนาซาเรตในโพสิชั่นคริสต์จะคุยให้ตรงเทอาเมน Amen. May God bless us all. Amen. เราก็มวยนะขังสวยที่เราไม่สุปฏิโตอาเมนThank you, Madam Apila, for sharing the word of God. We are so blessed to have you as a speaker for this 5th Women Conference. We believe that the seed that you have sown in this conference will fall on the heart of this Rongmei woman and bring forth much fruit. Let people see that. Let people see change, a big change in our Rongmei society through this conference. May God bless you. May God bless you to broaden your ministry. Thank you. Thuần quê mấy cái này tane king tree na ra gong tola kang ta king rim na king lau na ba mấy khang ta kuma thuần quê anh nhiều mấy cái đó là kuma ra gong tong cái sam dai mấy tong conference long khao zeng ni thum ha kuma chu tàu lau kan the chu tàu lai mấy ta anh nhiều amu dan mga anh nhiều kai thang ta dalana conference tong gai mấy tai anh nhiều kai thang kuma mathang Ripalana ragong tong him da kuma ragong tong ramgai dai ramita conference tong thai dai kuma lungdau pan me puinon surakhau tum da kuma satau lo mi tong the magai the tau tho aniu mathang kuma tanduan nai na bam dia tat kai da ko tau hai lugai me kuma king cham kho mai hai ni tong music team khani judges kani khurna kuma ragong tong lugai me da kuma king cham pane mai lu son ba me son ta nge ti te tho ti pat me gan da kuma nai na ba me mai lu son na ba me da kho steward goi da kuma offering ka kha khang da kuma na new hu ho kuma wang na ding rial na samdan bam khono tum ta san dau lam tong the check. Bang ngủ tặng mây, quy quay thong kêu mày mong đại mày khô hay, music committee khanina, jury member quay thì rock mày na, nến pang khâu kada lâu na, guang lâu, hình thế tán thai mong mày, thai một cái không biết sự tiệt thôi, guang lâu mày lông khô hay, trên mày bùi quay khang, này quay khang, làm tì lâu khang ta lâu khang mà cái không biết sự tiệt. How can my conference go khoni music committee ham ki tu jury member nungwa ran mi committee tong kan hela tau kan mage committee sailuan tong ko hai milung nei la mai nai bijang khona ani wang kriu lo me ko hai lu hai
thai sầm thoi rầm cái cũng cho cái thôi thai mấy lú cái này xóa lò khô thôi nè nhiều hay sầm rèn lắm mấy trong thế nhiều xóa lò ní mấy lú hay nhiều xuân nó bấm bút xin đi gen mấy pui quay rồi nè pu quay khang khăn này nè sai mấy trong hồ lông khâu quăng lò nó bấm mấy khăn này mấy quan hay dù lò nó bấm mấy quay ta cái tiêu lò mấy lú xuân nè hết pu sai tiêu hồi này nó bấm thôi gần hay rau thế thì nó bấm mấy lú ta nhiều xóa lò không thế thuần khu thế như tuồng judges cái ní music tuồng team gọi ra quảng tuồng luta thuần khu truy na thuần khu na xóa long mấy khang ta ra quảng dân kêu na thuần khu mấy tuồng thế mà tao thu tipat mấy gan hay cũng mà này thế mà tipat mấy tuồng gan hay cũng mà là thao mà cầu tipat mấy tuồng cắt gulong mấy tuồng ra xoay ta lu Purnima Pauk my women vice chairperson kamay ra cũng mà kalum lau pante cũng mà kalum lau tangi thì ta stay ward where na cũng mà offering ta cũng mà là thao nụ thế
kalau makau kuma lakan kana sani ye kuma new sai hai offering tipat khang tana new sai hai kagan hai kuma ti lawbam tung the kuma kamai ning mi ta kuma ban khau sen na kuma samda na bom lo po to mai ta kuma salon ni pi tung the ma ra ko khau new hoi nai kho kalom kho ting kau thang ba mai him dai me kai pau po ba mai Jehovah nang ta kangan mang da thuen kuai po ba ra gwang nang tong ram zen hai aniu sa tan aniu sa ngam gai po ba mai asai he rat mai women pungu tak mai tuang po ba mai asai conference sai asai po ba ra gwang 17 kru asai 20 po ba ra gwang no ba ani wai tai po ba me gai na duak la wai po ba me ra gwang po ba mai tan ha pa na asai he no ba ani khang ka ge nai me azu wai rik mi tong la kan tan ni po ba na ba ni khang na ri ti su lo thai di kam gai kan tu sau preacher in a research portion po ba ani chu lo chu tau thai thuen kuai po ba ra nang tong ram zen ta uba paragwang asai he ko mitong in khap mitong ti pa mitong gagan ngai me nang ti lau ta thai uba paragwang as me kan ta ni thuen ko pitong ngai uba paragwang na to le keng risai except chapter 20 verse 35 ko puwa maragwang la taw min suang bo me tipa me soya mai to me ragwang na to la ka ngai hai ta na hab na puwa Jesus Christa mi tong kan di ko nang me nang mi tong kan di ko gwang na nang panti tipa long me pang khre asai kan di me gwai ko puwa maragwang na tong soyam la taw na ba me mi kan ta puwa me twen ko wai kuma sai tipa long na ba me sen bam gwai ni ragwang nang khau ka lo pi tong ngai puwa maragwang tipa na ba me man sai ka thoi na ko ragwang nang tuang bu mi tong soyam ta ti lo pa thau ta na nai me gwai te ti kan samdana ba maragwang him dai be kai pau pu ba be Jesus Christ zang ka thwen ku nai pi tong ngai Jesus zang khau amen thon ku the offering ta kuma la ka hau nu the kuma mai gai na rena katuang khau khonai me tai kuma lungning dai na lungning than na ti pa chui na kuma ti pa lau tho ra ngong di khang dam ta kuma saloni the kuma mai tong offering kha bam na ka kha bam me da khau ani tong central committee biak thang na ka ge nai me tong tan duan gwai da kuma ka gan kuma la lau pu tho a committee biak thangroi na committee asek ta hamithai program khau ka zaw lo na ba mai man sai ka sek tai thun ku mi tong ka gan la khang thoding da mi tong the komda new tong 5th women conference sai asai khap mai jingbang khau churches azu rina hitong conference khang registered sulau na bam cho khani choir azu rina gwang lo na bam cho to mai tong kadang na ka sek salau ni ye January 17th Krena 20th Pau new conference nai kai mi khau hai churches registered sulau mai sing rina 183 churches rina registered sulawe pomling phai khat na rek tat sat na ka thum rina register sulau the mi tong conference khang hai khani choir competition khau participate sulau mai sing rina 145 choirs rina mitong competition khang kazaw lawe phai khat na rek dai na pungu choir rina mitong competition khau kazaw lo the komna churches phai khat na rek tat sat na ka thum khau phai khat na rek dai na pungu rina choir competition khau kazaw lawe fellowship hamithai church 38 rina thomi tong competition khau kazaw taw lo makhe komna group ABC tuna khailong mi khau hai group A rina 68 choirs rina kazaw lawe Group A Krina choir Riksarup na tatsat rina kazaw lau the Group B Krina 37 choirs Group B Krina choir Tamru na tsanai rina kazaw lau we khani Group C mai gai mi group khotai choir 40 rina kazaw lau we choir Rekdai rina kazaw lau the kumna hitong churches registered sulau me Krina delegates suna 9,291 rina wong tang lau we Sing sekiu na pain hai rek sekiu na akhat rina mitong conference kang hai delegate suna guangtang lo na ba mitong the komna churches tong pastors azu rina ni mitong conference kang katong church ta zian mai ga na khani kalum lo na lungsu ka dan na gwang lo mai pastors ni gai ngan na ye
churches phai khat rek ta chat na thum register sulang me khau hai pastor rek ta chat dawrina mitung conference khang aniu le tu na gong bam lawe hai ka new way khang ta ni thon ku we ra gong rina me ko ina khau bu mitung sohiam ta nai mi sudi wo tu na salawni mitung the kumna katang khau gift and presentation committee rina chamda lo na ba mi khau asai jingbang tung program khau ka zaw lo mai gan thum khang hai jian mi tung kai pati pa lo ni e rai mi khau pau philip ka mai pastor karulong baptist church aizan pa pa lo thai jian lo na nang niu tung bam khau tai thauding lo na puo kum lo we tu thai niu tung conference tung chairman mr ringa manggeng mai ka mai rina mi tung kai pati hai ti halo pukhang zeng hoi mitung e pau philip ka mai pastor karulong baptist church om zialaw na pastor na hine ha tadguang lo na po pastor karulong baptist church kanai mekhao Reverend PR Damthan Lung Pastor Taudai Fellowship Dailong Baptist Church Reverend PR Damthan Lung Reverend PR Damthan Lung Pastor Taudai Fellowship Dailong Baptist Church Katang Korina Reverend Dr. Jonathan Geng Mai President RBCC Reverend Dr. Jonathan Geng Mai President RBCC Itong mung khang rina guang ka zaw lo na ba mai khani mitong program tin thui lo ba mai ko goi na khang ta thon ku the khani biu mang mai tung kai pat bang khon se ni nang niu ta chakhuang suwe jiane tu mai tung kai pat hai ti law na ba mi tung e kumna ka tang khau mi tung conference khau committees hai ka singai na na ye tiki sai jingbang hai committee akhata acknowledge sulauni mi tung the mi ki thu ni tung 5th women conference khang ani tung competition khau tat kai lo na ba me khau committee kabam bye bye na du na bam khon sini ka niu tong kagan rai palau mai khani ka niu re lak lo me pan roi aniu tong choir competition tung duan ko goi hai tin thui lo mai man sai ka sek na ye hinun ta acknowledge sulau ni ye 5th women conference tong music committee members pang jan pa palau khoni thai jia lo na mi tong stage ko wang ding lo na puo tu na salau ni mi tong the kumna gift and presentation committee rina kaniu khang tipan ni mai tung kai pata tipat lau tang pu khau roi megoi na kaniu ta thon ku the khanin jiane tu mai tong ban ta megoi na hiu cham rap ram na hiu lau kho taw hai committee members sai pa jan pa palau thai jia lo na mi tung stage kho gwang lau na puo rai me kho Mr Dibam Gon mai music committee convener Mr Dibam Gon mai kanai me khau Mr Pauri Geng mai music committee secretary Mr Pauri Geng mai katang khau Mr Amu Thai mai music committee member Mr Amu Thai mai katang da khau Mr Blessing Ka mai music committee member Mr Blessing Ka mai Mr Machun Guang Geng mai music committee member Mr Machun Guang Geng mai katang da khau Mr Namkhui Gon mai music committee member Mr Namkhui Gon mai Mr Pauzeng Lung Geng mai kamai ni music committee tung member e Mr Pauzeng Lung Geng mai Mrs Atoliu Pa mai kamai ni music committee tung member moi e Mrs Atoliu Geng Pa mai kham me khau Mrs Lung Khang Duan Liu Geng mai Mrs Lung Khang Duan Liu Geng mai music committee hai gan chakiu rina
for committee members way Mr. Pauri gang mai kamai he katong personal tung tin me nai mi zeng kre new tung 5th women conference kau ka zau longa makhe gong ding lo na ba me goi khang gift and presentation committee rina chamda lo mai tai ti ha lo khang salau ni e me goi na dingba mai committee members goi ham tang bu khawre ban hiu cham lo kho committee ko goi na ka tuang tuang thau te tan chui ne ta lo mi ra na re ti music committee hai ni kabam bye bye ti mai zeng khrina kaniu extra effort ti lo me committee no ne kaniu ta pai na sa khwang suwe khani mi tung 5th women conference khau music tung khau ha mi thai choir competition tung duan ko goi thui na tat kai lo na ba mi hai niu hu khau ding na ba mi goi pan ri ye tu na sa lo ni mi tung the thon ku the mi goi na khang ban hiu chui na hiu cham lo kho katang khau judges nungoi tani acknowledge sulau ni mi tung judges kang ni tung zian mi tung kai pati palau khang ni re chakhwang sumai reverend gai singlong ka mai finance director RBCC rina jialo na mi tung kai pat haiti hal lo khang mi tung stage ko gwang lo na puo reverend gai singlong ka mai finance director RBCC ni usai asai hai khani dola nung khani rai meeting ming nung group ABC tung competition takai kamai khau judges gan sakiu rina zawlawe kani wei tani thun ku we khani sakhwang suwe kani tung zan pa palawe thai jelo na mi tung stage ko gong ding lo na puo rai mi khau sir geng khui gang mai associate pastor Julon Baptist Church Sir Geng Khui Gang mai katang da khau Sir Kai Bian Kamang Pa mai Sir Kai Bian Kamang Pa mai proprietor Synthesia School of Music Tamenglong kamai he Tamenglong Baptist Church tong member re kathum mai khau Sir David Gon mai Bachelor of Music loilo mai khare Sir David Gon mai music teacher suna bami tunge kamai hai ataw taw suna choir director RBCC Center Church Imphal kutonge Sir David Gon mai padai mi khau Sir Anam Pau Gon mai kamai ni music teacher re ataw suna RBCC music committee tong member suna bamai ye pangu mai khau Sir Obed Riap mai choir director MBC Center Church Imphal Sir Obed Riap mai kamai hai MBC Center Church Imphal tong choir director sunaba mai ye sarup mai khau gan mai rong mai Bachelor of Music loilo mai moye kamai hai music teacher sunaba me kamai hani RBCC Center Church Imphal tong member re chanai mi khau Sir Din Chui Lung Gang mai Sunday School Superintendent Taudai Zeng Sir Din Chui Lung Gang mai tatsat mi khau Kamagui RBCC Music Committee member Kamagui kamai hai RBCC Music Committee tong member sunaba mai ye kham me khau Miss Jian Thui Liu Rongmei music teacher sunaba mai ye kamai hai Delhi School of Music tong faculty moye kamai hai Dimdai Long Baptist Church tong member re khani kamai RCF Delhi Rongmei Christian Fellowship Delhi khuni
member suna ba me ye Miss Jian Thui Liu Rongmei mi hai new 5th women conference tong 9 judges pang hathe kadiu rina talong mai ka goi na khang ta chon kuwe khani kadiu rida competition tat kai ka mai tong group ABC tong kaniu re chak long mai tong thai lai na ni result pat pani the kaniu mai goi na khang ta chon kuwe kam na ding khat law na puo judges goi ta RBCC lungkhau new hekom mitong thai mai khadi aniu tong competition hei ko goina hei thui na tat kai nu khang ti law na ba mai ka niu tong panti khang ta ni ra gwang ta chon ku we ka niu gong ni mai tong panti duan goi khoni ka niu ru khau ra gwang tong soyam bu mi tai nai mi su di wo tu na salaw ni mi tong the ka niu tong presence rina mi tong conference ta ti pai na ka ru lawe khani tin thui lawe aniu pui hei zu me goi rina nang niu me goi na ta sakhwang suwe khani ziane tu mai tong lien mi tong kai pat hai RBCC women khoupum as a whole represent suna nang niu khang ti law mi tong ngai tu mai ta sai hai salaw da ni mi tong the judges aniu hu ko ding ba me goi na khang ta thon ku na khani sakhwang suna ziane tu mai lien na niu me goi na ban hiu cham law kha thon ku theng ni bom ta law da no the kumna new tong 5th women conference ka hau krina loi mengan zailo me ragwang ta thon kuwe Mother Teresa rina Nobel Peace Prize la khangwong megan khau kata tubuila salaw ni cho tu na than megan khau amai ri thauding na lat bai mi samana go home and love your family tu mai lat na salaw na kamai kabam la da kamai ta new me goi na ri thai hai tu kumna mi tong 5th women conference khang pui hezu rina gwang law na bam me khau hai aniu asai mi tong conference khau chu lau thai lo mina hamana tat handaleki kakai khani katuang kai khun khau aniu pui khat khani tu mai khat suna zian mai roi karu lo mi tong kai khun ta ta na ka siam da minun su kho tu na kariya lo na mi tong ka gan hai loi lo ni he mi goi na ta thun ku the gai the ka ge nai mi tong tuan goi ta new tong central committee biak thong na kuma tan kai lau kan the tau thu new nu gai mi lu khat kuma king cham na kho mai hai apa long dung ta me long jon khara kuma king tau cham pani ka new ra kuma ka gan la lau pu tho da ka new ra sol wai tang ka ne thai aruna ding thau dat maksni thon ku lau mi tong la sa tai ani lu dim gwang liu gon mai women chairperson RNBA kamai khorna kuma thon ku lau mi tong la sa ta kamai kum la nga zut kan bu du tho
แต่เรื่องรุ่นสนายครอยสายงานไม่เข้าดวงเรานะบ้าไม่เรากวางตาไรตับตาไม่เข้าทุนกู้ไปตรงแท้มาใส่ให้ขับไปตรงที่ไม่เข้าทุนกู้ไปตรงละแกงโซ่ขังไปน่าน้อยแย่ก็กล้วยน่าโซตะกันนี่ไทยก็งานให้แสงงานปงแท้โซดูอีหมอโยนั่นนี่โซนะบ้าแม่โซแสงนี่โซดูนี่ก็นี่ลายปิวนี่ตระมแกมาโซถอยนี่โซถอยมึงนี่ก็มาโซไก่เป็นนี่แท้ไม่ไหวนะกิ่งสีนะกิ่งเราโคโซซ้ำแล้วไม่น้อยปนี้โซต่างบ้างไม่น้อยปนี้ให้แต่โทกระโดดนั่นต่างแต่ขังครามนี่นะแท้แต่มันจะโซเราไรไม่ต้องแท้มารำไม่ต้องเขาปุ่มเขานี่วงเรานะบ้าไม่ให้ได้เราฮักแกนี่ก็เขาปุ่มให้นี่ตะเราเต่าจัดบ้างไม่บ่มแท้มาไม่ต้องเขาปุ่มให้แต่ก็ไม่โนเน่คอนเฟรนซ์กันนะไม่ต้องเขาปุ่มให้อันนี้ women conference สุดละโคตัวนั้นนี่ให้แก้วเปล่าไม่ต้องแท้เข้าใจอันนี้ตาไลน์น้อซีไม่ตาเสียดสีไลน์น้ออะไรนี่ตาสุขามเรานะลุงปุ่มหาแก่กี่ไม่ต้องไลน์น้อตัวทูบอยรวยแล้วมาตัวน่ะอันนี้ตามาใส่นี่กันนี่เราบอยรวยแล้วไม่ตัวนี้ใครสีแท้มาสินี่นี่ริงกับบ้าไม่หายเราหวังปอนเน่ตัวน่ะอันนี้หวังเราไม่กวยนะเราหวังแต่ก็มาชวนกูดักเลยเขาตัวน่ะก็มาสอนเรานี้ไม่ต้องแท้มาไม่ต้องคอนเฟรนซ์ใส่สุดท้ายพลังนี่ตัวนั้นนี่ลงไกด์ได้บ้าไม่ต้องแท้ก็มานี่ต้องโปรแกรมเขาตายไกลกูนะกระแปกกุนเขาตาย RNBA นี่ฮิตเทเราบ้างกุม RBCC นี่ฮิตเทเราบ้างกุมตัวบ้ามเทนะวันเสาร์เราคุยชันนี่สุนับบ้ามเทอันนี้ว่า RNBA มีปุยสุดดักไว้ RBCC มีปุยสุดดักไว้นะก็มาไกลงาบ้าไม่นั่นเทอันนี้สันให้สกีดักไว้ดักไว้นะบ้าไม่นั่นเทแต่ไม่ตอนนี้มาสลาวนี้ไม่ต้องเทขณะรำก็เดิมแสงเขาไม่ต้องคอนเฟรนซ์ก็ไม่กันเขาไปนะอันนี้ตาริวซุยนะริวลาเวอันนี้เขาปุ่มไก่ไม่ให้ไก่เลี้ยงสรุกสนายนะบ้านไม่กันเขาว่าตะไก่ตะงะก็มิตีนั่นให้มิติ้งซุยตำรู้ตั้งไม่กันเขาละไม่ต้องคอนเฟรนซ์ใส่วงตาไม่ต้องเทไม่ต้องคอนเฟรนซ์เขาให้อันนี้ต้องกระดอยสนาเกซีเอฟไม่ต้องเขาปุ่มเอเรียก้อยเลยนะอันนี้ขังบางก้อยไม่ต่อเล่าไม้โฮลก้อยไม่ต่อเล่าไม้มอยดุยตีเล่าไม้ก็ไม่ได้ไทยอันนี้ขังต่อเล่าเท่าตัวไม่ก้อยเขาตายกันนี่แล้วนะซ้ำเล่าไม่ต้องแบ่งต่อเล่านะบ้าไม่หายอันนี้เขาปุ่มเขาบ้าไม่เกซีเอฟกันนี่แล้วนะอันนี้ขังตอนสุยนะต่อเล่าไม้ริวเล่าไม้กันนี่สังรังปนต่อเล่าไปแสงคนนี่นึกไอ้นะก็บอกวงดงบัมตรงไทยแต่ไม่แต่เมื่อวันนั้นทุนกูเราเข้าตรงแต่ก็สลาวนี้ไม่ถึงไทยก็มากระดอยสนาไม่ต้องเกษียณเขาบ้าไม้พาสต้าหนึ่งกวยเลยนะอันนี้อุตไปนะปุยนั้นตรงเดตอนนั้นก็เล่ามึงอ่ะกันนี่อุตไปนะอันนี้ขังริวซุยเรานะกันนี่ไล่ก้อยไม่สลาวนะกันนี่ตัวรอก้อยเรานะกันนี่ตรงบัมก้อยไม่ตีเรานะกันนี่ตรงดีแกนนนก็ไม่ไทยกันนี่ตรงยุดนนอันแล้วก็ก้อยนักลงถอยมีก้อยแต่ไม่ต้องพัมเขาไม่ต้องโฮลเขาต่อเราขังกันนี่เลยนะก็ติวซุยเรานะไม่ต้องเกษียณเขาบ้าไม่น้อยก้อยเลยนะไม่ต้องเขาปุ่มเอเรียไม่ต้องก้อยเลยนะอันนี้แต่ก็ติวซุยเราแต่นะอันนี้หนุ่มไอ้นะก็มาพวงกระดงบัมตรงไทยแสดงคนไม่ก้อยนะกันนี่ก้อยนะแต่ก็มาทุนกูเราเข้าแต่ไม่แต่ก็สลาวนี้ไม่ต้องไทยก็ดอยสนับพาสต้าหนึ่งก้อยเลยหัวหน้าไอ้ข้อละเว้ก็มานี่ปุ้ยนั่นถอยมันไม่นั่นแต่กันนี่เราไปนะสักควงสุลาเว้มาไปนะกันนี่แต่ทุนกูไทยแต่ไม่แต่ก็สลาวนี้ไม่ต้องไทยไม่ลงเขาตายคอมมิตี้แม่ก็เทตอนนู้มักไปแสดงคนนะไม่ต้องคอนเฟรนซ์ให้คอมมิตี้โคลาหน่อยนะบ่แม่ก็มาเซ็นทรัลคอมมิตี้หน่อยนะบ่แม่เซ็นทรัลคอมมิตี้โคลาบางเขาตายซับคอมมิตี้ไปนะก็มาไกลนะบ่ไม่ต้องเทก็ไม่ลงเขาตายก็ต้องเท่าตอนสุยเราแต่นะก็มาอันนี้ไม่ต้องโปรแกรมให้ถุยนะตะไกไปต้องเทแต่นะคอมมิตี้ก้อยแต่นี่ก็มาทุนกูเรานี่เทก็นี่แต่อาคาสุนันนี่ก็มาทุนกูเรานี่เทก็ไม่ได้กี่ไม่บ่อยเหมือนนั่นเลยนี่อันนี้ต้องโคดเนี่ยตาปุยเรนี่เนี่ยต้องเซกิตรีปุยเรนี่เท่าดิ้งไม่ไหวเรนี่กันอยู่นี่ทวนผู้ไทยตอนนั้นโซนบัมที่น่ะกันอยู่ทุกมาวิ่งไปสุกันที่เท่าสลาวนี้ต้องแท้ก็มากระโดดสนานี่ปุยนุ่งกวยแต่ก็มาถึงกูเรานี่แท้ปุยนุ่งตัวเราไม่เท่ากันอยู่รอนั่นแต่ถึงกูเองนี่โซบัมปนี่นี่ที่กี่ถึงกูเราเมื่อกี้ท่านี่หน่วยมักไปแสงโครนาเปลี่ยนมักไปแสงโครนามาถึงกูเรานี่แท้ก็น่ะอันนี้ RBCC ไม่ปุยนั่งกวยหาย
นี่เท่าโน้ก้อยนะวงเรานะบ้าไม่ขังตาไปนะก็มาทวนกูเว้แต่ไม่แต่นี่ก็มาสอนเรานี้มีตรงแท้ก็ตัว ABC group เว้นะก็จะซื้อนะก็จะเรานะบ้าไม่แต่นี่มาทวนกูไปตรงแท้ไม่เข้าใจกันนี่นิ้วตรงสองสตาร์หน่อยนะบ้ากันแน่นะนิ้วตรงลีดาร์ก้อยไม่หน่อยที่ไปแซงคนนะอันนี้ก้อยนิ้วลูเข้มเต่านะบ้าตรงแต่ไม่แต่นี่ก็มาปุยนึงเว้แต่นี่ก็มาสอนเรานี้มีตรงแท้ทวนกูเรานี้มีตรงแท้อันนี้เซ็กฮาเกไปนะเซ็กบัมสินี่ก็มาไทยลูกใหม่ก็ไม่ไทยเซอร์ซีลูกใหม่อนุมังอาศินีก็มานิ้วลูกเข้มไก่แท้ก็มาจิงบางคนนี้ก็มานิ้วไทยนิ้วตรงเพลทปูเลียบเดี๋ยวมาเรนูนะก็มาลูนี่เดี๋ยวเราไว้กันแท้ไปนะก็มาทวนกูเว้วันนี้เซ็กฮาวันตรงไงเมื่อกี้โซแสงขีดตาก็มาล้มแถวนี้ได้นะวันนี้แข่งแถวดิ่งกับบ้านตรงแท้มันไม่ไหวนะตาก็มาทวนกูเว้นั่งนิ้วเลยนะลูกไว้แม่ให้สู้โซเราก็ไม่ระวังพิมพ์ด้วยไม่ข้างทั่วเราก็ไม่นึกกูเขาตอนนี้ระวังตาก็มาถึงกูเรานี้ไม่ตรงแท้ก็มานิ้วข้างไม่ตรงโปรแกรมน้องเขาลีดเดอร์สุขังสุเราเตนะเรากลุ่มเล่าข้างสุเราเตนะก็ไม่ไทยรู้ตัวเล่าข้างสุเราเตนะก็เกน้อยไม่ตรงกูเขาแต่โปรแกรมเขาแต่ทุยอีกครั้งก็มาไม่กล้วยนักคงสุยเราเนี่ยแต่แผ่วไม่ลงเขากับพรดิ้งเล่แล้วไม่เอฟซันสุมีแม่ก็ไปนะก็มาทวนกล้วยโปรแกรมตัดที่ทุยเรานะบ่แม่โปรแกรมของเรานะบ่ไม่กล้วยนะตอนนี้ก็มาทวนกูเรานี้มีตรงแท้ก็มาเนี่ยตรงสปีกเกอร์ในตอนนี้ก็มาทวนกูเรานี้มีตรงไงดาวไหนก็ดาวน้องตัวน่ะอังกฤษสอบไม่ตัวถอยนี่ตรงไงแต่ตอนนี้มาสเรานี้มีตรงแท้ตัวไอ้ลายเขาถอยมาสิอังกฤษตัวนี้ถอยได้ละตรงนี้อังกฤษสอบก็หมายสอบว่าแต่อังกฤษสิได้น่ะอังกฤษตัวไปนะนี่ถอยได้กระลำห้องต่อยลาเขาถอยมั่งแล้วก็กุ่นก็กล้วยน้อยนะนี่น่ะนี่สายอังกฤษสลัดไปนะก็มาไหนเราแท้หันนะบ้าไม่ปุยแต่เนี่ยก็มาทวนกูนี้ไม่ตรงแท้ก็หมายกระรารักแต่นี่ร้องลาหรือมั่งมันนี่สอบปนบ้างก็แม่โซตดีหลังเขาไรนี่นั่นร้องลาคำสอนสนิอังกฤษแล้วนะนี่เก่งปอยนะสายเก่งเราแท้ในแต่นี่ไปนะก็มาทวนกูไม่ตรงแท้น่ะใส่ตรงสปีกเกอร์ตัวตะการไม่นี่หน่อยแท้มาบำเราไม่นี่หน่อยนะบำแท้ใส่กลมสปีกเกอร์ให้อันนี้ไปนะกระโปรงสวยกุลาเซนแมนใบเซนแมนกระโปรงสวยนะกระโปรงเราเว้ไปนะมาทวนกูเว้กันนิ้วให้กระติ้นนะกันนิ้วสัมเปียงแกะหมอยนะบำไม่เข้าตาโปรแกรมให้ไปนะกระตัวกระเตที่มีแสงพระนักคนตรงคอนเฟรนซ์ลงหัวให้กี่นะบ้าไม่กูดูนะบ้าไม่ตัวกูดูหอยนี่ก็มาบ้าแท้โซนะบ้าไม่ปุยอันนี้ก็มาใส่นนข้าวโพดไก่เราก็มากูดูแต่นะเด้ภาษาแกนี่ตัวสปีกเกอร์ไหนนี่กูดูเด้เท่าแม่แกนะว่าก็มาเน่งมันตรงแท้นี่ตรงโคลาเซนแมนซิกตรีนี่เด้ไบส์นี่ตรงเซนแมนนี่เด้ให้โซโรนะเด้ก็มีแสงพระนะที่ตัวมันก็นะนนข้าวโพดไก่เราดูเหล่าใจมันก็เซ็งอันนี้ดีแล้วสัตว์ที่มาก็มากูดูแค่บามนี่บามได้กันนะก็มาที่ตัวมาแค่นะปุยร้อนนะที่กินก่อนไม่นี่ก็แสบผมต้องรำไงนะบามตรงแท้ตั้งดูมาไงไม่ปังนี่ก่อนนี่ไก่สีนะบามได้กินตู้ไม่ตรงแต่นะก็มาเหนียวก็มาโซนะบามกันนี่แท้นี่ปานมิสันเราดำตรงแท้ทุกคนสั่งไงกันเหนียวแล้วนะไปนะตรงไก่บางวงห้องถอยมาไปนะก็มาต้อนเรานะบามแม่มาเซนแมนซิกตรีสุเหล่าตนะโปรแกรมกระดิ่งเขาก็มาสุปานบ้านนี้ว่ากันนี่ตอนนี้ก็มาทวนก็ไม่ต้องแท้มาซิกตรีปุยให้เนกไปนะก็มาสมาร์ทสุนะตอนเราที่ไปแซงคนนั้นไปนะว่าในบ้านไม่ต้องแท้ก็หมายให้ตาในบ้านคนนั้นตะกังไก่ให้ก็หมายน้ำนี่ตัวหมูโปรแกรมตะไก่หลังที่ไม่เท่าครั้งนี้เดียวครั้งนี้เดียวตัวที่ไม่เท่าโปรแกรมตะเชียร์แล้วข้างไปนะก็เพียงคนนั้นก็หมายการนับตัวหมูไม่การนิดหน่อยนะบ้านตรงแท้เราแถวเดินกันปุยตาเนี่ยโปรแกรมซิกตรีแท้มาข้าวโพดไก่เขาก็หมายกังนี่กังหมอยตะการแท้กังนะบ้านไม่โคตรนะมาก็หมายให้นี่ก็มาตอนตินอ่ะตอนเราไม่ปุยแท้ก็มาทวนกล้วยโปรแกรมเขาบ้านไม่น้อยนี่แท้บางไก่บางวงแต่มาแค่ก็มาปรีเก่งมีการนี่กันนิวเร็วสีอันนี้บ้านเด็กไงก็ไม่กี่กันนิวต้นซุยนะก็มาตอนเราไม่ขังตอนนี้ไปนะกันนิวตอนนี้ทวนกล้วยตอนนั้นก็มาสอนเรานี่ไม่จงแท้ก็มาไม่จงฮอลอันนี้ดุงก้อยนะดุงว่าบ้านไม่ให้
อันนี้ตรงเล็กไว้เลยนะอันนี้ขังกระเกนไอ้ไม่กวยตอนเราเนี่ยบ้านไม่ขดตาอันนี้ RBCC ไม่ปุยน้อยกวยเลยนะไม่ตรงแบนเนอร์กวยอันนี้ก็มาระวังเราแต่นะอันนี้ปวดลิ้วนะตรงบ้านนี้ไม่ตาก็มาแดงกวยเราแต่นะไปนะอันนี้ลุกมันนี่ตรงบ้านไม่ตรงRBCC ไม่ president ปุยกวยอันนี้ leader กวยแต่นี่ก็มาเรื่องนี้เราก็ติ้วซุยนะก็ติ้วเราเนี่ยบ้านไม่ขังแต่นี่ไปนะทวนกวยแต่ไม่ตรงละแกนี่ก็มาโซเรานี้ไม่ตรงแท้นี่มอยก้อนนะบ้านไม่อันนี้ไล่อันนี้ละโซนะบ้านไม่อันนี้ตรงไม้ก้อยไม่ตีเรานะบ้านไม่นี่ตรงเล็กเลยนะตีเราแต่นะอันนี้ก็มานุ่งไอ้นะควันก้อยไม่ลูก้อยไม่แต่ก็มาอันนี้เก่งกับบ้านตรงแท้แต่ไม่แต่นี่กันนี่แต่นี่ก็มาทวนกูเรานี้ไม่ตรงแท้ไม่ให้ไปนะทวนกูนะบ้านขนาดยัยไปนะชิ้นด้วยที่เราไม่ไปนะนายแท้ก็มาก็โดยสนา finance committee แต่นี่ก็มาทวนกูเรานี้ไม่ตรงแท้ก็มาอันนี้ให้ตะกันไม่ตรง conference ก็ตัวนี้ชิ้นด้วยไปนะเรียบเราเว้ยเรียบแล้วไม่กันเขาตายใส่กองหูอันนี้ก็มาตะกุตมักสเนก็อันไหนนะตัวมักสเนก็มาห่วยบิววันนี้แท้ตัวเราไม่ตรงแท้ก็ไม่ติกี้ไม่แต่อันนี้ตรงโควิดเฮโรนากูดัดตรงไม่กันเขาตายก็มาอันนี้ตรงเสียนไหนมาก็ที่นี่หนุ่มวักไปแสงขนาดอันนี้ให้มาตาในบ้านไม่ตรงแท้ finance committee นี่ไปนะก็มาต่อเราเว้ยกันนี่ตรงแซงกันนี่ตรงปุ่มหลักเรานะก็มากันนี่เลยนะก็มาต่อเราเว้ย Infal area คนนี้อันนี้ให้ก็มาตะโกจีไม่ก้อยนี่ตะโกจีมั่งไม่ก้อยนี่ก็มาที่นั่นน้อยหม่อยไม่ก้อยเขาอันนี้ของเขาเราหนูปนิเทศจะไม่ก้อยเขาแต่ก็มาอันนี้ให้ก็มาเช่านะตาในบ้านไม่ตรงเทก็มาตาไม่กันเขาแต่ไปนะก็มากันนี่เลยไหนรอนะปุยนั้นแต่เธอก็มา support ส่วนนี้ให้แน่ปุยนั้นของเธอตัวเรานี่นะบ้านที่แน่ตัวนะกันนี่เลยไปนะก็มาตีเราไว้มาไปนะตีเราไม่แซงเขานะนี่ไม่ตรงง่อยให้ง่อยจุ้ยนะง่อยไก่นะบ้านไม่ตรงเทนี่ตรงง่อยบิวขังตีเราไม่รู้เขาตัวนะก็มาบูนะสายงานนะวัวงาบันเดก็ไม่กันเขาตายตลอดนะใช้แต่จิงบังก็หากันนี่ก็มาวัวงาบันไม่แต่ถอยเย่ก็มาทวนเอาหูง่อยรวยกันนี่เท่ตอนนั้นนี่กัน finance แก่ไม่นี่สอเราเตี้ยวตอนนั้นนี่สอระบำตรงเท่มาใช้งานไม่เขาก็มาแต่งานไม่ลงเขาวัวงาบันเอก็มาอันนี้ตรงง่อยไม่ต้องเสียนหายไปนะก็มาวงไกนะวงเราที่พิเศษครานี่ตรงconference ใส่ก้อยนะตะไคร้ไปตรงเท่แต่เราก็มาสอนเรานี้ไม่ตรงเท่มาให้น่ารักมาก็ใบนะที่เราไม่น้อยไพ่บอลที่เราไม่น้อยสินดุยที่เราไม่น่ารักมางาไปนะก็อยู่ปมหลักเราไม่ก็มาก็ไทยที่เราไม่ไปนะก็มาน้อยนะพ่อแม่กี่ไม่กลัวนะแต่ทุสตังตะถอยมาแค่ก็มาสินี้ก็มาที่เราไม่นึกว่าแต่นี่ก็มากันอยู่บ้านมาบ้านสินี้กันอยู่กันนี้ระวังตรงเสียมน้อยเมนบูไม่สุกเดียวตรงนี้แต่ก็มาสอนเรานี้ไม่ตรงเท่มาโซ่ข้างไปนั่นน้อยแย่ก็ไม่ตะกี้ไม่ตะกันให้ตาในบ้านพิเศษครนะว่าทางให้นี่ตรงโปรแกรมให้นี่น้อยแต่ในบ้านพิเศษครนะไม่ตรงล่างให้สกายสกุลก็มาโซล่าไม่ตรงแท้นี่ตรงนี่ข้างปรีก้อยแม่เราเล่านะบ้านไม่ปุยเนี่ยนี่ลาดมารำไม่โทก็มานี่เขาสอนนี่สบานถอยมาแค่กระแดงโด่งมาเราก็มากระบายก็มาสอนตรงไงแต่ไม่ตอนนี้ก็มาโซล่าติดเท่าแต่ไม่ตอนนี้ก็มาโซล่านี่ไม่ตรงแท้ท่านก็เทเมื่อนั่นไอ้รอนะนี่ก่อยตาไม่กันข่าวนี่ตรงสปีกเกอร์ปีนี้โซลาดิงเซอร์นี่ก่อยคงได้ไม่กันข่าวนี่แต่ตัวเวลาโซนะโซลาตัวไหนไงอันนี้คุยสุวรรณไม่ตรงกันยาทีบีเขาหางานไม่ตรงได้นี่ตรงนี่หันไม่กันข่าวนี่สปีกเกอร์ตัวเวลาโซลาตัวละท่านไม่กันข่าวอันนี้เดี๋ยวถอยมาบัมปราแม่นี่ก่อยตาได้ไม่กันข่าวนี่ก่อนแต่เวลาสอนเราสอนยังไง I love you ผู้ I love you ลารานี่เขาโซมิจ้างอ่ะโซวงตรงแท้ไม่กี่ลาดก้อยไม่ได้นะโซปนาวงตามกันเขานั่นนี่ก่อนน้องถอยมาแค่กี่ก้อยผู้วงตอนนั้น I love you เราที่อุสตัวเป็นเด้โซนี่โซมิจ้างคนนี้เด้นี่ก่อนเขาก็มั่งพลังเกี่ยก็สิ่งนี้สปีกเกอร์โซลาวนี่ปรีไปแล้วนี่โซลาวเท่าตัวมิแซงขนาดก็มาโซมิแซงหมอยสิ่งนี้ก็มาโซนี่หมอยแฮนี่โซอันนี้กริ้วดันมากันเขานี่ตรงสปีกเกอร์นั่นด้วยนี่ตรงลีดานั่นด้วยทันไม่กว่าเขาโซเดย์ตัวมิลาตานี่โซโคตัวมิตาก็มาโซลานิมตรงแท้นี่ตัวสปีกเกอร์ปุยรนาไม่มาดาตริซาเรื่องนั้นสลาเวตัวเวลาตอนนี้สลาตอนนี้go home ตัวนี้ตาดับไปโตที่แท้
ก็แจงใครเนี่ยก่อยแต่นั่นน่ะตัวสวินตาตะข้อไม่ไหวนะในเรานะชวนน้องแก้วอันนี้ตรงก้อยนะนี่ตรงซาสนี่นำก้อยนะก็มาตาไม่ปุยนั้นสุข้อนี่รถสับตาไม่ปุยนั้นบูนตะโกนบางข้อสายนี่ลุงดิ่งเราก็ไม่เข้าใจเราวงเลยนะไม่ไหวนะเขาเสียมเราไม่สุกันเดียวอันนี้นอนนั้นข่าวนี่ตอนนอนนั้นข่าวด้วยไม่แทรกไม่โซปนบางกันเดียวแต่ไม่ตอนนี้ก็มาโซเรานี่ไม่ตรงแท้สายปรีก้อยไม่ก็ไม่ถ่ายนิ้วตูไม่ตรงเขานิ้วตากระเสียบนี่ไม่ตรงตามเขาลงทานเชียงไปเขาก็ไม่ถ่ายกระเกยน้อยไม่ตรงเว้ยเขาก็มาโซเราก็ไม่ขังตอนนี้ก็มาทวนก็ไม่ตรงแท้นี่ตัว resource person เดินนี่ไปนะโซเรากันแน่โมบายลำคันนี้ก็มาไปนะโซเรากันแน่โมบายกระโบถอยมังเส้นเดียวก็ปุ่นนะเส้นนี้เส้นตะวันด้านโจตอนนั้นไปกดมิโซนะออยละทวนลงไงในบ้านตรงแท้มาเส้นนี้ตะเลียนเส้นมาหน่อยนี่แท้แต่ไม่ตอนนี้มาโซเรานี่ตรงแท้ก็มาเนี่ยกระโบถอยนะเนี่ยตรงฟอนเส้นนี้กระลำโซนะเส้นนครนี่นอนตานับตัวหมูไม่แซงใครก็มาไทยอันนี้โลจิไม่แซงใครนี่กันนี่เชื่อมโดยสบัมจิไม่แซงใครนี่ฝนก็เล่าไม่รำงากระงานโซนะนี่ฝนนี่ก็มาสินสุยในเซงเข้าแต่ไม่ตอนนี้ก็มานี่ตัว resource person นั่นนี่ไปนะโซสุยนะโซเรามาขังตอนนี้ไปนะก็มาทุนกูเทมานี่ขังกัมเปียร์เราไม่นั่นตอนนี้มาทุนกูเราเนี่ยกันนี่ไปนะนี่ขังโซสุยนะโซเรานะบ้าแม่นี่ปุยนั่นแต่โซเราว่าแต่ทีนี้โซถอยหลังนี่ไม่แซงใครกันนี่ตาโซสุยนะโซเราเท่าแต่ทีนั้นกันนี่ปุยนั่นตรงดิ่งเขากระริวแล้วนะไปนะโซสุยนะโซเรามาขังตอนนี้ก็มากัมเปียร์นั่นตอนนี้ก็มาทุนกูเรานี่ไม่ต้องแท้กันนี่ให้กันนี่เลื่อนนี่ก็เย่กันนี่ขวัญนี่ก็เย่มาไปนะกันนี่เราโซสุยนะโซเรามาขังตอนนี้กัมเปียร์โซเราไม่นั่นตอนนี้ก็มาทุนกูเรานี่ไม่ต้องแท้มากระบ้ามเขาเกยๆน้อยไม่บ้ามเขาก็มานี่ขวัญก้อยไม่แต่นั่นนี่ลัดก้อยไม่แต่ก็มาโซตันนะบ้ามปุถุแต่ไม่แต่นี่ก็มาโซเรานี่ไม่ต้องแท้มานี่ขังกะเกยน้อยไม่ก้อยเจอโซเรานะบ้ามไม่ก็ไม่ได้ไม่ต้องโปรแกรมลงหัวตะไคร้นะบ้าไม่ได้ก้อยนะแต่ก็มาทุนกูแท้แต่ไม่ต้องละแกนแต่ก็มาโซเรานี่ไม่ต้องแท้มาโซนต่างมาไม่น้อยปุถุนี่ต่างแท้แต่ก็มาโลเราปุถุแต่ไม่ได้ก็มาโซเรานี่ไม่ต้องแท้ทั้งกูแท้ไม่ก้อยนะพอเราหวังตัวเสียน้อยไม่สุขดีเท่าโซเรานี่ไม่ต้องแท้มาขาดไปข้อโซเรานี่Presiden nên gọi ta mấy tuồng bằng của quân tình là vô là sao là vậy Presiden nên huy khu của đông ba mình nên gọi ta không quân tình là vô là sao là vậy mà thao của mày Presiden quân nào mong mấy tuồng nói thay bài Presiden này có một quân là vô có một quay cái dẻo mong mày tuồng SARS này có một quân là vô mấy tuồng bằng của quân tình là có cái sum mồi mà quân tình là oai kéo bom tuồng là ngoan nếu oai kéo bom đây này đấy không quân tình là phụ khôngท่านดูมาไงไหมเดี๋ยวขาดปังตัวนี้สิตูไม่ปังตัวนี้ปะเราเนี่ยโตนำเราทางนี้ง่อนมันจะเขาเราแค่ทั้งกูไอ้ Presiden นั่นกูไอ้ตานั่นอยู่ SARS ตรงขินสุนันำตรงขินสุนัน Society ตรงขินสุนันก็มานั่นอยู่ตะวันเราไม่ตรงเทไปนั่นอยู่ตะชนกูไอ้ตรงไม่ตรงแต่ก็มาสเรานี่นะเด้นั่นอยู่ข้างรำบ่อยไม่ตีเล้าข้างนี้แม่แกก็ไม่ตะกี้นั่นอยู่เลื่อนก้อยไม่นั่นอยู่ตรงกระกันไรไปเล้าไม่ข้างตาโฟโต้แคมรานั่นเลยนำเล้าข้างตาก็มาแก้วงเล้าไปตรงเด้นั่นอยู่ SARS ขินสุนันวงเล้าไม่คันนี้นั่นเองตัว society ไม่ปุยให้ซูมไม่แต่ก็มานั่นเองเลยนะแก้วงเรานะเสียนสุยนะเกี่ยมเขาบัมสุยนะบัมเรามาขันตะชนกุ้ยตรงละแกงสลันแล้วเธอมาถึงก็ไม่ตรงแท้ก็มาเดี๋ยวเขาลูซอยเรานะบ้าไม่worship team ตอนนี้ก็มาถึงกูเรานี่ตรงแท้กันนี่เราเนี่ยตัวโฮตรงปุ่มขังสุเรานะบ้าพี่แจงคนกันนี่ตอนนี้มาถึงกูเรานี่ไม่ตรงแท้กันนี่ไปนะกันกูนะก็มาต่อเรานะบ้าไม่ขังตาก็มาทวนกูไม่ตรงแท้กันอยู่นี่ส่วนสุยในส่วนเราแต่ปนิดเดียเพียงนี้คนนี้ก็มากันอยู่นี่ส่วนสุยในส่วนเราบางปุถุเท่านี่ตรงปันตีน้อยสันเราก็ต้องเสียมรอยสันบางเท่าตรงมีตรงละการสลาวนี่ไม่ตรงแท้อ๋อเราต่อเรานี่ไม่หลังทำไมแท้ Central Committee ขังกันที่เราตัวที่
ไอ้เท่โปรแกรมคอมมิตี้เราไอ้มาตักขัดติงแถวงานเดี๋ยวมันขังตาทุนกูเอ้ก็มาลัดซ้ำรีพอร์ตเสร็จซุ้มมิเซงคนน่ะไอ้ตอนนี้มีตัวมาขอขันนักข่ามาไงนั่นเองมีแต่ทะเลาะนี่มีตรงไหนมีกี่ทอดใช้ตัวฟีเวอร์แมนคอนเฟรนซ์ก็ไม่ให้กงสิเนี่ยให้นะอันนี้เช่นด้วยเขาเราของตั้มมีการเขากงสิเนี่ยเท่ก็มีตรงปริดผมแต่ละมาตีเราละมานั่นเองอันนี้ว่าแต่เท่ให้ก็ไม่สุดได้ขังสองมันหนึ่งให้นะอันนี้สักครั้งสุนับสองมันหนึ่งให้นะบางอย่างตรงให้ตะกี้ให้ก็มันไม่กลัวนั่นตัวน่ะใส่ให้ปุยนู้นมันใส่สิ่งรุ่งเต้าไม่คงต้องมันไม่ได้เฮาไม่กันขอให้กุมบันไม่tutùให้กุมบันไม่tutùอันนี้ให้เขาสู้สิที่ใครเป็นนี่เด้เป็นน่ะสามีนายเท่ที่มันถึงรีพอร์ตให้สุขงไงเท่ก็ไม่ใช่ใครมันก็ในตัวลุงนิงมันก็นั่นก็เฮาไม่ได้ถ้าเราว่าเขาสามีนายไม่ใช่ใครให้ถ้าเราไรนี่ตรงไงตอนนี้มีตรงตอนข้าวหัวก็ไม่ใช่ใครไอ้สาวพุทธะนักแกงทุเดาสีเท่ก้มตัวน่ะโอ้ตัวมันแต่แก้วนี่ฮะแก้วรันรันไม่ตลอดปะเนี่ยแก้วรันรันไม่จะตอนปะเนี่ยตัวไม่ตัวอะไรนะมีตัวฟีเวอร์แมนคอนเฟรนซ์ก็ไม่ให้บัมตัวปุ่นเนี่ยตัวปุ่นตัวว้าวตัวเนี่ยแก้วนี่ฮะบัมเข้าตัวก็ไม่เกี่ยวอะไรให้ก็มีตัวคอนเฟรนซ์โดนเรื่องอะไรนะบัมตัวให้ตัวปุ่นตัวให้ก็ไว้ใจตัวนี่โอ้ตัวให้ตัวฮะแก้วมังริมตัวแก้วไม่ตัวสุดามังปนีแก้วไม่ตัวสุดปนีเจ้าระบำนั่นนี่ตัวแก้วอะไรเดี๋ยวอันนู้นดีมาหน้าแก้วรันที่มาสูงตัวไหมแล้วมาให้แก้วเป็นอะไรเดี๋ยวมันก็ได้แก้วพุทธเจ้าสุยละฮะปุยนู้นพวงคอนเฟรนซ์ก็ไม่ต้องคอนเฟรนซ์ได้ไม่ให้บัมตัวปนีoke, hantar saja benar. Ngai keman, entah keran berat tu suai teh. Kau tangkan me kau dah keluar dia tu. Sudah suang tham apa ni? Hei kau metuang conference, kan tu rindu si masih. Kau nama, hei kau metuang puinan tang conference ada mahu bandar tu mahal. Aneh apa pun ini? Kita masih tu hal. Kita tu roh tu ni tengah kah. Mesti kita benar tak? Deh, tahu le. Pun dia tu bangsa kepat. Sunuk makai. Aku metuang conference. Fifth, puinan tang conference dah mahal. Bandar pun dia. Okay, ngai. Hết toàn cái bắt ra theo cái toàn thái nữa hết có mấy tuồng quên những tuồng conference bu cả sẽ ta sụt đến đó ram này ngà bấm nó ta là khai vậy thế bấm ta tập quân nhé thì cái kéo đàn thế ni bam tu pun ni aja tu nak kau ran the, hai tang ta bila sana pun ni nak ke, hai tang ta rawon ni misukan di hau, rawon lom dan banggai kau, tunggu he, kau sin kalau mukang ta, kai the tu mentau he, anu komiti betang rena, renda lom itu asak, ada me, kesep, renda lom itu de, thai long mes nala tu sakai lah he teki. Kalun thuan ku thay, đến đó lâu tình thay, thuan ku về thì mình tuồng ngắc hả, kalun lại mình tuồng tệ, đã lâu nia, cũng thế nào ai, serial pengu, nah hai pakai lah putra, uang ni minun ta sanda lau puo, uang deng lau puo, cũng mình thay, anh yêu tuồng chắc uang dân phong mai, rebrand Jonathan, gang mai cầm mai na uang anh yêu uang tên se lau puni,
ก็มาขดเตอากลามกันนิวสันพอใกล้แล้วพูดเตกูนี่มันนุ่นเฮสันดานของเราคางก็มากันนิวลามนะครับกันไหนนะครับก็มาทั้งกูมีตัวนักแกงอันนี้สลาวปนเน่ก็มาและแกงก็สิสลาวมังกรีเราได้มันนี่บิตัวสมบัติปนนี่นะก็มาได้เลี้ยงมาขอกระเด็นสังไปสันดานเราพัวกวางคางมากระเด็นสังบัพติเชสที่มันนี่สันดานเราพัวเกษียณที่มีขวดประธานแต่กวางข้างสันดานเราพัวลูบังลงบัพติเชสที่มีขวดกันนิวฮะคอนเฟรนซ์เกตให้ตั้งสุยฮักเราตัวน่ะให้ตัวนี้ไทยเหล่านี้ตัวนี้รามิลูบังลงบัพติเชสนี่ก็มาสำหรับเราพวกมาฮอลอาร์คิเต็กต์มิสเตอร์โนโวรองเมย์รำกระดิ่งแจมไม่รำกระดิ่งแจมบัพติเชสไม่นี่ก็มาสำหรับเราพวกนี่แต่ก็มาไอ้ชาวถึงกูแบบไม่กันก็มาจากในเรื่องแท้ที่เกี่ยสลวยรับตัวหงนี่ก็มาเรดี้สุดเราพวกตัวตรงแท้กุมตังกันนี่แต่นี่ตรงอุตส่าห์นักวงเด้งกันนี่แต่เห็นนับสลับนี่มันก็เดินแสงไปตาตัวมันนี่ไอ้ทุ่งกุลนี่ทุ่งกูฮักเกให้ก็มีตรงการเฟรนซ์บันไม่ก็เข้าแถมไม่กันคอจ้าสเนี่ยไม่ไปไหนแต่น่ะนำมันไอ้ตรงเดให้ตั้งแต่จ้าสุกมันนี่นายแต่ตรงเดไปเองเท่ามีก็มีการเข้าไปตรงคอนเซิร์นไปแต่คอนเซิร์นสุ่มบั่มไปนั่นไหนไปตรงเราไม่มีการคนนึงไม่มีตรงไปไหนไปมีตรง authority ไปมีตรงงำไปนั่นไหนก็เกยไหนมันมีการเขาให้นะให้สลักให้ก็เกยนั้นมีการกวยนี่เขาvillage authority นำไปเขาก็มีการเขาชอบมีการเขาซิวนั่นน่ะนี่เราน่ะริวเราน่ะบัมปุน่ะให้ไปตรง fifth women conference RBCC เหนุ่งไงนะตะการตัวหนึ่งไทยนั่งนี่ตะการนั่นเราไม่ไปตะการนั่งทุกคนไทยติมเด็กก็มาดูนั่นสลาวนี่เทสกายนี่มองไทยนี่สีนั่นได้จังไรให้ตั้งกันถึงจังบัพติเชสแต่นี่เราไม่เคสยับนหัวสุดเทก็มีกี่กบัมบัมสุดเทก็มีการเขาjust ตรง building เขาjust ตรงบัมเขา just ตรง utensil สิ่งมีกฎหมายเราไม่ได้ก็ไม่โซ่ไม่กันนี่เต็มเราเนี่ยกี่กบัมเขาบัมไม่สั่งบัมไม่ตรงไปนี่สุดเทละเว้ยกันนี่ตรงปริก็มาจงปัดจงวะเร่ทุ่งjust officeบัมบีบัมบอลเอาเทก็มาอันนี้ central committee ตุนวงบัมมีเหก็ต้องสั่งพลังไม่ถูกบังสีมันตรงสีนั่นดิ่งเทช่วยดิ่งเทก็ไม่สินี่ข้างเรานะอันนี้แต่ที่สิบช่วยเรานะที่บัมช่วยเรานะก็มาอันนี้แต่ให้ที่นั่นล้มเรานะการงานสังไทยมาแค่ให้ก็มีตัวงานสลับไปแจ้งพระการงานแมงถึงกูเอที่มีแต่ก็มาสลับนี้ตรงเทสบงไงนี่แต่กี้มาสังไงละแค่ถึงกูเทที่มีตรงละแกนสลับนี้เทก็มาให้ตั้งเกษียณตัวอันนี้ตรงประธานนะอันนี้ตรงเชฟเพอร์ซันสลับกันเทสายละแค่ให้ตั้งลูบังลงบัพติเชสเรื่องอันนี้ตรงคอนเฟรนซ์เกตเฮตาเราไม่เฮกันนี่เรื่อง responsibility ละลานตาเราตรงเทตั้งช่วยหักหลักเวอันนี้ให้ชานมี society จูเวconference ได้ไม่แรงวงสินี่ให้ก็มีตรงเกต house ได้กันมาเกกัดดัดไหมตั้งนักคงสีไหมเย่มีเฮ conference เปลี่ยนเลยเช่นอัลลัดลับปะไก่หักงาตุมาเกก็ไม่เกกันนี่เลยเรื่องอัลลัดงากันกุนนะรำดูบังลงบัพติเชสนะตั้งชื่อในตลอดตรงดิ่งไทยตั้งงานงานทุกคนไทยรำดูบังลงไหมบัพติเชสทูดัตเตอร์ส่งตามไหมโรงตรงลำเขาดัตเตอร์ส่งตามรับน้องเวนดัตเตอร์มามีตรงจ่ายสุกันเดียวถึงสลับนี้ตรงเทมไอ้คนนั้นมาทางเขาขัดhall architects nakala me je satudai bapti church the ete kala khui hila ba ma salamal auteng the haitini ani hall dong ba mi ha kalam ga ba mai katchia ga ba me dong thu su ba me ka wai na ha ka mai ra phong bolo ta na miak ma ni dong bam dong e man tao drone ka kap lau mai ram de to bi kho ani dong photo ba mai video ba maiคนงานนะไม่ได้ไม่ใช่แล้วไม่งานเขาบังกันเท่อันนี้จะขังสูงสิไม่ได้ไม่กันนี่คนประเดี๋ยวจะบ้านมันเขาหักกันนี่ไงให้เท่าอย่างครุโซ่ถ้ากลุ่มกันนะจะบ้านมีเท่าอย่างครุโซ่แต่กระจายครุนี่ดิ่งไทยก็มา brother น้องรองไม่ตอนนี้ไปนะถึงกูให้สงสัยแบบนี้ที่แกให้ตัวก็มาแต่ถึงกูไม่เลยเราคนนี้เท่แต่ไม่นี่กระไรกายก
kapan di lungseng mi subang kan diu pinun ke gue na ha wan sai wan sing teki mi ha zip kai ta ane tuang conference hall chui lau mai thia ka siam lau mai ani rin me ani no ni tau su mai no bo rong mai tu mi puha kara krai kai kapan di lungseng mi su kan diu tu nama kai na zip kai ni kolom lau tio na conference chairman na other team tong ta mu lo ryo ngai ta kom na he ko ko ne tan chin da la mi sem kra a sahab lo ni mi ke athon kiu mangai ne tadri ta aram kesia goye tna bazu tong pam me gang ke lo dan ke lo du tio tna kum salau ni em aram ga dem jang te mi goye tna ke lo na da lap ta palawo salau ni em ma gram tan dat mi gang khao kesia goy ni ngai tna ro lo ma tao Gaidimjang cái tiếng này từ sau lâu mà nó giờ nó tụm bằng ngô mấy cái có sáu sắc mấy tụm nói mà sẽ ta tụt tập khởi số tụt Central Committee tụm xuân meeting thay nó cầm sẵn nín thế cầm thịt na khui kola am tu khui local committee da mấy tại cái gì tụt sau lâu cũng cắt xí mang này hay sẵn mấy tụm nín thay cái này mấy tụm conference phong lâu tụm ngày giang rồi tập anh mấy cái khao kesia guaye tena kau lawo solawo thunku law tho kesia guaning thai thunku ni kesia pe thunku thai na solaw ai ni tapalo puo salani tong thai aram Gaidimjang ning thalaw na tapapuo kai tang pe mi gan kho Gaidimjang ngai ni ngai sre mi tu ni ngai kesia guai ni ngai sala puo tena salaw tong thai ngai te ko men ta ka law mi salaw mi guai ni kong law pu tho Gaidimjang pai khore gan khang law pu tho cái này mấy cũng mà Gaidimjang Baptist Church na khát con lộc puto cái CF na president cái salon na bame president bama pusni con lộc cái gì mấy con lộc puto lubam long Baptist Church na khát con lộc puto mà Jeme brother Nobo Rongmei ni jelen na kalong lộc puto con lộc cái này thế thái anh ấy cho con lợn phụng mai Reverend Jonathan Gangmei kamera na kaniu kate henaber sokhang kama slop na putho kulong lo putho nang salang nin tong te ma arrangements ban nun der ma thang to lo putho man ta kong lo ka lam ning wen ma thang lo putho Gaidimjang pai bi thang rồi có mà bam ba mẹ ra mình Gaidimjang lo putho Reverend Jonathan Gangmei kamera na ya long dong lo po sa kamera ta Reverend Jonathan na bamak te na kong he ma Reverend Rongmei associate GS and outreach mission kamera kalong lao lên bộ thôn nó mà request mình tên nào mà xin có mà Gaidimjang pai thì mình any khát con lao po Gaidimjang Baptist Church nó cũng gì mình khơi đông bam mình sẽ con lao po sẽ là ní tôn thế Gaidimjang Baptist Church KCF dong President Etang Lubang Long Baptist Church lubang lấp Edam Mika na sa may Nobo Rongmei ni kung lo na po Nobo Rongmei architect
บอลน้ำมันคนเดินกันจะงาก็มาให้นบอร์สเราแต่ปนินไทยก็มันเต่าอันนี้ตัวชงกุเทสารนี้ก็มามันเต่ามันทั้งข้ออันนี้ตัวการเฟรนซ์ของไวซ์แชร์แมนนั่นนะการหลักขัดตัวนี้ตัวก็พอตรงนั้นเฮเชอร์แมนไวซ์แชร์แมนของเรานะการสุดทุกคนมาเสียนบอลตรงเทดิกีสามันมองไม่สักไหนนะอันนี้ตรงดิ่งเท้าของดำไม่นุ่นเรนนางให้หลังตัวเราคนดิ่งเท้านะว่ามีตรงเทการสมานเทก็ไม่ดีกีอันนี้ปังโคอันนี้เราสปอนสมัยออฟฟิเซอร์มารารากุมบ้ามีจางคุยอันนี้ตันเจียนนะ moral support อันนี้ financial support สนากุมบ้ามีไปนั่นไอ้มีจางคุยกันนี้แต่ acknowledge เราตัวนี้นะมาราราดิ่งเท้าตัวเราตรงอันนี้ปังโคกงบ้าไม่เซอร์กับพันไก่ปานไหมอันนี้ก็ไก่ปุยนี่กงบ้าไม่มาตะขัดดิ่งเท้าลอยตัวไทย conference เบียดทั้งเลยนะนั่นนี่กงเราตั้งมีตรงส่วนนิ่งเต่านะบ้างค่ะเจียนมีตรงไก่ปัดนะคะอันนี้ตรง chairman บ้านคนนั้นทำเราเขามั้งอันนี้ตรงเซอร์กับพันไก่ปานไม่ก็ไม่ wing commander commanding officer head quarter eastern air command Shillong Indian Air Force ตรง commanding officerไม่ไงนับบัตรหิวเราเขาอันนี้ Madam Pretty ไม่นี่มันตะขัดดิ่งเท้าลงนะหรอเจียนมีตรงไก่ปัดชนะที่เรานี้อันนี้เขาให้รอไม่ปังเขาไรเลี้ยงไม่ Air India Air Force ก็ Commission Officer เท่ก็ไม่ฮะนี่รอไม่ปังไรเลี้ยงไม่เท่2006กุมเดือนนะที่ให้ก็มา Commission ชุดเราตรงเท่เราบอกเลยนะนักการก็คนนี้สุยมกันที่เรามีสุขดีโทตรงนี้เท่ก็มาที่ไทยตรงนี้เท่ก็รอเท่อันนี้ของ Judges นั่นของ Citation Plus กันนี้ของเจียนมีตรงไก่ปัดชนะเส้นด้วยกิจเนี่ยสิ่งที่เรากันมีคนเตะ donors นายมินุนแต่ทุนกูลงนี้นะที่เราตั้งกันเท่ก็ไม่ติกีทุนกูลงนี้นะกันอยู่ลุ่นนั่นตอนนี้กันนี้กันอยู่จันนั่นตะเลียลงนี้นะไอ้ก็มาดิ่งเท้าตัวตรงไรมีคนมิสซิสอสิงกังไม่มาตะขันดิ่งเท้าเลียเราอันนี้ตรง conference ตรง finance convener เท่ก็มาอสิงกังไม่ก็มาเรียนrupees 5,000มีตรง conference ตรงข้างก็มาเรียนนี่เท้าเราตรงเท่ไม่ต้องวันที่เราก็กันไหนมีคนมิสซิสอาเกียกังไม่ก็ไม่เรียนนี่ finance ตรง secretary เท่ conference ตรงก็ไม่เรียนนี่ตรงนิ่งได้นะ 5,000 ที่พอเราแต่นะมีตรง judges นั่นตรงกวยข้างกันไหนกันอยู่เรียนนักมุสลิมตรงเท่กระทบมีคน reverend สังกัดลงกังไหม sir สังกัดลงเท่มาตะขัดกับปางทั้งบ้านมีแต่ตะโกนลงท่อมันลุ่นเรียนลงนี้เท่บ้านใจเท่าเราเที่ยวชัดโอเคไอ้คุ้มนะก็ไม่เรียนนี่มีตรง conference ของเราแต่นะ just ตรงปะปะก็ข้างก็ไม่นี่ที่เขาสิ่งปุ่งเราตรงเท่ปะได้มาก็ Mrs. อาริวเผาไหม Mrs. อาริวเผาไหมทำไมบัมนี่บัมมักโจให้ดิ่งทำบัมกันแต่นั่นที่นี่อันนี้คุย stage ก็ดิ่งมีทุกเฮาดอกแค่ไลค์ทั้งตันใหม่ที่นั่นนี่ไอ้ก็ไม่เรียนนี่ลูกปัสสิ่งปุ่งเราเท่Mr. ริงมังกังไหมนี่ตรง chairman เรียนนี่ไม่เรียนนี่ลูกปัสสิ่งปุ่งเราเว้ไอ้ก็มาDr. Adwana Dr. กระดวนไรเลี้ยวก็ไม่เรียนนี่สิ่งปุ่งเราเว้ไม่ต้อง stage ก็ต้องเฮามักตุกุมเท่ไอ้ก็มันนะสนัยมีเขา Madam Godi ป่าไหมก็ไม่กงมาไม่มาตะขันดิ่งเรียนเรานะรอ Madam Godi ป่าไหมก็ไม่เรียนนี่ลูกปัสสิ่งปุ่งเราตรงเท่ทุนกุเท่ไอ้ก็มา Mrs. อังันกะไหม Mrs. อังันกะไหม congregation ก็บังผมโอเคทั้งบังเท่ทุนกุเท่ไอ้ก็มันนะสกิลมีเขา Mrs. อคิวกังไหม Mrs. อคิวกังไหมเสื้อนำลาลงปุยตัวของเท่ Mrs. อคิวกังไหมโอเคทั้งบังเท่ต้องมีคนสู้เท่โอเคทุนกุเท่กันอยู่เรนะลงนิ่งได้นะที่พอเราที่วิจารณ์เลยอันนี้โอเคอันนี้รู้ส่วนนี้นะบังชุนี้จัดสุดเรานี่มีเรื่องของปะปะโกของสัมดาเรามันก็ต้องมาเขยที่นักเพียรเราที่นะกันอยู่เรนลงนิ่งได้นะที่เราตรงเท่ตรงนี้เท่ไอ้ก็มันไม่ไงเขาก้าวดาวเราตรงนี้มาทั้งดิ่งเท้าตัวนั้นบัมปนี่อันนี้ก็ล้วนดิ่งเท้าตัวนั้นบัมปนี่ไอ้คนนั้นตาของเขาโดยเราเท่
New tong women tong chairperson biak tron na thun ku long mai la sa khani mai gai na ta tin ela lo na ti nui lo kan the thun ku the kamai hapai na ka humor jas mai puini e thun ku e mai la anu tong central committee biak tron ni kuma ka ge nai mi tong duan goi to kuma la lo the ta thun ni tong service tong duan goi hai kuma loi gai the kuma nyu mai gai na wei nai na ka lom mai hu khoเราหวังแต่ทุนกูน่ะรู้ส่วนจำปนนี้ไม่แต่อยู่ตรงวอร์ชิปตรงจิมเลยนะก็มาใจเราปนนี้เท่นะก็ลุ่มนี่ไม่ตรงดวนกวยแต่ทั่วอันอยู่รู้ส่วนต่างปกตินะก็มาไอเทมแต่ก็มาไกใหม่ที่นะก็มาปาเราขังเท่ไม่ไกน่าเราหวังแต่ทุนกูนะกระบังพดิงเท่าเราว่าไม่ตรงทุนกูไม่ตรงลอยนี่ไม่ตรงลูหะนี่ตรงวอร์ชิปจิมเราก็มาใจเรานะไม่ไกน่าส่วนจำปนนี้เท่ Hello. Mắc mây ra cài hai băng mây ngang sang request hậu điên lại gót mây tàu tuôn diễn mây rơi quần cùng âm mê in tâm mây lùng dài kêu lòng âm mê niu tan bầm ni cay bò nâng tan đuôn quay tài in đau lòng ô mình say na nung quay phò tàu đại rú khờ cai sự khờ niu mà chuột mây tan xuân lại liền lắm khờ cái lại mê lê cái gần rơi su căng
อันนี้ไม่ไหวนะขวัญปันนาเราหวังเขาไว้ในก็ไรเลี้ยงไม่เขาอันนี้ตรง Fifth Women Conference ไกนะตัดไกนะลอยเล่าไม่ขังตัดทวนกูนะกลุ่มเขากันในไม่ครนะอันนี้ตรงทีมเขาสาลงไม่ตกมาก็ไล่ไม่ตรงจุกเขาหาอันนี้เราจับตัดในปุยนุ่นสุนะก็ไล่งามขังเราจับตัดในปุยนุ่นสุงามขังเกี่ยวอันนี้ไวรัสไว้ก็มาตีบุเราเขากระทุ่มไม่ครนะ RBCC กันนี้RBCC ตรงมิชชั่นขังก็มาไว้ในคู่ประเดี๋ยวไม่ครนะนี่วันทวนคิวทูนี่ตรงคอนเฟรนซ์ลอยแล้วนะก็ไกลลงก็มาตัดกันเป็นนิเทศจังคุยจังตักเขาสิสวยไม่พัดมังไกลนะตั้งงามขังตะก็มาไว้ในเราคู่ก็มาปังงูไม่ครนะอันนี้ไม่ตรงเขาปุ่มเอเรียอันนี้ตรงคอนเฟรนซ์โฮสต์แล้วนะว่าไม่ตรง churches ก็ไว้นะเขาเราหวังตรงสวยไม่ตรงคอนเฟรนซ์แหล่งเราไม่ตั้งเลยนะสวยได้นะก็มาลาเตาไม่ตรง churches สุงามขังตะก็มาอันนี้ตรงรัสวยก็มาตีเราคู่คำช่วยไม่เขาเจนปีคำสอนตัวนะไกด์เท้าเป่าคำสอนตัวไม่ลงไม้ Baptist Church ตรงลงไม้ 4 พิสเลนตรง Baptist Church ก็ไกด์ปุยก็ไม่หา kidney patient อาคาสุนัข Delhi ตรง hospital เขาก็มาบ่ไม่ตัวนั้นใส่ไม่ขังตัวนี้ใส่นี่ตรงปุยนุ่นกวยตรงรัสวยแต่ก็ลุ่มเราโคไกด์ดัดนะก็มาการไม่ไกด์ประดาขังไม่ตรงกวยก็มาไม่ได้นะกวยในไกด์เทแต่เรากวยรัสวยนิ่มเรานี่ไม่ตรงรัสวยแต่ Reverend PR ดำทันลง Pastor เต่าได้เฟลโลชิพได้ลง Baptist Church ก็ไม่รู้นะก็มาลาเราเป็นเทไม่ไกลนะดงไกลเรานะหัวในช่วยนะหัวในเขา
สิ่งคิวเมรากวงทวนเน่กระจังทุนางวินาไม่ต้องปังงูตั้งไปเราเหมือนที่ปังงูไม่คอนเฟรนซ์วิมันคอนเฟรนซ์ก็เขาหนุ่มที่เท้าแล้วนะใส่รวยไกลไม่ต้องติ้งเมงานเขาเท้างานไม่เขานาฬิกานะใจเราไม่ขังตาทวนกูไปตรงเทไม่ต้องดักเขาให้นางเลยนะอันนี้กูให้ตะกสุเราไม่ขังตานี้ได้เนี่ยถึงกูไปตรงเทกลำใบบ้านะอันนี้ไม่กูให้นะตะกสุเราไม่ขังตาได้เนี่ยถึงกูไปอันนี้ต้อง resource person นั่นคันนี้อันนี้ต้อง speaker แต่นางเรียบผิวเรานะนางเลยนะจริงคิวไม่ต้องนางต้องสวยงามเด็ดเรานะบ่ไม่ขังตาได้เนี่ยถึงกูไปตรงเทพร้อมรักวงก็มีจีนังกูเองนะกายไม่ต้องเที่ยวเขาก็เสียบเราแล้วนะไม่ต้องดวนเหข้าสุนัตตะไกเราเทโปรแกรม participants สจุกเวแต่นางพิวเราไม่ขังตาได้เนี่ยถึงกูเวบุญไม่ต้องมุ่งให้ทิ้งที่เราไม่รักวงนังหิมได้ไม่สุกันเนี่ยท่ออันนี้นังตรงเจ้าเสียงเขานังตรงสยามเขาไม่ต้องโปรแกรมให้เลยเราเทก็นักกบอมตะพักนัตตะบังปุษณีไม่กูเวนัตนางดวงเราปฏิของไหนไปตรงเทปูรากงตรงเสียนไม่นามพอจิสกุสตาตรงเจ้าเสียนอันนี้บุมังท่านเรียนลำลอยเราไม่ได้ไม่ก็ถุยนะตาคนนี้ติงสังแสงลำลอยเราไม่สุดที่ท่อจิสุจันข่าวอาเมนทวนกูเทไม่ไกลนะตาอันนี้ตวงจิงบังตวงก็ลุไม่ตวงด่วนทุกคนมาเข้าระลอยเราเทก็ไม่เกี่ยมาทั้งอันนี้ตวงโปรแกรมไกลไหมแต่ไกลนี่นะบ่ไม่ตาไม่ไกลนะบ่ช่วยนะกระดามลานจำโคซ้ำตาสะเต่าเราดันตวงเทRBCC ตวงล้วนปุ่งหูตั้งไม่ Women Conference ก็ไล่นะบ่ไม่กันดีเขาราจะไทยไม่ปุยนุนตัวไม่ละดุนบังเขาไกดิมแจง ground เขาปุ่มโนเน district มณิปุรเขา January บูแจงรุ่นนัสนัยนุ่งตะเรตัดไกนะบ่ไม่อาศัย January บูแจงจุยง่ายกันหน่วยไม่จิงบังด่วนขังกระดำกงลาเรานะบำไกไม่กวยนะตะไกปอกคริสต์จันเขาสลามจีดะเรระหว่างตวงสุยเฮียมไม่กระถุยนั่งเขานายไม่สุกันดิวระหว่างตวงหลัดแกงหรือก็มาใส่รำกตานะรวยเราไม่ตุไม่ให้กะเฮาไม่ขังสวงกายเย่นิ่งติงดินสนายตวงตะสัดเขาก็มาฮิเรานะนายเย่อันนี้ตวงด่วนให้คอนเฟรนซ์ตวงด่วนให้อาตาทุรวยไก่นะบอมเทกะกันให้นี่ตัดนะบอมไม่ก็ไม่ลงเขาแต่เอาให้ก็ลาคังกันให้ที่เราเวก็ลาเรนักันเรานี่ไม่ได้วงเราไม่สุกันดิวมีตังกันนี่ไทยง่ายลูแซมใจเราไม่ได้อันนี้ตรงคอนเฟรนซ์ที่ให้ที่ลุ่มเรานะบ้าไม่อันนี้ตรงคอนเฟรนซ์ที่ให้กลุ่นที่เขาไกลเรานะบ้าไม่คอนเฟรนซ์ worship team ตัวน่ะกันวงเราดันไม่สุกันดิวแต่ก็ลาคังกันที่เราเทไว้เวลาคนก็ลาทำไมจันเฮรัมขัดกราราไม่คุยจันบังจีRBCC ไม่ปุยก็อดีตกำนิ่งติงโซนัดเตสเวไปนั่นนิ่งติงไม่ปุยนุนปังอันนี้ตัว 5th Women Conference ก็ของเราบ่ไม่ปุยก็ตาก็ลาเบกทางเลยนะสรินน้ำมังอ่ะเจ้าเรานะอ่างน้ำบัมตรงนี้ไม่ก็ไม่ตัวปุยสมัยนั้นก็ไม่จู่ๆให้อันนี้ RBCC เขาเราไม่ได้ก็ไม่เราไกลไม่ปุยนั้นในบางคนละเงี้ยนะเจ้าบัมตรงนี้ปงซีนะปงเราบัมไม่ลุนไกลไม่ปุยนั้นก็ไว้แต่เจ้าเรานะเราหวังหิมแต่ตัวนั้นบัมไม่เราต้องเสียมปุยนั้นคนไหนมีสุดที่ท้อที่เขียนทุกไม่ท้ออันนี้ต้อง speaker สาลมิลาตัยอันนี้ต้องกล้าดาวchairperson ปุยนิสาลกันเอง I love you ตัวไม่ได้ตัวพูดนั้นอันนี้ริกุนบะมีทำไมลงเวลาสัตย์นี่ส่งอัมปนิได้นั่นนี่สามข้อนี้ก็ให้มีการสินสาลดิวได้ I love you nervous ตระ ไปนั่นนี่ลาสีก็มาอันนี้ใบไม่ RBCC ไม่ปุยไว้ขัง information ตัวที่ขังเราโอเค quality นี่ไม่ให้
komiso di kita KSCF khoupum area churches fellowship mi he ani utong khoupum area tong John tong director ni komanai de komiso di don tau ani horna KSCF rena mi he katu suna tabam tibjang karna ani mi tong kamung hene ani ukoma KSCF rekman sinbam tenare te me kumaning tau lo wo tuan hai 21st January Saturday kau hai aniu bamdu milang kangte KSF mai tuang kai khun tong pari suna information ti loni mi tonge mi ke tho subcommittee ka goile kong latna KSF tuang guide sorry conference tong guide asanan goi tan tuan hai aniu tan ta lo ho tu misaloni mitong hall hai ani ora pangam misuna to ani ora pangam sang plage ta komaning gai bizang krana mi hai KSF tong sorry conference sang subcommittee kong latan conference tong guide asanan goi ta ani pochai ga sa hai sulong mai nai the mi ko gai han kadau ite Sunday ko church ka thoi repeal dani bizang krana mitong pot ko he de to ani sontang lo da monu mam bizang krana asarnen goi the guide the konglatana subcommittee katong committee rena kalun thaina lalom me goi ta kabam sana solo da khang kadaw hai Sunday ning bizeng khona Sunday ko chang tho ani tong posai harabam tina hoi sang lak bizeng khona Sunday hai theklong latana Monday nung kai kani thai KSF tong youth ka koi gong lo khang the tme KSF tong office bek thang rena request lo ni mi pastor ning goi rena karit sulona youth president go da tholo na members go da thosui na tholo wo Monday pinong hai KSF tong youth kapum gong la tana hol ka goi hai lapat ngala tana suntan suting lo mai mitong playground khaw khun rank nai bum ka goi hai don sui na do lo khak mitong point kanai hai sa tolo ni na ting thau mitong te kama tuk mai suna thuan na to loi da pani te ani kola na sab ta de KSF ba mai Pastor Dikin nun subcommittee tuang members nun ani ka goi hai bunai tho ani tantin si na tagong butong the klado chairperson puri sai piki mai tabam ta aini ka zau tana the kana sakoma mitong conference kana nu bunai hai tai khun sana tan bai lo tong the kuma tan kai ba milong khaw hai kalon lon khaw tho mi tuang conference gong rap na loi na piang da ti gai ne ta ni ning bam tong e tikin thon piang da puni the lo ti ani lung ne kon zian mi nai the ana chair ani tuang conference tong chairman kho thon tu ngai ka de lo do kho no suti nai ti ni pa da pla to na ani hai lu si ka ho thau the na ni tu ngai na no ngai lo du na ni nu kai ta da khang ta mu chun bam the ki ni bam du mi goi he mai goi na azit azai na tat pat ta gona gari parking ko sin bam goi ta rim to ta dani mi khang ta ani longning hau lo na pui su mai goi ta KSF mi goi bek thang rena map ni nai lo zunie mi ki tho nang di bam lo mai bam ka thui khau wang tang bang mai pai na nai kan the ta me ani kola bek thang rena ka khan nei dui mai kong la ta zip lo mi gan khong an ani zip si mi gan nai bam kan nei ta ko maning nge mi goi khang ta ani ka khal lo na ani tan tu talo ni hak the ti ani to ngam mai peng khaw ti bizeng khana mi goi tan tang lo mo mai goi ta mi goi na ka khal lo mo na kok lo wo tu me sa to lo ni the ani khang ani tan si na tan gai lo mo khani ti tha mi khang song se ran na ta lo ni tong the ani tong maximum level khaw ani ngam mai ka sang to karam lo the ti ki to wang tang mang mi goi pai na nai bang kan nei ta ko maning ga ye mi goi te mi goi na thon tat piang palong ma khaw mi goi na amu lo na mi goi na me kai ko sohiam conference ng sohiam tala na mi goi na tatsui na talo po kai kun ham me te ka tong church kung tang dala na mi goi na zuk zau bitong manga rong tong sohiam la taw na nang tong church nang tong kai kun rawong na lam loi la no dong tang lo mi studio to me khap leng me tang la ba me salon loi mi su ni the pui su me goi delegate sana gong bam mai kani pastor dikinu ge na dong gong lobam mai mi ko na ro kha ro tong siam ti lam su de thok tang ko the
ทนกูเทเรียนรำบูเราหน้าบ้านไม่เกซีเอฟคันนี้อันนี้ตรงบังบัมสุเราหน้าบ้านไม่กระดิ่มแจงคันนี้เขาปุ่มเอเรียกวยนะคนนี้รู้ว่าตรงบูมิสวีมจะนายเป็นไงตัวไม่ลุงไงเรียนรำบูเราหน้าบ้านไม่เขาเรียนรำบัมสินี้ในลาหน้าตาเราหน้าบ้านไม่คันตัวนี้ทนกูดักลวยนั่นแต่เอาท่อโปรแกรมให้กตินักไล่ไม่นายกุมนาแต่เอาให้จูนอันนี้ตรงแสงสีกันเทกุมละนานุยนี่นุยเราดักวัดเขาอันนี้ขังแต่เอาให้2022 tuang ziliang rong comedy tuang winner RK aning kamay na ani khang nai la mai tuang dam akhat gai mi te phungwang lo dap ni ka khang taw hai ka gan ti lo the mi tang khorena ngai lu jam zai lo mi khang tai ka gan ti lo da the luang serong doi kata dengar luang tamboy kan sudah dihai meloy saya luang kau RNBA CCTV zek khangkai sering meramzah boy wah hake kumiki ohun saya luang kau kai mia ngon mesunaไม่ปุ้ยปังตำนักการสองข้อเนี่ยนะไก่ตรงด้วยไก่ไม่ต้องเกี่ยวอันนี้ตำแหน่งรองบัพติสต์คาวน์ซิลราตูมีเรื่องมวยนะอัตตนี้ตูมีขังเซโรกสุดดาวก็ปนาเซโรกสุดดัตนะด้วยเซโรกเขากระเทนกูงอนสุนัขกระเทนกูตะกี้ไม่ปุ้ยสุนัขกระเทนปัดนั่นสิใช่ได้ว่าเสร็จมีเทคนิครำแก้วดีห้อยคอมพิวเตอร์เซนปุ่นี้ง่วงกว่าสิเด้อสุดสิเด้เซโรสกับแปลกนายสุภาพมีตัวขาดกระถ่ายทั้งบ้านไหมก็มาใส่ล้วนขวาอันไหนกันอันไหนไงให้พูดตรง RBCC ตรง Women Conference ข้างไงรับข้าก็เปิดต่อยไปสลาวนี่ให้นาแล้วเดาป้าเราแล้วเดาเราเห็นหน่อยแล้วเดาเราไม่เคยเกี่ยวนายเกี่ยวสอจังงารับมาสุขังใส่กุมโฮงานเลี้ยงแน่แค่ตะสูนี่เลี้ยงแน่แค่บิสกิตกันนายแกรนบอลเลี้ยงข้าวนะกุมปนาอันไหนเลี้ยงเราเห็นหน่อยเลี้ยงเราแต่นะไอ้บิสกิตคิวกับปอยตะดีนะปอยไก่นะว่าหักงาแกรนบอลกันนี่ก็ถอยเป็นถอยรนถอยไก่ดิ่งกันเนาะถอยไก่ไม่เกี่ยวอันไหนกันอันไหนแล้วกุมไก่แต่บักระสูรปันตุงามปรีกุมแต่นะนั่งนี่ข้างจัดเราข้างแมงมาตอนเห็นเนาะแคมเปอร์ปวดปงไก่นั่นจัดเราเนี่ยปันต้นที่เนาะหนึ่งเสียก็มาไก่แสวละข้าวเตียนผงสิไก่แสวละข้าวเขาปุ่มแจกเขาไก่แสวละข้าวนะไก่ตะกี้วาสเขาไก่ตะกี้แซงกล้วยเขาน้ำเมี่ยงกันกะเลียงเซนโซเรากันนางกันเนี่ยแสกกะเลียงเราก็มีไอ้ติพินเส้นติปังนี่ซิกเซตมาหักมิโซเดะก็ธนาคารเราไม่บำรับไม่น้อยกวยลาสก็สิก็มาบุญไก่เราบำติดน้อยก็แรงเลยเดี๋ยวก็มาเขาผมแจกเขาว่าซึ่งไม่รำได้แถวดิ่งง่อยสแตนดาร์ดหน่อยฮักแกไก่ตะกี้กไลวุฒมีบำขตาอภมปันต้อยระริวเว้ยอภมริวไม่แก้วอัสอิซ้ำไอ้อภมรับมาแกสับรำเวลาโซเดอภมแกระอัตตะแก้วแหวดูตัวก็ปนเอาเขาผมแจกฮังอันนี้คอนเฟรนซ์ข้างใกล้ตรงได้นะสัตว์แกโอเค go ahead ก็เล่าดิไงเรื่องรำติงสาวรำเวลาอภมเรากระสุนตัวเขาผมไม่ปุ้ยกวยเพราะสาวรำเวลาถอดของไงนั่นเองไงก็มารวยนี่สแตนดาร์ดมาฮักจะได้ใกล้นะซิปเรานะปุงทุ่มปฏิกินรวยพวกไม่แก้วอังกฤษระห่วงแดดแก
S ขวดเราไว้ตรงสิของสุยฮักเอ้ก็มาอ้อยไก่นรกคัดสิโลข้างแม่แค่นี้สิตุ่มโปเกมันนี่เขาต้องคัดสิแม่ขนาดกิปิโรนหุ่นโรนนี้ตัวไปสวยนี้ตัวก็ไม่เกี่ยวอ้อยรำพวกไก่มาแค่นี้สิก็มาบำตะกี้ตัวไม่กระสังป้ามั่งไม่ได้ไงฮักเอ้ผู้ฮอลเขาวะปิโรนนาอ้อยละคนสิบแท้ทวนนรกมอเราไม่น้อยไปนี่นะไก่ตะกี้ปิโรนนะเขาตะกเทงเราบางคนเนี่ยสิสังป้ามาห้างไม่ป่วยละข้างกระดาษโซนันนวลตะวันดิก็เล่านะอ้อยสวยแบบไม่ไปสวยนี่ห้อยห้างตัวเอ้ยเสด็จน้ำห้อยตัวเอ้ยเซลเราละแต่คำข้างมังงวยป่วยห้างตัวน้อยตัวเอ้ยก็มาดักมีกันนี่ว่าดักสวยสิกะเฮียก็มาเซลเราละมากะเฮียก็ว่าฮักเด้เสด็จเฮียรำห้อยเด้มีไงนะเจ้าเจ้าเสด็จรำดักสวยตัวเอ้ยก็ไม่ปิรุนกันไหนไปสวยคุยต้มแล้วจะได้มาทำไงดีฮะในโลลังไทยดีฮะก็มาให้ผู้โหเขาไก่ตังด้านามันใช้ตรงวนต่อไอเซลด้าตะแกมันใช้ฟังตรงเทียกิวเซลตะกี้ไอ้อังหักไปตรงเด้มันใช้สิ่งรู้ผู้วังหนึ่งเซลให้คุยยามไม่ปุ้ยชัดเจนไม่มันใช้ภายในริงูระน้อยน้อยกุมโบติแกกะก้อนเขามันใช้ภายในนาริงูนักทุบบ่อยเหาไว้บ่อยไม่คือกุมโบติแกบ่อยเราแล้วนักปามมีนั้นปังตะลุงสีมิทักษณะเซลต์ตัวกุมที่มุกปามมีปังเราไม่สร้างทะเลนตัวบ่อยเราอมป่วยหุ่นสุริเรียนเติมเปรี้ยวเรียนระดับสูงมาเทศตะวันตกปริงกิ้งสีนั่นเดียวก็ไม่แก่วันทุบห่ออ้อยรำบอยเราแต่นาทีหัวส่วนไรนะก็นี่แดงเขาต้องไปปุยก่อนให้ก่อนทุบก่อนซ้อมไม่ก่อนทุบห่อแล้วเล่งซ้อมไม่หน่อยหน่อยเห็นนั่นบางตะห่อติ้งแก้วตาปุ่นนี่เด้แล้วเล่งซ้อตนะเห็นก็มาไม่ไปนะตาแก้วเราไว้กี่กระโปงนี่มันหัวกระเตียนน่ะได้ตัวบ่ไม่ตายอ้อยรำบอยแต่นาทีไทยแต่ไม่ก่อนทุ่มตัวบุษนาตานมาในเศร้าก็มาละเล่งซ้อนละงองตัวมีนั้นไว้ตัวไงเห็นก็มาอ้อยว่าตรงเทสต์มันนี่ต่อยไม่ที่เราหน้ารวยข้างสุดกันให้กันนี่แม่ไม่รอนักให้เศร้าแกตรงเทสต์มันนี่คือกุบบอกแกอ้อยฮออารมณ์ตะแมงน้องเขาบ้ามาค่อยเดลีหังบ้ามด้วยกุมตินา Women Conference ข้างนั่งนี่วัวเงานะกุมปนะกุมไม่ทุกกันแม่งะอ้อยกันนะไต่บ้างเราไม่ฮอเดลีก็อันนี้ตัดต่ออันนั้นไม่เนี่ยสิก็มาบ้ามตินาdirect flight เขาวงเดบนะกุมปนะนะวงเฮติแกกันเรานะวงรักตัวไม่คิวสริมไม่ต้องลงกับป้าที่ห้อยนั่งนี่สู้มักสู้คิวสัมกักเกรกรุมาว่าที่ปตังซอยในเขาเพลนนัดกราสุดฮะแต่ใครเด็กแก้วลังดัตนาแต่ใครไม่ต้องสเปซตาโอ้ยก็มาแต่ใครผมสิกับวิวมาข้างสุลาวตัวไม่ตรงรอสวยดีฮะเฮ้ก็มาก็เป็นกระตัดกระแดงก็เป็นกระตัดกระแดงก็มาใครรับตะขวาว่าที่ปตังซอยในเขาฮะก็มาก็เป็นกระตัดกระแดงใครมันก็ emergency exit หน่อยหนึ่งเจ้าเขาตะเกียบเอาเกี่ยวปั้นทั่วทุกใครเรามาคนที่ใครตั้งมาเขาทิ้งบางเขาปั๊มรักทิ้งซี่เขาปั๊มเด้ปั๊มรักตะขวาแม่ไม่นิ่งแต่ห้อถอยไม่ให้ไปจบติมหอเพลนกราสุกันเทมันใส่แทงงามของเดให้ตัวเขาต้องเขาปั๊มมาดึงถุงมันติมหอก็มันตัวน่ะ rescue ขาขัดกงถอยเพลนขากงถอยอันนี้แห่งพวงเราตั้งขาก็มันอัตตะกิ้ววังพงดัลนะตาตะขังตัวนั้นจ้ะมันแสงเรื่องขัดทิ้งสีแดงแก้วซ้ำกองปนอ้อยก็ข้ามแล้วล่ะปนคนน่ะดงดรับตัวเฮ้ดงดรับตัวน่ะอ้อยไทยนุ่มมาครักันให้คนดีแต่ไก่ตัวไทยนี่ต้องให้น้องอรอกลมบำบัดตรงรสวยเดียวเรานาอัตตา rescue ของผมมีตรงแปลงแต่ดงดรับตัวอ้อยห่วงด้านพาลไก่ตั้งท่าน landing สุดสักสุดนี้นะบำตะเกียบบอกโคเกี่ยวกับข้ากันนกเสจมาสุ่มตรงโซนรักปะตะเกียอันไหนรัวฮัลโหลไท
theo năng cố ghi ho nó cũng phải gì ai anh này nó làm gì cắt rèn lằng à ninh mẹ thì ha mấy nó ngoại hát là plan tàu cảnh hay là một cái theo nó cố ghi ha nó cũng phải là liệu lằng à phải nó đấy nó thống quê anh em hiểu cũng bị tuồng gọi bị tuồng dần na pui nén quê khăng gọi bị tuồng pari rõ lâu na nãy lâu bị tuồng đầm lo tàu lâu na anh em thân cô ấy thank you all ngon gọi để pari gọi mấy số lâu na anh em tuồng quá khônเขาตัดได้แล้วนะเราเห็นลงเดาเราข้อแต่แม่สารกวันตาซิมรอยสุยๆนะที่ไหนเรานักก้อยคนก้อยมีตรงกับคนคริสเตียนกับคนศาสนาเนี่ยเราไม่ปุ้ยก้อยสังเทศดัตแท้ไม่ปฏิเสธเข้าถึงสารต้องแท้ไปนัดทุ่งก็แต่เดลี่แห่งเรกกันติงาเซียนติงาก็ไม่ให้อันนี้แต่ที่ไหนเราขังตัวนั้นป้าตวงเทแต่เอาทุสิ่งกันบ่ไม่ที่นี่รู้ไหมทุกคนที่นี่อาร์เกอันนี้กับตอนนี้ไปนะทวนกูเทรู้คนนี้ไม่กระทุยนะตะก็ไม่เฮาเราไม่กวยนะข้างในเราไม่พุ่งวงไม่ปูสนบอมกันที่เท่าตัวไม่สวยไม่ที่เรานี้นั่นแต่เอาทุง่ายรู้แจมใจเราไม่ conference worship team ข้างกันที่เราเทworship team rena ready sana ba ma gan khaw me gai mena khaw information akat na tipalo dan me mikitho kala tani ani waiting service gan khaw offering tala lo kani tiki ataw herina retiring offering hai lada pani mikitho ani waiting program zengbang dong tan don hai loi pan me gan khaw ushers don goirona gate khotai offering bag box hai lo na sin na ding bam pani mi tai tabi khangjo tu ri tho ani waiting christian education hamagi thai church gan sa ko tho sunday school mak me church azu ni pai na nai kam na galaw nan goi dong panti ka sep khang rai ta na sai hai mi tong conference khaw gong la na ba mai pui su mai goi pui na ha ma khe mi tong hol long khaw bam na ba mai goi na kamai ngam mai sen dui tai kam na khala wo to mai tai kam na information de ti wang mi thai lai na ani goi dong program loi pa mai gan khaw kamai na ti pat long ngam mai sang tai kam na ti pa lo po ta na mai gai mi na khaw information hai ti thai na ba mai Town Baptist Church tong women president ani resident mai anai akyu gang mai nang ta backstage kho gong lo pudu khang nang new pa min na ka na ba me nang ta ke nai na ba me jang krina anai akyu Town Baptist Church tong women president and nang please backstage kho reports lo puwong check. Check. 170. Along rui mu kai thoi la gai. RBCC me puiran bam no do me te mu kai thoi na bam do ni. Me lu da wa na sang sang ha. Say
178 178 hai kandi hai phai karani kum One seven eight. Rong
183 Không may là dân số đi mày gần đầy Oh,
gari hai zia lau na sai su lau na ro kan su kan thao nun ta suan tat kang mi tuang bom gari na gari hai thau pat kang ki nai na ba me mi tuang kwan hai chu lau ai thai gari kai pau rai na gari te sai su lau kang zen hoi ye
Đào
ไม่สุดที่เขาดาวกันให้อันนี้ตัว former women secretary กุมนาดาวสุนาตำแหน่งรอง zonal director สุนาบ้าไม่แม่แข่งไม่กวนไม่ก็ไม่รนักกันวงเราไม่สุกันดิวก็ขังกันที่เราปนิเทมีตังกันนิไทยส่วนที่ปัดไม่กันแต่ conference central committee รนักกันเราดับปนี้แต่เอาท่อแม่แข่งไม่กวนไม่ก็ไม่รนักกันวงเราไม่สุกันดิท่อกันที่เราไทยก็ขังฮัลโหลไม่กวยนะสู้หักนะทุเรียนกวยจิกนะว่าไม่กวยแต่เต้าตัวติ่งปัตตาควงเท่ถึงนี่ไงเราหวังตัวชวนกูเว้ติ่งเก่ากันดีคนนี้นิวไม่กวยนั่นแหละใครก็นับบังปนเนทำไมแต่ก็นั่นนิ่งเต่าหรอนับบังก็โปรแกรมก็ไม่เจออะไรที่กำนักขังกับมันกงก็ไม่ทุกก็ไม่คันนี้ติ่นก็ไม่กันขอขังกันที่เล่าขังตัวนี้ชวนกูเว้ก็น่าใส่ word of thanks ชวนกูไม่ตัวนัดสาสุนทรนี่ตรง women chairperson นี่ก็น่าสาเรากันเท่กันขัดนี่ก็น่าสาเรากันเท่มันเสนี่เบกทั้งรุ่นนี้ติดนะ supplement สลาวได้ไม่ทำไม่ขังไม่ลงนิ้วนี่ไม่ตรงไหนไม่เจงกรีนะไม่ก็น่าตะกลวยแต่นะชวนกูเท่แต่ไม่แต่ก็น่าสาเรานี้อันนี้ติ้งไหนไงขังเลยไปนะขังไม่ตรง conference หูของหม่องจิงนะแต่แมงร้องคนนั้นนี่สาธิตกับบัมบ่ายทั้งนี้ก็น่าจิงนะบัมเดย์ทำไมแต่ก็น่าเป้าจุดเท่ก็น่า weather forecast ตัวบุยสุบอสาธิตนี่ conference ลงก็ 25% กับไม่ตัวก็น่าไหนขาดติ้งริ้วนี่ตรงไหนเท่ตินะกันขายเนี่ยสากังนะบัมเท่ 25% กับไม่ห่ออันนี้ก็ล้มกวกดวกดวงโนเดย์ตินะสานะบัมมิตาก็ล้มเนี่ยก็ล้มกวกสั่งเท่เรากวกหาที่กำนักขังอันนี้เต็มเสียนะบัมโซน่าใส่ตรงโปรแกรม success สุมิฮะIt is a collective work. ไม่ก็ไอ้นั่นตรง collective work เท่ที่หมายถึงซาโลนี้การคัดนั่นนี่ credit ลากขังมาเกไอ้นี่ลากขังมาเกอันนี้ central committee กันนี่บ่ายไม่ตรง sub committees กว่านี่ credit ลากขังมาเกที่ไม่ก็ไอ้นั่นลายแต่ไม่ก็ไอ้นั่นลาจำรับเราขังได้ที่หมายถึงซาโลนี้ไม่ปุ้ยก็ไอ้นั่งนิวตรง2015 the fourth women conference ลงมาเขาตะบอมเรากันนี่ใน fifth women conference ของเราที่นั่น2016เขาเรียนนิวไม่ปุ้ยนั่นตรง contribution นะ allotment ติดนั่นติ้งกลมปมฮะนี่ collective สุกังเท่ collection สุกังไม่ก็จะตีได้บัดขังตัวน่ะส่วนว่าไม่ลงเขา women นั่นปังเขาลงหนึ่งได้ไหมไม่ดำก็ดีขันนี่ไม่ดำปุ้ยกุยเรียวปอกุยเรียวกันไหนตัวนี้ก็นั่น mention เหล่านี้อันนี้ตรง fourth women conference ก็จะ6 lakhs balance ไปไม่ตรง6 lakhs ตรง balance อะที่ได้ประดับมันแค่12 lakhs ขังกันไหนก็ในรีบเราไว้6 lakhs ไม่ได้ขังก็ไม่ก็ในวันหิวได้ในหิวเราประเด็นนี้น่าเราหวังเราเนี่ยสยามนัดได้เนี่ยที่เราไม่สุกันเดียวก็นั่นนี่ตรงไม่ตรง balance 12 lakhs ก็จะก็นั่นมาทั้งที่ได้คิดน่ะติ้งกลมตรง collection แต่ก็น่ากังก็ด้วยนั่นนี่ตรงนี้30 lakhs บูฮะไม่ปุ้ยกว่านั่นตรง contribution ติดน่ะ collect สุกังไม่เขาก็น่าสุกังไงให้ตรงเป็นก็กังไม่กว่าอันนี้ donation well wishers ลุงเน่งได้ไหมปุ้ยกว่าใส่จะได้ไม่กว่านั่นนี่ของ donation ตีเรานะบ่ไม่กว่าอย่าเท่าเศร้าตัวเองนั่งนิวตรงราสวยดาวเล่าไม่นน officer นนเทยตรงไงก็เราตัวนักนิวนี่นั่งนิวของข้าเราได้ตรงเทยแต่ไม่จะซาโลนี่ตรงไงปุ้ยกว่าฮะ charge กว่าก็ช่วยนะเขาใส่ปุ้ยตรง ministry ตันตัวน่ะปุ้ยกว่านั่นจะสัตว์ทวนตรงไงนั่งนิวไทยทั้งเนี่ยเนี่ยสัตว์ทวนนะบ่ตรงเด้นั่งนิวไทยนั่งนิวหูเขาสาธารณะนี่ตรงแค่ระกายตรง 80% ฮะไม่ปุ้ยกว่าเด้ระกายสิทธิ์ดวงประดิษฐ์นะบ่มีอันนี้วันในเรื่องนี้นั่งนิวเด้ก็น่าอันนี้ตรงรองไม่ต้องจัดที่เขาไม่สั่งไม่ได้ไม่จับเราเอาตัวนั้นนั่งนิววันในนะบ่ไม่ต้องรัสวยแต่ดาวเรานะ IS officer จุดนี้บ่ายไม่ต้อง feels ก็ได้ไม่จับแต่ให้
ให้นึกไว้ตัวนั้นอันนี้ขังขาเราได้ตรงเทแต่ตรงเทก็น่าไม่กล้วยนะตรงเครดิตเขาหักกับเราเทแต่ไม่จะซาเราเนี้ยก็น่ะคอนเฟรนซ์ตรงหลังเหาะกังขัดเนี่ยก็น่ะซาบอมกันนี่ดีที่น่ะกันนี่ word of thanks นี่ซาเราตังกันที่น่ะก็น่ะ repeat สุดหลักให้ก็ไม่ได้กี่เท่ามันใช่ฮะโปรแกรมให้ดีได้มีฮะ success สุขังตัวนั้นสูงไม่กันเขาว่า tension ได้ไม่กันเขาจิบจุยเราไม่กันนี่นายเทfalse work ตัดไม่กันนายเทปีก็กระขันตัดไม่กันนายเทก็แต่ก็ลาถ่ายมันแค่ central committee ถ่ายมันแค่กระขังตัดไม่กันเขา tension นายจิบจุยไม่กันเขาเนี่ยลัดสากายขังซับขังกุ้งไม่กันนี่นายเนี่ยไปนั่น irritate สุรักนั่นไม่ตุนนี่ irritate สุไม่กันนายสัตวันชรีเล่าไม่นิ่งลาเล่าไม่อาจุนี่นายบำนุเด็ก committee เขาให้ไว้แต่อาศัยจิมบังเขาเลยนะไม่ต้องบัมเขาเลยนะกวกเราหน้าตาโคตรไม่แต่ซาโลนี่เท่ committee ไว้นี่เท่โกลานี่เท่ central นี่เท่ตะปุยไม่ปุยไว้นี่เท่หนึ่งตรง local level เขาลักละลังหนึ่งนี่ว่าติ้งกุมเกต้าฮะเสียน saving สุกังตุนเท่อาศัยตรงตุนกังตังมีฮะกรี hire ขังไม่ปุยไว้ตูจังนี่ไม่ขัง transportation ตะปุยขังหนึ่งนิวcharge เทียมมันเนี่ยได้แบบเนี่ยงามไม่เจ๋งขังหนึ่งนิวรีน่าสูไม่กันเขาลงปวมลงไม่สัตวันชริลงไม่รู้ซ้ำไม่กันเขาตะปุยลงนิ้วลงไม่นายบัมเป็นเนี่ยใส่ซิมบังเขาเลยนะให้ตรง whole บัมเขาเลยนะกวักทันเจ็บเท่านั้นตะโคทำไมแต่ซาโลนี้ให้ผ่านตะสวยำไกนับพงตะระโคทำไมแต่ก็หนาแบกทั้งในซาโลนี้ตรงเท่ก็หนาให้ตรง conference ลงเขาไกไม่อาจุนายใส่เถอะเราหวังหิมขังไอรับมันแก่นังรับมันแก่เกเราหวังริเซลลงไม่ปานคนเลยนะเราหวังตรงปานกระไกไม่ริ้วตรงไงทำไมแต่เราหวังหิมขังที่เขาก็ไม่ติเกให้ตรง conference ลงเขาหนึ่งแต่ expectation อะค่ะใส่ conference ตรง coordinator อะค่ะสุนัขsub committee ให้จูนายไม่บังเขารู้เขาใส่ coordinator ค่ะสุนัขไม่ปุ้ยนั่นตรง time as นี่ leader ค่ะเช่นนะลุงดิ่งนะบ้าไม่เจงคนนะให้ตรงลงเขาหนึ่งตรง expectation อาจุก็ไม่ก้มสาวตะไกในตรงนี้ก้มซาเราตะไกในตรงนี้ก้มตาเราตะไกในตรงนี้นั่นนี่ expectation อาจุตาไม่อาจุตากังตั้งลงก็มั่งไม่โกลาขังบางปนีไม่ปุ้ยกวยนะขังบางปนีอันนี้ตรง committee กวยนะขังบางปนีให้ตรง conference เขากวางตั้งสั่งมั่งไม่อาจุนายบ่แม่สายท่าดิ่งนะบ่ไม่อารมณ์สวนเทยทำไมตาลาดไม่กวยซีไม่กวยตาขังข้ามเราเท่าทำไมแต่ก็น่าเบรกทั้งในซาลนี้ตรงเทก็น่าให้ตรงคอนเฟรนซ์ตรงหลังตัวเข้าตัวนรวยเรากันนี่เท่ก็ไม่ติเกตรง personal สุนัขก็น่าซาเราดักคำกันนี่เท่อันนี้ตรง RNBA ตรงสุนัขกำลังขัดลอยเรากันเท่น่า RBCC หลงไหม Baptist Churches Council สุนัขปัดได้ไม่กันเขาไว้ Women Department สุนัข separate ไหมโอเคคุณบัมสินี่จอนตรงหาคุณน่าไกด์เรนมีตรงนี้เท้าได้ปนี่น่าบัมดีมองคนสนิทกุมมีตรง gathering อันนี้หัดติ้งกุมกับ annual delegates meeting หันนายนายมีการเขา women secretary กุมไม่ตามลอยสายตา farewell speech กุมไม่กันนี่นายนะกุมน่าลาตัวก็ไม่ได้เกี่ยวขังสังไงเรื่องไม่ทำไมเกี่ยว annual delegates meeting ก็ต้อง church ตรง represent สุนัข women president หันแต่ secretary กุมไม่น่าการขายกันนายน่า represent สุไม่กันเขาสาตัวก็ไม่ได้เกี่ยวใส่ขัง privilege ได้เรื่องไม่ทำไมก็ปุ้ยทำไมคำกวางนบไม่บัมเขาตรง farewell speech สามีตาเทก็นะชนกูเหล่านี้ไม่ปุ้ยกวยนะตรงตานไปนะตานไง2017 to 2018เขา women office assistants นะตาละเว้2019 to 21เขา women secretary ถ่ายมาสนิทก็นะตาละเว้ก็2022ให้กลุ่มตัวนะ restructure เขาหอบไม่กระใส่งานไม่ลงเขาแต่แมงลงจอนตรง directors นะบ่ไม่ก็ไม่ได้เกี่ยอันนี้ตรง conference นายนะบ่มีเสียงเลยก็นะ women ตรง coordinators นะนี่ก็นะ conference ตรงสุนัขก็นะตาเราเท่แต่ยังไงไม่ลงเขาปุ้ยน้องไว้ตรงตานะไปนะตั้งไงก็ลำก็นั่งอยู่ไปนะ cooperation ที่ลูกปารุนะ collection สู่เขาทำไมฮะ church เขา annual assembly เขาก็เพี้ยนไม่กันเขาของในตัวก็เพี้ยนนะคนในตั้งสั่งมาบัมนี่หนูเด็กเก annual assembly เขา church ใช้ดีได้ไม่ปังนี่กังบัมเด้ pastor น้ำปังลูกปาจุยนะไม่สิ่งปุ่มกับข้าเข้าทำไมกันก็ลูกปาจุยนี่ตรงแจงอ่ะจะรินมีตรงติ้งแสงหักหนักก็คล้ายกับเพียดเราคนนี้ก็ไม่ปุ้ยนั่นต้องลูกปารุกับข้าเข้าทำไมกันก็ objection มาแกนี่ไม่ไหวนะก็ข้าเข้าถ้าคุณกับข้านาทีกันไม่ต้อง contribution จะระกายก็กันไม่ปุ้ยนั่นต้องลงกายตัวน่ะdepartment บ่ายไม่ปังไรสายให้แต่ตัววิจารณ์ทำไมกันก็ไม่ปุ้ยนั่นลงหนึ่งได้ตีไปไม่เขาเนี่ยไล่ไก่มาแกก็
ก็น่าไม่ปุ้ยนั่นตัวต่างหาต่างไงก็น่าใส่ success นะว่าไม่ RNBA เขาว่า department ปังเขา women department นะเดี๋ยวนิว self support สมัย women secretary ตรง salary women department หรือที่ตรงเด้ก็ตรง driverข้าง salary ที่ office assistant women ตรง assistant ข้างนี้ department ให้ซูไม่ปังเขาให้ซูลงเขา women department ร้านนะเดี๋ยวนิว self support สมัยให้ขังด้านนี้ร้านนั้นในทวนกูนบ้านหิวโลเขาแต่นี่น่าตาวทอด departments น่ะมักได้บำเสนออันนี้ตรง credit อันนี้ตาลงไม่ตรงไทยแต่เนี่ยที่ไทยเรานี่มีเรื่องใครใส่ chance ลานะซาตรงนี้กลางมุทุกไม่ตรงคงกันอันนี้เรื่องด้านหลังเนี่ยเป็นคนน่ะน่าปุ้ยหนึ่งไว้หนึ่งนิ้วตันช่วยเนี่ยตาน่ะว่าไม่ทัน give up สุมานะกวางดับไม่กันคงกันน่ะ local level คนนี้ John level คนนี้ก็น่าตันช่วยเนี่ยตันบ่เมาทำไมจะซาลงนี้น่าเบรกทั้งเรื่องซาลงนี้ไม่ต้องปุ้ยกว่าน่าจะทนกูได้ทำไมจะซาลงนี้แต่ให้จะซาแต่ emotional สุดระดับนั้นนี่control สุรันทักนะบ้างตรงนี้มันนับปุ้ยกว่านะแต่ทั้งกูเท่ทำไมแต่มันซาโลนี้ใส่เลยนะครั้งนี้ขำไอ้สุนัขบ้านหนูเอ๊ะพูดระแวงแค่นิ้วขังตั้งยังตั้งลงมาใหม่สุดเลยนี่กวาดหัวทำไมต้องน่ะซาโลนี้ขนาดกวางได้มีตรง ministry ทนเดา 6 women conference คนน่ะลาเรียนบ่ไม่ใส่ท่า 6 women conference ไหนบ่ไม่ใส่ท่าไม่กันคนนั้นไม่ไหวนะริวดาร์เขาทำไมต้องน่ะซาโลนี้หนึ่งนิ้วเกาบ่เนี่ยเกาบ่เนี่ยขังเราดับเท่ทำไมต้องน่ะซาโลนี้ไม่ไหวนะแต่ทนกูเท่ทวนกูแม่แข่งไม่กวนไม่ก็ไม่ให้อันนี้ตัว leader guy ไม่ขัดเร่กติให้นี่อาศัยน่ะไม่กวางนี่ไม่กกันคนนี้รักวางเลยนะไกน่ะพิวล้อไม่ปุยสุบมกันเดียวตัวไม่ละให้สอดเอาลงนี้แต่ท้ออันนี้เลยนะกันอันนี้ตัว energy ขัดนี้อันนี้ตัวนิ่งติงก็กวยนะติปัดละนะอันนี้ให้ competition อาจุสุกายกันเทให้ตัวส่วนแต่ทุติปัดปนิเทมีให้Central Committee ขังกันที่เราไทยส่วนที่ปัดไม่กันแต่เราไม่สู้กันที่ท้อกายมีจริงบ้างริจัลโคเลละไกท่าริจัลปากไอปุ่นนี่แท้กลานตาไอสัตว์สุยนะสลาวกันแท้first law ไม่ต้องไปสู้แต่ไม่สู้ส่วนนั้นสลาวกันแท้ปุ่นนุ่งกวยแต่เขามีกันเขาไปนั่นในลาแท้ไปนั่งบุมังเท่านั้นส่วนบ่มีแต่เขาหลงแท้ result พังตั้งกันทั่วใกล้ตั้งไม่พักมีตรงบุมังแล้วเต่าหลงนั่นเราแต่ไม่แต่สลาวนี้แท้อันนี้เหรสุยมีร้อนนะ just ส่วนพังเห marking ที่มีกันเขากงหังกันนี่เหร marking แต่ที่ว่ามีแต่ก็มาเขาหลงแท้เสกมเหconference นายนี่ตัวไม่ทิ้งกุมกันใน postpone สุกงที่น่ะลูนซ้ำไม่นินซ้ำสุยฮักงานซ้ำวงเราที่น่ะส่วนบ้านมีกวยเนี่ยสุยมีร้านนั่นแท้อันนี้ stage ก็ดงบ้านมีกวย central committee คันนี้คุย stage ก็ pastor ดงบ้านมีกวย dignitaries ดงบ้านมีกวยเลยนะอันนี้ the just war ตัวที่ตัว first prize ของที่นี่มีเสียงแต่ไม่ไกลนะขลุ่มปลาภายในสินจัดเล็กเราหนุกตรงแท้ไอ้ก็ไม่ติกีBible คันนี้ใส่ซะแล้วลงป้องมีเหกันขัดเรียน first ลาตรงไทยแต่น่าสาดิ่งซะไม่เข้าใจอันนี้พี่วันนี้สุขของแท้ judges นั่นตรง decision the final and binding มีเหอันนี้เราหน้าสมิตรง Christian มีตรงใครเรียกเขาเตะ Christian มีตรงลงนิ่งเขาเตะไอ้นั่งนิ่งไม่คงตั้งสักมาบ่มหนูให้ก็ไม่ติกีอันนี้เราลุ่มไงนะอันนี้ตรง RBCC เลยนะก้าวเราเถอะนะกงมาไม่ judges นั่นให้ qualified สมิรานะเถอะกันอยู่ที่เฮลุงไงนะก้าวลงมีกันเขาเจ้าสุยนะเจ้าลงมีที่เฮอันนี้เรื่องนะสักคงสุดแล้วนะกันนี่ตรง marking ตัวสักคงสุดแล้วนะอันนี้เรากงน้อสมิตรงใครเรียกแต่อันนี้กระดกเราไทยนะกระดกเราเข้าตรงนี้แต่สลองนี้เถอะไอ้ก็มีที่เรากงหูเขาเถอะ first second เรามีตรงนี้กำลังใบเย่แต่มีแต่ก็มาสลองนี้เถอะไอ้ก็มาอันนี้ตรง leadership บางคน chairman และ vice chairman อันไหนตรง leadership บางคนsubcommittee member นั่นก็เองนะ
กระตุงปาร์ตี้ตันสุยนะตันเจนะมีตรงคอนเฟรนซ์ลอยงามมาลอยไปตรงทุกเดือนfinance committee นี่รันฮักงาระเราfinance committee ตรง target เฮอันนี้ตรง conference ตรง budget เฮลักเร็กสรุปตรง budget 60 lakhs ตรง budget มีเฮผู้วงโทตัวตนักนิวเฮดีปีดีบาในปัดในไก่กันนิวสังรังพลนะผู้ละนะผู้วงปนะอาศัยเฮนิวมีโคเฮ conference ตรงตรงมาทั้งกะลำไก่นั่นไงกอลาร์นี่ตันสุยนะตาเรามีตรงอันนี้บัมไกนะบัมขังจิบไกนะจิบมาบัมขังมันใส่สิงรูดาววงที่นะมีตรงข้าวปุ่มเบลีเขา accommodate สุดงามขังจนสุดมีตรงมีกอลานี่รันฮักนะตาเราอันนี้ youth conference เขา main conference เขา women ตรงเขาอันนี้ต่างกับปีกกับพงมีกันเขามันใส่สิงสกิลมูฮกงเราบัมจัดมาแค่นี้ตรง registration สิงปดายสิงปงบุสิงสรกสินี่ปังกงตังมาแค่ก็ไม่ติกินเสกก็มาสิงสกิลมูกงตังไม่ตัวมีให้ไม่พูดนั่นกูเองเรากงตัวไทยไหมอันนี้กันดีเฮเรากงตัวไทยไหมบูบัมเป็นอะไรเรากงตรงรำเจียเราแต่ exposure festival ก็มีกันฮะก็มีเขาเฮเรากงตรงสักขีส่วนเรากงว่ามีเฮเรากงนอสมีตรงปันทีของบุกุนบัมเป็นอะไรแต่มีตัวลงไว้เท่ไอ้ก็มาก็ตรงปาร์ตันสุยนะตาเราเท่ไม่ดิ่งก็เท่ music committee กันอยู่เรื่องนี้จางในทุกไม่ในพาวน่ะดงซิงแต่น่ะ judge เลยแต่น่ะสุยนะสุดเราแต่น่ะมีตรงอันนี้ตรง result เห็นแต่ declare ส่งของปัตตงเทแต่มันสลองนี้ให้กุมแล้วนะอันนี้เหรอ first ครั้ง second ครั้ง third ครั้งอันนี้ prize สุดท้ายมีกันก็ donors ฟูโคแต่น่ะนี่ก็มากับเพียรเรากับเพียรเรามีกันลูกนิ่งได้ไม่ไปนั่นไหนแท้อันนี้เหรออันใส่เหรอteam group A group B group C ให้กระทุ่มของเฮ best square director ขัดกระเพาะละข้อตัวนั้นก็เพียรเราไม่กันเขาให้ก็ไม่ตัวที่ตัววิธีส่วน prize อยู่ขนาดตัวไม่กันเขาอาศัยอันนี้ตรง women leader นั่นปะ RNBA ส่วนพุ่งบ้าไม่กันเขา women executives เรานั่นบ้งไงมีปะกันนี้เราทั้งนอกกันไอพุ่งปลอกปนไอพุ่งปลอกปนตัวนั้นกันนี้คนนี้นะพุ่งปันเขียมมีเหกันนี้ prize พุ่งปลอกตรงนี้ไรมีโค group A ตรง best square director ของให้กันอยู่จันทร์สารกมังไอ้ก็มาสลองนี่เท่กันสุมานมาขังไอ้ก็มา Mrs. อดิมกวนไหมอันนี้ตรง women chairperson ก็มาเรียนมีขังให้ best square director group A ขังก็มา sponsor สลองตรงนี้ group B ขังเรียนMrs. อหุยเลียวก็มาเรียน sponsor สลองตรงนี้ group C ก็ Mrs. อเจียงาปาไม่ก็มาเรียนไม่ต้อง group C ขังก็มาเรียน sponsor สลองตรงนี้กันอยู่บัมมีแต่มาตะขัดน่ะดิ่งเท้าเราน่ะร้อนเจียเราน่ะกันอยู่บังก็ตัวMrs. อดิมกวนไหม Mrs. อหุยเลียว Mrs. อหุยเลียวทั้ง congregation นั่งบัมมีแต่เจียเราน่ะ stage ก็ตัวเราน่ะร้อนกลัมกี่ท้อนั่งนี่บ้านก็เรียนมีตรง prize เฮ handover สุดเราของMrs. อหุยเลียวเจียเราน่ะเท้าโซ่อปุยนี่อันไหนนี่ไอไทม์โอเคจัดโอเคบัมคงเด้อันนี้ตรงคอนเฟรนซ์ของ chairman ใครพูดเท่านั้นใช่ไทยเท่โอเคทั้งอัตวงเท่เจลล์นะสเตจกุลเอาหน้าปัวกระทุ่มมีเขามิสซิสจิงาปาเมอันไหนกูดูกูพูดตรงเท่มีแต่นินเจลล์นะสเตจกุลเอาหน้าหรอนี่ก็การสมานมาขังมันใส่ไว้รับคนริมบัมเขาให้สาวสังเกตสินดันกุลมันมันปรามไหมดิ่งทำนั่นละตะกลวนตะสาวมองนี่หนุ่มมะสาวสังที่ท่านี้สุพนี้มีคำตะปิงแต่นั่นนี่สาวมองไงตรงเด้โอเคให้นั่นก่อยแต่นี่ก็มาสัมดาเราพุทโธให้กุมนั่นนะ group C ของตา group C ตรง first prize ของเฮอันนี้เราสักวงสมัย Sir Joseph Paulin Mr. Mrs. Joseph Paulin ก็กลายเป็นนะ first prize ของเธอให้ก็มา donate สุดแล้วตรงนี้ก็มาเป่าทุบบัมมาแค่ก็ไม่ติกีในขนมตัวนี้ก็กลายปุยตัวนี้ congregation ก็ดงมามีแต่เลี้ยเหล่านี้ตรงเธอก็ไม่ติกีวงตั้งสั่งมาแค่น่ะเลี้ยเราดักก็ลุยนี่แม่เซลปุยแต่มาตักดิ่งเท่าเรานะดิ่งเท่าเรานะรันเจริญ Mrs. กระเท่าเลี้ยวก่อนไหม
นี่ซาร์โจเซปโพลินโนเนดิซีก็ไก่ปุยเท่ก็ไก่เรนนี่มีตรง first prize group C ตรง first prize ตั้งแต่ก็ไก่ก็คนนั้น sponsor สุดแล้วตรงเท่ไอ้ก็มาก็ไม่ไปเรนนี่ first prize ที่ปะโลปนี่ second prize เท่ Mr. Wichambo New Mai ก็ไม่เรนนี่ second prize เท่ donor สุดแล้ว donate สุดแล้วตรงเอ้ก็ไม่พอเฮวงตังมาแค่ก็ไม่ติกีมีตรง prize เท่ที่ปะโลนี่มีเท่นี่ตรง music convener Sir D.A. กอนไม่ก็ไม่เรนนี่มีตรง prize ที่ปะโลปนี่ไอ้ก็มัน third prize เท่ Mrs. บุญหลงลิวกะไม่บุญหลงลิวกะไม่สระน้ำ Central Baptist Church ก็เลยก็ไม่ third prize ของ donate สุดแล้วตรงเอ้ก็ไม่ไปบัมบุญตัวน่ะ phone call สุกัยซีเอก็ไม่ติดสุดเต่างามมาแค่ใส่เอ้อันนี้ปังกับบัมตัวนี้ก็ไม่ไปบัมเราถ้ากระตุ้มไม่นะวงเรามีแต่ละนี้ Mrs. บุญหลงลิวกะไม่บัมได้ให้ตัววงเราไม่ได้ทุนคุเทตัววงเราปวดท้อสเตจก็ third prize เอกับบ้านคนที่ปลอปุ่นี่เจ้าเราหน้าทั้งสเตจของกุลองนะรอสิทธิ์จะขับลองนะรอดูบ้างไอ้กุมดลนะกรุ๊ป B ข้างใต้นี่เราสักวันสมัยมิสเตอร์กับคนลงปานไม่ IRS ก็ไม่เรนะgroup B ของ first prize ใช่ก็ไม่รู้นะ donate สุดแล้วตรงนี้ก็ไม่พอบอมมาแค่ให้จังเลยนะนี่เรื่องสักครั้งสมัยโคลาตรง chairman เอาพวกเราเอาบวนก่อนไม่ก็ไม่รู้นะมีเหตุเฮนเวอร์สุดแล้วปนี้ group B ตรง second prize อันนี้ third prize ใช่อันนี้เรื่องสักครั้งสมัย sir นำสินไรปานไม่ ex chairman ในดีซีตัวแมงลองก็ไม่รู้นะ second prize อันนี้ third prize มีครั้งเตะก็ไกลแต่คนเรื่องนะ donate สุดแล้วตรงนี้ไอ้ก็มา second prize ไอ้สารินะเฮนเวอร์สุดแล้วปนี้ third เมดัมเรื่องเฮนเวอร์สุดแล้วนะพูดตรงนี้เตะไอ้ก็มาที่ไทยแล้วตรงเตะ group A ตรง first prize เตะ Mr. Jackie ข้าไม่ special contractor อันนี้ proprietor JK filling station ตัวแมงลองก็ไม่เรื่องนะ first prize group A คงเตะก็ไม่เรื่อง donate สุดแล้วตรงนี้ก็ไม่พอบอมมาแค่ก็ไม่ติกีก็ปุยสุนับบัมบัมเม่นายคนดีลิมาตะกันนั่งแถวลอนร้อนเจลนั่นไม่ไงน้ำมันเขาyes มีเหตุ Jackie ก็ปุยเท่ไม่ไงน้ำมันหิวลอนร้อนมีเหตุ group A ตรง first prize เตะก็กลายกับคนเรื่อง donate สุดแล้วตรงเท่ก็บ้านคนในที่ปลอกนี้ group A ตรง second prize Mr. อควรปานไหม special contractor ตารุงเขาบ้าไม่ก็ไม่เรื่อง donate สุดแล้วตรงนี้ก็ไม่นี่ดงเอาบ้ามตรงเท่ก็ไม่ได้กินเตาเหตุ fall ตรง emergency ตรง office ตรงตาไหนท่านนักข่าวเท่ตัวน่ะตะกันเท่ไอ้กุมที่น่ะก็เราดูไหมกันอยู่ดวงสมัย sir ก็พูนไก่ปานไหมอันนี้ commanding officer Indian Air Force ตรง commanding officer ก็ไม่เรื่องมีตรง prize เตะที่ฮาโลดับนี้ก็ทุ่มมีก็ third prize group A ตรงเตะมีเตะอันนี้ central committee หรือนักสุพิจารณ์ครอย Mrs. Lansing Liu PR กังไหม finance convener ก็ไม่เรื่อง Hannover สุดแล้วคนนี้เท่ตรงนี้เตะแล้วก็ไม่ไกลนะเขาที่ไทยเราตรงไทยแต่ทุกเก้าปลอกคนนี้เท่มีหูก็แต่ขณะสลาวนี้ไอหมู่คนนี้เท่อันนี้หูมีขบัมเขาให้ดุยก็เห็นนายมีการเขาดุยสายลงนะดุย supplies ลงนะบัมขังอันนี้ของ water tanker กันนายเหไม่ดำฮันนารินี่ที่เราไม่ให้มีแต่ไม่ไกลนะ acknowledge สลาวนี้อาคาดูเลยนะอันนี้ไม่ไกลนะบัมที่มีจังเขาเลย any untoward incidents ไม่เลยดุยเลยตัวเลยนะ problems ปัดพูดยังไงเขาก็ตัวโอเคแต่ทั่วตัวน่ะอันนี้ของ fire brigade เห็นนี่สติปูรินะนี่ของนี่ diffuse ลงนะบ่แม่กันนี่ตัวนี้อันนี้ทุนกุลาบิตวงfire service ตรง sub officer สบ่แม่ Sri Devan Singh may I have the honor to call upon Sir Devan Singh Sub Inspector Manipur Fire Service and his team, three of you, Mr. Chandra, fireman, Mr. Nanda, both of you to please come on the stage so that we can give a token of love from this central committee. Please. Nanda, London, okay, please. Yeah, you don't chairman and the other hand tipalona. Please come forward. Something's in you, sometimes. Ngayon na ba ang hiwlaw ka?
Thank you. Thank you. Gai the aniu khong roi dui mai tong problems nai pu mi gan ko kan ni 24 hours ready sunang khon na ba mi tong the mi the acknowledge dong ni ka lo tong the ai kuma prize seti pa puni the competition ka za lo mi tong participant certificate tun za lo kon the ton ning the ai kom tan tau he aniu he best square directing khang te niu ti puni the mi te declare su lo kha ma ka lo ni e ami he sir kaning gai re mai CHI tong chairman ai ka ta ka hi de the ki haw ma tong ne ka pang thang mam ni okay zelo na ka mai re na mi tong best square director mi tong he group A B C tong ani se me ne tho envelope korana international tong standard jot lai loi la khona sulau tong the envelope ro kading ro lan pana lia la ro poni ani ni thai ma kha mi he music committee nun na judge na sulam ka ti wong ra ma khote ta sadan suna lan para khang the mi he ani ka lo ti lo pu mi gan kho standard nai na me kai na khang huina bat hiun sam lo na applause sun sam lo kho ai kuma tiki ho ka gari lang ma khang tani sulau na ro to mi tai committee biang na ti thai lo na ba me ai kum thina kaniu ti hani kau pulau pukho ready sulau khang sir in the group A tung base square director khang tai lan pulau puni the matakana he hu kho gift ti launi mai Mrs Adim gon mai kamai ni khui stage ko pulau putho ai gra Mrs ahoi liu kani Mrs Chinga kani kan thup tani stage ko pading lau putho ai kuma prize ti launi mitung non goi tani gift and presentation tung committee tani pading lau putho ai kuma sir khang kan ti lau yes envelope hai aban ko nai number me the 5th women conference RBCC Gaidimjang ground khoupum choir competition results group A best choir director ka mai Sabrina Dimdailong Baptist Church mai pai thi khâu hai gong la gong tang lo le na ani tong chairperson ni group A chairperson madam khorena gong ham lo kan pudio ka mai Sabrina Dimdai Long Baptist Church mi go na ban hu lo ko 한국 Hey, now block so low, huh? Thằng kỹ lo tiêu camera bia thằng kỹ khắp từ lâu. Kon ku the madam tani khani ka mai Sabrina congratulations kanai me kho group B tong best choir director naidan abam the Rachel Pan Mai Sangai Namdai Baptist Church kuma nai na bame kamai pai Rachel Pan Mai kamai pai rena hiko hai ani to madam kho rena gonga mi to award hai gonga lala pudio
Congratulations, Rachel Panmai. Group C tong naidan abam the. Best Choir Director, Group C. RK Jangmai, Tamenglong Baptist Church. RK Jangmai, kamai ni mi bam ko hai madam korena gong na katon award hai gong ala pudio. Bom bom dai so. Wong here. Okay. Okay, tuần cụ thể, lại một tuần cụ thể. Tao hay group A tuần, group A tuần, result declare supani the. Mi he reverend singai mai, kumera gong na mi he declare slona puto. Mi ko he tipalo khang, madam Jiki kapui, sir kapun gai pan mai, akhani madam PR lansing liu kani urina. Mi heti palok ni group A tung third result hai kilo right ni the sa correct liya The 5th Women's Conference RBCC Gaidimjang ground khoupum kho group competition result group A third position lag mai ai time age me gai na jaw sam kho screen right chao ram sabo wow ram so dim dai long Baptist Church dim dai long Baptist Church angel na kani to women president magte choir director or women president ko go tawong the ini kum ta du ko ini kum ta kala ni ya kala ni mấy cái nó tìm đại long Charles thằng bạn hiểu đại hiểu lâu không cái này mình còn này bấm thế second position ta mày A group không ai ní thay mà cái mấy cái nó giáo sầm nó giáo lâu không wow thâu sâu RBCC Center Church Info woo giờ giờ diện tại khẩu tôi bấm giúp pass giờ diện tại cầm măng tại women president làm the song leaders pass thì những cái giàu nói này cái mấy cái là đấy cái bù bù bấm thế nào sao này sao winners mình dong lát khăn thu xả lầu này Center Church lao me he me gai na la me tong e ta na kuma saloni e pai na efforts la lo na aram pung san mai aram mukti samjang tuang tao he kum mai church na ne way ne efforts la na wong lo me te
นึงนิวเว้ยนักขังไม่ตัวอาศัย second prize ลาบ้าไม่ให้ dedicate สละเว้ยตัวไม่เนี่ยก็มาสละนี้ก็เว้ยนักกริ้วไม่ตัวรักายล่าไม่ก็เสียตัวไม่ได้ไม่ไงนักสละ once again ไม่ไงน้ำบันหูได้หูโลกA group ต้องเท่าไหร่ไม่เป็นสุดท้ายมั้งใคร A group ต้อง first position ล่ามีให้เท่าได้ในกาลอง Baptist Church in Paul ในการลงตรง Women Society ในการลงตรง Pastor ในบัมตัวนี้กันก็จะเอาลงหน่อยอันนี้เราก็ในการนักลอยนะในการลง first position ล้านไม่ขังบัตรไปได้ไปแล้วก็ thank you ทุนกุเท Sir Reverend สิงห์ไงไหมก็ไม่เรนะ Group A ตรง prize ที่ปลอกันเท Group B ตรง prize ที่ปลอดขังอันนี้เรื่องสักคงสมัยอันนี้ RBCC ตรง Associate General Secretary Sir Reverend M ริงไม่ก็ตะการลงนี้ก็ไม่เรื่อง prize declaration ได้สุดลงนะรอมีข้อให้ donor สุดลงให้กล้าพอพักกันมีกุมาเซอร์กับคนลงปานไหมก็ไม่เรื่อง first prize กัน second prize กันเรื่องอันนี้เรื่องสักคงสมัยsecond และ third คงแต่เสนำสินไรปานไม่ก็การกับคนที่เล่าตรงนี้ไอ้กุมาไรมีคนเมดัมเรื่องตัวเราคุยแต่ไทย third prize คงแต่มาเฮนเวอร์ส Again, as our Samlokho, Pasamlokho, the 5th Women Conference, RBCC, Gaidimjang Ground, Khoupum, Choir Competition Result, Group B, 3rd position. Thoramikang Zibo. Okay. The 3rd goes to Tianzang Baptist Church in Erstwhile. It's my church. Women President ng Lalauto, Tianzang Baptist Church. Tianzang Baptist Church, Women President, Bamagay Tuite, Choir Director, ni kagan suman makang flag di hoy sudala na ngay luzam suan na katuni puni di hai gan suman makang wong the Second position kau mi wai na zao sam la da ko. Oh, ani salt price ut hai. It goes to Esri Kahawe Shanghai Namdai Baptist Church. Ram Singai Namdai Baptist Church nung Women President ko mata Choir Director tawang lau puto Sir tay mata kata pa lau puto
First position. Ngay na ban, quay chơi lâu khó. Okay, first position. First position. Ngay na. Lá sầm lâu khó. Ani mình từng người na rak patak ng thế. It goes to Kiri Kawe. Kumzi 3 stars. Rongmei Zone. Kumzi 3 of teachers. Magain upload slow ka. Ko bi tang ko lo tio camera nam mi gan ko. Au gai na ho khang. Camera bi tang ko lo magain na ding ka doi na ko. Okay, ngay na ban use lo da khó. Tuân cụ thể, rồi nó suy em lo đi thôi. Thank you sir. Tao hay group C. Group C tung prize ti palau khang, declare su lau khang. Ani ra sa kong sumai ani tung 5th Women Conference ng chairman. Apo ringa manggang may kumay rin na declare su lau ni. Group C tung third prize hai Mrs. Bon nong liu ka mai kumai rin na Hanover lau ni kumay tani palau na puwa. Saya grup ketum bagai liang mi ketum ma các liang mi te lo takan bani the hai kup mi kumba second coming wong punong kene longgon na karamba mi goe na wa mi sukrista ko mi khon su pune te mining taw lo kho longgon na longai na alek nga sul mi goe sai lo pani the he te koma second coming kene kompong the te mangai na te ding te lo tong the mai the ma an da lo nong pani the. The 5th Women Conference RBCC Gaidimjang Ground Khoupum 17 to 20 December. Group C choir competition. Third position Papa Pande. E for Charles Baptist Emmanuel. Emmanuel Baptist Church. Emmanuel Baptist Church President na mga tay choir director na kung lalo po to. Kalau terus music design mai itu nungai dan mai itu nengi dah. Pamdai. Finance campaigner. So chui na sulaw ta na ra ong siyan tilaw tan the. Women President Manuel Merukai kulo mang thini. Gong the.
Going to pay Emmanuel of the Church. Second prize, Tipalo do Khangani Rasokong Sumai Music Committee tung convener Sir Diego Mai. Kamay tanin to palong na ro. Declare sila. Kanai mai second prize de học mặc cả bây giờ mình hết cả rồi thì bao là khe bao lòng nó mất đi L for Imphal em bao là này L for Rongmei Baptist Church Imphal Phaoตลอดให้ด้วยมินิ่งสิหนึ่งRongmei Baptist Church tung Women President tung mga tay Choir Director Islamic kanta matang ko ano itong first prize ay Mr. and Mrs. Sir Joseph Paulin kakairin na sponsor sulaw tong Madam tani matakhat ko stage palaw po Tao thuốc kẹo liềng mây Tình kẹo cắn đi của mìa Cả thẹt nói tôi Hãy tôi có đủ liềng mình đi Sao bà vấn đề Before ball Before Bethel Baptist Church Bethel Baptist Church Women President Choir Director Katumay na tuwang po flag di hoy so na ngai lo jam so na puni di Bethel Baptist Church Bethel Women President Ramagite Choir Director Gong Thei Kung lalo po to, assignment hai kathe katsutin na the, mega ina celebrate suran rira makangta. First long mini, ani unai long nangain jam kangtai. Celebration suran rira makangtai kathe kako mani wai na to na the, kapang kangta na celebrate suran po to. Ay kung na church ko ay na to. Church ko ay nakang narito mark sita. Ani flag di hoy so na luay na tapat pumigan ko reception counter ko din ay ko ni. Church ko ay nakang narito mark sita. Nanitong scoring seat ay ani flag di hoy so tang pada pumigan ko counter ko tay. Okay, thank you. Reception booth ko tanay ko ni tumite itay lo tumite. Tun ko tay. From convener Vietnam na. Dida Vietnam lalo do po. Hello. Ani khoti thai lo tani mai. Ani 44 Assam Rifle tani we want to thank the 44 Assam Rifle for providing us your tent so that we could be accommodated. Thank you so much. Thon ku the
แต่ทุกไม่กวยนั่นในลานะบอมกันได้ทุกไม่ลุ่มเทในลาดีนี่สุดจุยนะสลองไม่กวยนะขังไม่กวยนะบันป่าได้นะใบเราตะข้าไก่เทแต่ทออันนี้ตัวด่วนให้คำจุยมีกันแต่ไก่เทช่วงไพ่ใจไก่ดัดไม่คันนี้คอนเฟรนซ์มุงรวยแล้วไม่ตันด่วนแต่ทุกตะไก่ปนิเทมีตัวมุงให้ตัดไก่นี้ไม่ตัวด่วนแต่กระแสงสอเหล่านี้เฟล็กดีหอยสุดนี่ไม่รับเงี้ยไทยช่วงไพ่ให้ใจไก่ดันนี่ไม่เข้าให้อันนี้ตัวเท่าเป้าเลยนะเฟล็กบัมเขาแต่ตัดไก่เราปนี้มีเขาแต่กจีนายไม่คอมมิตี้เมมเบอร์สนั่นเลยนะกระไทยไล่จวนนะเฟล็กบัมเขาแต่ไก่ดิ่งเราปนี้ก็น่าดิ่งอ่ะบัมไม่กันเขาเฟล็กที่หาเราดันนี่ไม่ women chairperson vice women chairperson women executive กันไงกันอยู่กันปะได้เลยนะมีดวงเฟล็กให้Conference Central Committee Chairman ขัง handover สุดเราดัดปนี้มีตัวส่งไพ่แต่ Chairperson เรนา RBCC Office ขังอินสิเราดัดปนี้กุมนาอินสิเราตังกันนี่ไทยอันนี้ตัวเท่าเป้าเรนา Conference มุงลอยเราไม่คันนี้นิมเราไม่รัสวยแต่เราปนี้ไทยกุมนันแต่เอาโทษส่งไพ่ใจไก่ดัดไม่คันนี้คอนเฟรนซ์มุงลอยแล้วไม่ตันด่วนแต่อันนี้ตัวเท่าเป้าอันนี้เรนาเซียนไม่คันนี้จะควงสุนับไม่ Reverend Dr. Jonathan Gang ไม่ President RBCC กับขังกันที่เราไม่ตัวไทยไม่เรนากันเราไม่สุกันดีเท่ามีช่วงภัยใจใกล้มีตัวด่วนให้รวยเราไว้ไทยอันนี้ง่ายรู้แจมส่วนนะกันแซกก็มาระกวางตะทวนนะบอมเดปนี้มีงานมีหลวงก็แต่ไม่กวยนะบอมจุยนะบอมเราขังแจงหวยอันนี้เฟลกหอยสุนงเอซิสลงไม่เฟลกเรียงรีปัดไม่กรักลงไม่เอซิสลงไม่แต่นี่กงลงตัวปัวRBCC ตัว Fifth Women Conference ตรงจงไปให้แต่กันไม่รายเด็กรุ่นสนัย January 2023น้องแต่ใจเท่าลกันเทมีตรงใจเท่าลก็ไม่จงไปบังก็แต่ยังในทุ่มให้นี่ง่ายสุยง่ายเทดาวทุมีตรงจงไปให้ใจกันแต่ปนิเทก็ไม่ติกี Fifth Women Conference ตรงลงดิ่งอาคารนี้มีตรงสวยยำอาคารนี้ตรงมีตรงริงงำมีติทู
mà say quay nên lung ninh khâu rị ngâm mi tuông khăn hin này ra gai mi tuông chong phây thế lung ninh cái thủy nó khâu bấm cái đi thu thế na cái zit bấm mày chong phây hay tàu thu là cái đó bên thế
godly women in the changing world ไม่ต้องทีมบังก็ให้ RBCC ต้อง Women Conference ให้อาศัยอินคัมไม่ต้องเต็มอีกให้จงไปใจถาวรกันใจแก่เรากันเถอะและขณะ confirm เหล่านี้ไม่ก็ไม่ต้อง conference ให้สุดานี้ดีให้นั่งนิ่งตรงดาวลงไม่ก็เตะรังวันเสียมไงนี่ที่เราไม่สู้ดีวะก็ไม่ติด RBCC ตรง conference ตรง road map ก็ต้องไม่ให้ clear สมัครให้ลุมซีมาไอ้สุดางำปลาเกตระนิ่งไงก็ไม่ติดไม่สุดาโคตุยดีท้อนั่งนิ่งตรงรัสไว้นั่งนิ่งตรงรัสตัดไม่ปานคนน่ะไม่ต้อง conference สุดาปนี่นั่งนิ่งเรน่ะรัสตัดจุยไม่ปานคนน่ะซีเมริน่ะจินบ้าไม่ต้อง society ให้ไม่ต้องกันดีที่ให้กายเมริน่ะนี่เรน่ะที่กลายประดังไม่ต้องปันตีแต่อาศัยเขาประเทศตุยโตไม่ต้องส่งไกรนไม่ต้องconference แต่สรุปตั้งไม่ต้อง conference แต่สุดาปนิดีที่มีขารน่ะกลุ่มรันน่ะกลุ่มเราบาร์โคที่มีให้ไม่ก็อินเตอร์อภิเษกท่านน่ะเกรียนไม่ต้องแทงมาตักขัด เท่านี้นะกลุกลานไม่ให้อันนี้ต้องเจียนมิติให้คริสต์ต้องเจียนมิติกับคนตินตามปนิโซ we are more than conqueror Romans chapter 8 verse 37อาศัยช่วงไปให้ริงำไม่ต้องช่วงไปให้ต่อทุกช่วงไปใจไกลหลุดกันไทยก็ไม่ติดอันนี้ทุริงำไทยเท่าเศร้าริงำไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว women society we are the more than conqueror รีเอดาวกริงำมินันกี่อันนี้ที่ไทยซีเมริจินนะบ้ามิตรง society ที่อันนี้เลยนะกลายมีผู้วังกังกรำนักโคตรไม่ก็อินเตอร์เกรียนพิตรงอาศัยสรุปตั้งไม่ต้อง women conference ให้พ่อบอกเมรินะไกด์เนียนนะนี่เลยนะล่างประเด็นนุพิตรงตุยโต women conference ต้อง speaker กงดันนี่กุโต men society เลยนะ speaker สุปนี่ men society ต้อง conference ไหนได้ที่ women speaker สุปนี่ลุงกายนะพ่อหมอกระจังตู้มีรินี่นะ men conference ก็ speaker สุกันเดียวมาทั้งต้องสรุปตั้งไม่ต้อง women conference ก็งานมีรินะ speaker สุนี่ทวนกุเทไม่ต้องรีงำไม่มาใส่อาคาสุนะไม่บัมกระอันนี้ตัดเลนะใส่ทูรีงำไม่ต้องกระทายรีงำไม่ต้องปันตีเตชีเมริจินบ้าไม่กันดีก็อันนี้รีงำไม่ปันตีเตลุงดาวรโคตรไม่คำอิสนะเกรมตรงไงมันใส่ไว้ในปีบุมกันแล้วรากวงโคติกลเนี่ยงำกะไว้ในกะไก่โปเต็งปกันดีกระทานะตัดดับไม่ไก่โปกะลุงปริกกะไว้ในตัดดับไม่ไก่โปนั่งต้องสรินไม่งำตานี่สักวงสักปสวยอาศัยมันใส่นั่นที่ให้ที่กำเจียลงไหมกระทายสุนัขใส่ให้ RBCC ต้องปุยไว้ที่นั่นเลยให้ที่กำเจียนน่ะมาส่งลงไหมมากวดลงไหมใจลงไหมคะแนนซ้ำลงไปข้างตาอาศัยนั่นแต่ก็ลุยนั่นน่ะทนกูไปตรงไทยไม่ต้องปังอุตังไม่ต้อง women conference ให้อาศัยเรื่องลุยไม่รับมาไกลก็ไม่ติดคำไม่ต้องงรกวังนั่งต้องง่ายได้แต่อันนี้ตั้งมักสานไม่ก็ไม่ต้องง่ายให้รากวังนั่งต้องกงดีเขาเลยนะง่ายแต่บางคนนี่นั่งต้องเสียมที่เราไปเท่าบูน่าใส่ให้ไม่ต้องไว้ women conference ลงไว้นั่งต้องริงไม่ต้องละกางชูเราไทยเราก็ไม่ขันนี่นะสากีที่เราก็ไม่คุยนั่นแต่สาธิมาเราเดือดปริโธก็ไม่ติดชีเมริจินนะบ้ามี society เตะก็ไล่มีผู้วงไม่ขันนี่นะไม่ทันก็สิ่งไกนะไม่บ้าคนนี้ปัจจุบันนะอันนี้ต้อง society อันนี้ต้องกันดีให้เราก็ต้องหิมลุงดาวไม่ต้อง society เตะที่เขาเราต้องปะโถแต่ไม่เขาเรียนให้ในตรงไทยอาศัยไม่บ้ากูกวางตั้งไหมขันนี่นะไม่บ้ากูกวางตั้งงั้นมาปุชินีไม่ต้อง conference เตะ live ก็จ้าวนะว่าอาจุนะเฮ้กันนี่วันนี้ลงดิ่งกันนะก็ให้เราไม่ได้อาศัยนั่นมั้งกันนี่ต้องปันติสันสันเรากวางกายไม่ปุยขัดสุไหมกายไม่ปันติขัดสุนะนั่งต้องกวางดีให้ RBCC ต้องกันดีคนนี้นะลุงดาวปมิสุกันนี่เท่าริงไม่ปุยขัดสุนะลุงมิสุกันนี่เท่านาซาเรตยีสุคริสต์จันก็ไม่ต้องคำไม่ต้องรัสวยกัลลุกต้องไทยยีสุจันคนนี้นะอาเมนต่อทุก RBCC ต้อง President Reverend Dr. Jonathan Gang mai Irina 5th Women Conference hai loi silau the Amen
อาเมน fireworks นายปนี้ก็ไปแจงเขาเลยอันนี้อลวงเราปุริโอกระลวงเราเรียวตัวไม่ให้ที่ไทยเราตัวง่ายแต่ second อาคัดกันในกระถมเขาหาย fireworks นายปนี้อันนี้บอมแก็บกุ้งไม่กันเขากระลวงเราเรียวตัวไม่แต่ที่ไทยเราตัวแท้เขาก็ไม่ปุ้ยกระลวงเราเรียวกำลังนะ fireworks สบายไม่กันเขา certificate of participation ให้ลาเรามองไหมคอยนุ่นไหนมีนุ่นกวยตัวสันให้นักเก่าพวกเรานี้ ranking 2 Baptist Church ranking 3 Baptist Church announcing booth เขาวางลาลาบัว announcing booth เขา ranking 3 จิงคองลอง Baptist Church เตาคมจัง Baptist Church ดวงเตา Baptist Church ตำลวก Baptist Church กะลอลอง Baptist Church ดุยลวน2 Baptist Church มะกวย Baptist Church รำกายแสง Baptist Church ตะไซกายพุน Baptist Church กายดิมแสง2 Baptist Church มีกวยไฮ announcing booth เขา certificate of participation ให้กวงลอละปัวกำลังน่ารำลงส่วนตรงให้นี้ table เขาคอยเราดันบะแม่อันนี้พุ่งกระทิงเรามันที่พิซซ่าไม่แต่ในกวางเราตะปัวเท่ากับไม้ sky lantern แต่